8 a chlog ar maidin agus ag fanacht ar mhuintir Choláiste Phádraig teacht ar ais. Níl ach 45 nóiméad fágtha acu agus I think go bhfuil siad ag súil go mór leis an leaba. Tá sé ar siúl acu óna 2 a chlog ar maidin. Man, tá tú beo. Cá bhfuil na cailíní? Hi Del Brennan cur isteach ort, an bhfuil na cailíní i gColáiste Phádraig ag comhrá 4 4 4? Slán libh. Slán go raibh maith agaibh. Cá bhfuil Coláiste Phádraig? Is ag seo téacs chuig Adele anois. Tá mé ag iarraidh an comhrá a choimeád ar lean liom féin. Anois now. Just tá múch, múch, múch. Sin an fáth go raibh na glaoch ar fad á fháil agam. Hmm. Cá bhfuil na cailíní? Ar dheireadh. Ní cóir dom an iomarca cuireadh a sheoladh mar sin an botún a dhein mé inniu faoi dheireadh agus bhí sé just ag glaoch ag glaoch ag glaoch. Ok, tá uimhir ceann de na cailíní agam. Hi. Hi Emily, Síomha anseo. An bhfuil an cuireadh sin faighte agaibh? Um, an bhfuil an cuireadh sin faighte againn? An bhfuair muid é? No, ní fós. An bhfuil sibh um, sínithe isteach sa chuntas comhrá 444? Tá. Tá, ok. So má théann tú go dtí an taobh clé den scáileán agus tá like saghas liosta chats, an bhfeiceann sibh ansin? Yeah. Yeah, so an ceann ar barr, an bhfuil like rud glas ann? Yeah, so má bhrú má bhrúnn sibh ar an rud glas, um, tógfaidh sé go dtí an comhrá sibh. Okay, so ar an rud glas. Yeah, just click ar an rud, like, ba chóir go mbeadh like icon beag glas má thuigeann tú mé. Ok, tá sé cén tá sé de? Níl aon rud like na fiú na scrolling síos nó. Um, ok, cuir seolfaidh mé Seolfaidh mé cuireadh amháin eile. Just fan ar an bhfón ansin. Bhfuil sibh ag súil go mór leis an leaba, cailíní? Bhfuil sibh ag súil go... Tá. Ó, foirfe. Go raibh maith agaibh. Yay! Okay. Ok, so chun an fón a chrochadh, so ok, go raibh maith agaibh. Ok, tá sibh ar ais. Yeah. Yay, maith sibh. Conas a bhí an oíche, raibh sé deacair? Um, ní raibh sé ródhona, bhí bhí just an bheirt againn ón 4 a chlog ar aghaidh, so bhí sé sin sách deacair. Okay, yeah, yeah, tuigim sin. Um, ach yeah, tiocfaidh mé ar ais ag a ceathrú chun a naoi. An sé sin ceart yeah. so ceathrú chun a naoi. Okay, perfect. Yeah. So beidh mise anseo beidh mé fós ag éisteacht just tá rudaí eile le déanamh agam ar aon nós. Um, so sibhse leanaigí ar aghaidh ag comhrá ach um, beidh mé ag éisteacht má tá aon fadhb nó aon deacrachtaí agaibh, okay? Okay. Okay, leanaigí oraibh, go raibh míle maith agaibh. Okay, slán. Okay. Um, right. Críoch maith a chur leis. Yeah, críoch. Yeah, yeah. Okay. Yeah. An Yeah. No, no, okay. Okay, no, Cén maith an rá? Ó, Gabby mo tú isteach ag an léacht le dó go dtí a. Tá mé in ann. Yeah? Yeah. Like, má éirím agus má tá mé ag breathnú saghas ceart go leor. Caife agus an Yeah. Yeah, tiocfaidh mé isteach. You know, sin é an saol. Yeah. Níl a fhios agam. Feicfidh arís feicfidh mé liom. Yeah. Má cheapaim go bhfuil mé ceart go leor b'fhéidir ach mura bhfuil. Caithfidh mé dul isteach for Yeah. But literally. Cá tú le bualadh leat? Déarfainn um, Eagle. Níl muid ag bualadh le No, that's it's on, just yeah. like I know. rudaí. I know. Yeah. Um, go breá. Bhfuil tú ag iarraidh dul go dtí féile nó rud éigin? Yeah, b'fhéidir, like, Electric Picnic nó rud éigin. Yeah, ba chuma liom. Yeah, bheadh sé go deas, like, an, um, an taithí a fháil. Yeah, cinnte. Má tá an gceapann tú go mbeidh réabhlóid ar siúl? Níl a fhios níl a fhios agam. Yeah. Níl a fhios agam, bhí sé, I don't know, bhí sé beagáinín ró-uaillmhianach an uimhir a bhí leagtha amach Yeah. an chéad bhliain ach um, Agus, yeah. níl a fhios agam. Um, but no, b'fhéidir ach tá na ticéidí tá tú in ann na ticéid le haghaidh Electric Picnic a cheannach cheana féin, nach bhfuil? Yeah. Yeah, mar cheannaigh mo Yeah. chara, um, cheannaigh mo chara iad. Well, cé mhéad is orm? €5 ab ea? Electric Picnic. Well, di le haghaidh Electric Picnic. Yeah. Agus ab in just ag an tráth seo bliana nó ab in an price? Oh. Lá agus campáil. Agus um, well, just, you know, ón méid is chuala mé, um, Caitheann tú an méid sin airgid ar bhia agus ar agus just iompaíonn tú i bpuball. Caithfidh tú bheith, you know, am éigin. Oh yeah. Well, bheadh ort you see then a bheith cliste maidir le Yeah. dá mba rud é go raibh tú ag dul ar laethanta saoire Yeah. nó dul ní fhéadfá really an dá rud a dhéanamh. Bhuel, unless go raibh le caitheamh ní fhéadfá really an dá rud a dhéanamh. Ní mar mhac léinn. Um, Yeah, b'fhearr liom a bheith ar leith. yeah. But sin mé an airgead ina shaol. Yeah, no, bheadh sé go deas a dhéanamh uair eicínt. Um, okay, mar chomhrá, um, cé a bhí ag seinm ag Electric Picnic i mbliana? Raibh Lana Del Rey? Yeah, bhí. Bhí. Yeah, yeah, agus cé a bhí ann? Like, you know, like, no. Na Coronas. Na Coronas, yeah, na daoine Éireannacha. Yeah. Like, oh, b'fhéidir cosúil le Tinie Tempah agus. Oh yeah, bhí seisean ann. Yeah. Cén sórt aimsire nach raibh sé báisteach i mbliana? Ag Electric Yeah. Picnic. Yeah, bhí sé go dona. Yeah, no ní thaitneodh sé liom a bheith ann. No, ní thaitneodh sé liom, like, ní, like, I don't know, níl mise uafásach ceanúil ar. Smaoinigh a bheith ag campáil ar aon nós. Like, dhéanfainn é, but like, oh, níl a fhios agam. Ach, oh, is taithí é, is dóigh. Yeah. Yeah, is taithí é. Yeah. Um, uh, céard eile? Do you um, ar chuala tú faoin duine already? No. Assessment, like, something that you need to start now. EP. Mm. Yeah. Yeah. Cé mhéad cúrsa ar mhaith leat a dhéanamh anois an bhliain seo chugainn? Yeah, bhí mé díreach chun a rá dá mba rud é go bhfaighfeá 3 chúrsa an ndéanfá. Tar isteach. Hey Alana, cén chaoi a bhfuil tú? Tá muid fós, tá muid fós ag caint, fós. Nár nár athraigh tusa isteach i bpajamaí, no? Yeah, fair play dhuit, rinne tú an-job. Hi Lauren, tá muid fós ag caint, d'fhan muid inár suí don oíche ar fad. Yeah. Like, beyond tuirseach I think anois. Tá mé actually cineál i mo dhúiseacht. But chomh luath is a bheidh sé seo thart. Céard? Ag caint ar sin. Yeah, see. Ag 8:45. 8:45. Yeah. Ar chodail tú? Ar chodail tú? Aww. Cá ham ar thit tú i do chodladh? Okay. Yeah. Yeah. Oh no, is fuath liom é sin. Yeah. Céard fútsa, Alana? Brón orm, bhí orainn, yeah. Or, so bhí ort, yeah. Oh, cén uair a chuala tú é sin? Oh. Tá brón orm, bhuel is féidir leat é a chur ar ais arís, just rinne muid le haghaidh. Ó, tá brón orm go bhfuil muid ag úsáid do laptop leath bealach um, tríd na hoíche. Just stop an idirlíon ag obair ar mo laptop, literally stop sé mar sin. So bhí orainne dul agus do cheannsa a úsáid, so brón daoibh. But chuir muid ag chargeáil é, so. 4 a chlog. Rinne muid é seo muid féin ón 4 go dtí anois. Yeah. Bhí tráth amháin cineál thosaigh muid ag titim inár gcodladh agus dúirt an cailín ar an ar an ríomhaire, she's like, okay cailíní, and we're like, oh yeah, yeah. Do you know, so tá sé deacair. Like, má théann tusa, right, téigh ar an bhfón ansin, téigh ar snag.ie and see céard a thagann aníos. An gcaithfidh tusa an ríomhaire a thabhairt ag an gcoláiste leat? Oh no, ní chaithfidh, okay. Now, comhrá 16 beo. Comhrá 16 beo and then ba cheart go dtiocfadh mise muide aníos i gceann sec. Bhfuil tusa ag dul ag Paul Downs agus iad sin tráthnóna nó? Yeah. Yeah. Aoife K. Ó. Ag fanacht i mBaile Átha Cliath? Don deireadh seachtaine? Ó, don lae. Ó, yeah. Sin é. Fan sec, hang on, fan. Um, bhuel, cliceáil mé comhrá beo. Fan soic. Tá sé difriúil ar an rud seo. Fan Tá sé ar an. Doorbell. Yeah, yeah, má chliceálann tú air, ní thagann. Ar do ar do like task. Yeah. Yeah. Ó, an síneann tú an um, yeah, go raibh míle. Níl ann ach an t-aláram, má yeah, sin an fón deas atá a'msa. Chun a bith ag ar a breathnú air. Ach tá iPod a'm chomh maith, so tá sé togha. Now, go, snag, okay. Yeah, níl sé really ag tíocht aníos anseo. Um, fan. Um, so, like, well, No, tá sé sé togha. Tá sé togha. well, so, Like an gceapann muid go go bhfuil go like go go n-éireoidh leis like an like an gceapann tú go mbeidh sé ceart go leor is that an ceist atá tú ag iarraidh cur air now? Like anois an bhfuil tú like aon changes or Um no wait d'fhéadfadh muid fós beidh sé ar siúl má théann muid ar siúl mar bhí siad fós in ann muid a fheiceáil. Tuigeann tú mé. Um, sílim go dtuigim thú ach yeah, mar tá an ceamara fós on. Yeah, so just But meas tú an bhfuil? Yeah, no, tá mé go breá, so déanfaidh muid. Yeah. Yeah. Like, Yeah. Just like literally má athraíonn muid na tomhais sa trí cinn. Ó tá go bhí. Tá go bhí. Ó siúcra go mé. Um, alright. So tá muid ag ceartú bhuel ag cabhrú lenár gcara tá sí ag iarraidh go mbreathnódh muid ar an tasc Gaeilge a rinne sí agus tá muid ag cur isteach cúpla ceartúcháin mar daoine deasa muid. Agus trí bharr cruthaitheach a bhí i gceist le Yeah. a bhaineann le téama an taistil. Yeah, bhí, bhí, bhí mo chroí. Mo chroí. Mo bhris mar a bhí gorta air. Ok. Bhí mo chroí briste. Yeah. Just fág mar níl aon gá le bhí gorta air. Bhuel no, sílim go bhfuil sí ag caint faoin mbuachaill. Ok. Mo chroí. Oh, right, right, right. Or bhí mé croí briste, b'fhéidir gurb in atá sí. Bhí mé. Yeah. Yeah. Okay. Bhí mé é sin a athrú. Bhí mé chun bia a thabhairt dó. An abairt sin cineál teicniúil le hais gach rud eile. Oh yeah. Bhí mé. Ag tabhairt bia dó. Yeah. Bia dó. Yeah, caithfidh mé úsáid a Yeah. Na cad a rinne mé? An sec go mé siar, siar. Yeah. So, bhí mé bhí mé ag tabhairt bia dhó. T A B H I R T. Right. D O fada. Mm. G O fada d'athraigh mise dó an dó B dó G. Bhuel níor freagair níor freagra. Fón póca. Ní raibh. Tá sí ag iarraidh é seo a bheith san aimsir le ceann. But ach anois tá muid anseo leagann mé ar an Oh, I suppose ní raibh an buachaill beag sa Tá lán féin mo cheann sin Mo cheann ach tá mé ceart go leor. LEOR. Bhí mé maraithe tuirseach. Mise ag cruthú typos, I'd say. Tá mé beo agus tá m'fhear céile. Le chéile in aice liom. Ceartóidh mé é sin. Liom. Áthas orm. Fuair mé ádh sa saol. Ádh, fuair mé ádh sa saol ádh sa saol ach ní raibh an buachaill bocht. Níl fearg orm. Ní raibh. Is cuma. Agus just féach ar na ó sin. Agus sin. File so Anois. Anois. Arís. So, tá sé anois 8:22. 8:23 anois. Just beagáinín os cionn 20 nóiméad le duine eile. Go bhfuil daoine ag breathnú anois, you know, is go bhfuil sé níos, you know, tá an uair níos deise. Yeah. Céard é an rud is fearr faoin maidin? An rud is fearr faoin Well, ní really duine cineál don mhaidin mé. Yeah. Mar is eol ach déarfainn mm déarfainn déarfainn nuair a éirím sách luath le smideadh a chur orm féin Yeah. agus caife a fháil sin lá really maith dhomsa. Um, céard fútsa? Agus céard a itheann tú don chaife? Leite nó granola. Aon pancóga go deireadh seachtaine? No. Yeah, is maith liom a bheith ag cruthaíocht le mo bhricfeasta. Yeah. An-mhaith. Yeah. Céard eile? Níor Yeah. Aon rud eile? Is maith le daoine áirid cith an chéad rud ar maidin. Yeah. Ceapann siad like Yeah. B'fhéidir go bhfuil sé fíor go pointe. Yeah. Yeah. Um, So, my inniu ní níl aon gá le bheith róghalánta nó gléasta suas nó aon rud le haghaidh an traenáil, it's just gnáth-idea. Yeah. Grand. Mm. Yeah. Aon rud eile, Emily? Yeah, tá muid ag rith, tá muid ag rith an am seo, tá muid ag I suppose anois is cúpla uair. Yeah. Ó caithfidh mise b'fhéidir um, ag am má mar ag rith chun an am so bheidh sí go. Oh yeah, go Or ní ní Florida. go Florida. Um, Oh yeah, mar like mar gheall go bhfuil tú ag fanacht suas. Sa shipping smoke. Yeah, bhí ar go maith. Um, Um, céard eile? um, céard eile? Um, um, cén céard eile a thaitníonn leat Emily? Seachas bia. Cén rud is fearr leat? Mar shampla, sa gym nuair atá tú ag oibriú amach cén Oh, yeah. workout is fearr leat? Sorry. Um, taitníonn taitníonn na ceachtanna go mór liom mar um, tá duine eicínt eile ag spreagadh tú féin. So, Pilates, Zumba. Agus Yeah. tá siad níos fearr. Nuair atá mise sa gym liom féin is maith liom a bheith ag déanamh an um, obair core. Mar le toisc go bhfuil mé beag tá sé like taighde déanta tá daoine beaga níos fearr ag déanamh na rudaí cosúil le plank agus um, sit-ups agus rudaí so you know Mhm. tá sé sin níos éasca dom so fan cloud nós. Yeah but um, an faoiseamh a fhaigheann tú nuair atá tú díreach tar éis sin an seisiún a chríochnú tá sé deas. Yeah. Tá sé thar a bheith overhyped. Go um, Céard? Bhfuil tú file? Mise? Yeah. No, I don't know. No. No. Um, Is it No. Ach beidh mé díreach ag toiseacht seo. that? Mise chomh maith. Mise chomh maith. Ar an rudaí chun na scoile chun na scoile Ach bhí sí chun é féin a thógáil ar. The good ordinary. É seo? Well, yeah, na ceartúcháin a rinne muide. Um, oh right. Um, right, an na ceartúcháin a rinne Rinne muide díreach ansin cos dúirt sí nach bhfuil sí chun an laptop a thabhairt ag an gcoláiste léi. Ó, ach is féidir léi priontáil ón MF rud, nach féidir? Oh yeah, like print. Yeah, Yeah. yeah. Um, tá sé fós. Aon rud eile? Yeah. Um, yeah. Cé mhéad? Um, 8:29. 15 nóiméad, Mrs. 15. Yeah, bhfuil sé like random acu so. Um, Fuair mise 7 bhfiacail as mo bhéal. 7 gcinn. Like, ní dheachaigh mé len iad a cheannach ná tada. Ach is cuimhin liom, d'iarr siad dhom. Fiacla a fháil as. And it does, ach ní íocfaidh tú ar cad mé chun a rá. Yeah, no, tá sé cruógach ach tá sé go maith nuair a fhaigheann tú dinnéar curtha suas leat mar bhuel, dhomsa go háirid, faigheann sé réidh le cuid den stress ach mar a dúirt mé, is maith le daoine áirid é sin a bheith déanta an oíche roimh ré. Cén, céard is fearr leatsa, Emily? An a bheith like réitithe don choláiste sé rudaí a bheith priontáilte agus rudaí eile. Oh yeah, like a bheith eagraithe. Yeah. Yeah, no, tugann sé stress as chuile rud. Agus is cuma má tá tú saghas mí-eagraithe, Yeah. you know, Dé Céadaoin nó Yeah. ar an Déardaoin nó rud eicínt, but má tá tú eagraithe ar an Luan, yes. Yeah, aontaím leat. Yeah. Cosúil leis sin. Yeah. Um, agus fiú like le mo bhráillíní a bheith nite agus rudaí beaga. But anois tá ár triomadóir tá sé um, briste. So is fadhb í mar um, like tá an méid sin níocháin le déanamh mar gheall go bhfuil Mikey agus David ag traenáil agus fiú like na héadaí na héadaí ón gym agus rudaí. So tá muid ag úsáid you know na Mm. na crochadóir sin like ní líne é but agus tá sé inár um, seomra bia. Just I don't know. Messy. No, that's good. But yeah, is é sin an fáth nach féidir liom mo bhráillíní a ní. Um, thógfadh siad an líon na rud ar fad. Yes, tá mé ag súil go mór leis de um, nó fáil amach an raibh oíche mhaith daoine aréir. Fáil amach sa chathair. Um, aon rud eile, Emily? Um, Cad é an chéad chuimhneachán atá agat? Okay. Right. Ok, déanfaimid, déanfaimid. Déanfaimid, ok, ceart go leor. Right, um, déanfaimid eh, mm, Ok. Ok. Yo, go déanfaimid. Yeah, déanfaimid é. Ok, woo, ok. Um, sure. Tá mise ag breathnú ar do chuid pictiúirí anseo. Agus sure, deir deir mé píosa faoin mbliain a bhí againn anuraidh. Sé ar fheabhas. Rinne muid go leor rudaí. Beidh an Pat's Ball ceann de na himeachtaí is fearr dar liom mar bhí sé just thar a bheith deas a bheith le do chairde, gléasta suas agus bhain mé an-taitneamh as. Agus Oíche na gContaetha, sin ar fheabhas. Agus oícheantaí sa Chonradh agus tá mé ag súil go mór leis an Oireachtas i mbliana. Beidh sé an-taitneamhach. Agus Nollaig. Beidh an Nollaig ar fheabhas. Beidh go leor bia ann. Yep. Agus Mhm. yeah. Ó, bhfuil tú ag breathnú ar an gcuraclam? SPHE, bhfuil? Anois. Céard? Yeah. Ó níl a fhios agam, sílim gur dóigh mé amach. Ná, bhí mise just ag rá faoin Nollaig. No, caithfidh mé é sin a dhéanamh. Caithfidh, caithfidh, caithfidh. Mar níl ach coicís fágtha. Agus ansin, déanta. Um, Súil agam go bhfuair mo dhaid mo leabhar Gaolta Gairide. Mm. Yeah, mar ba mhaith liom é. Hi cailíní. Hello. Oh you rud bocht. An bhfuil tuirse oraibh? Oh, maraithe. Um, is dócha go scaoilfidh muid libh mar tá an-job déanta agaibh agus feicim go bhfuil sibh ag streachailt ansin sa cúpla nóiméad deireanach. Oh, really? No, fadhb ar bith. Here, bainigí taitneamh as an codladh agus arís go raibh míle míle maith agaibh, míle buíochas. Comhrá 16, ok, tá sé críochnaithe agam anois, is féidir libh an comhrá a fhágáil. Iontach, go raibh míle. Slán, slán cailíní, go raibh míle maith agaibh. Fáilte, slán. Tar isteach Dara. Ok, just ag fanacht ar Dara teacht isteach chugam. Nó is féidir liom comhrá a bheith agam liom féin ar feadh 30 soicind. Um, deireann go bhfuil sé gnóthach mar a bhíonn de ghnáth. Tá sé ann. Ó, feicim anois é. Hi Dara! Hey, conas tá tú? Go maith, tú féin? Well, yeah. Yeah, an raibh tú ag breathnú air ansin? No, ní raibh. Cad a bhí aige? No, na cailíní bocht bhí siad just tuirseach traochta. Cé a bhí ann? Um, dream ó Choláiste Phádraig. Ah. Yeah, bhíodar just. Bhíodar á dhéanamh ó 4 a chlog, an bheirt chéanna ó 4 a chlog, so dúirt mé go scaoilfidh mé beagán luath iad. Conas mar a bhí do lá inniu? Yeah, bhí sé fós gnóthach, like, bhí mé fós, bhí orm ríomhphostanna a chur amach chuig na grúpaí éagsúla agus bhí mé fós ag breathnú ar an gcomhrá, like, don chuid is mó den lá, ag coinneáil súil uirthi. Céard fúibhse, conas a bhí an lá inné san oifig? Yeah, bhí sé go breá, bhí sé spraíúil. An raibh? Yeah, ceapaim go, like, tá an tseachtain seo spraíúil agus níl sé ró Níl sé ró-chraiceáilte. Tá sé go breá, like, bhí cúpla de na grúpaí, bhí siad an-mhaith. Yeah, nach raibh? Yeah. Ar chuala tú Cold Water as Gaeilge? Yeah, chonaic, chonaic, chonaic mé sin agus chonaic mé Louise ag rince, bhí an ceann sin actually deadly. Um, sin Gaelscoil Nás na Rí, an ea? Ceapaim gur Gaelscoil Nás na Rí a bhí ann. Cén ceolchoirm atá na ticéidí ag dul ar siúl inniu? Bhfuil fhios agat? No, an bhfaca tú scuaine ag Ticketmaster? Sa Faiche Stiofáin, yeah. Yeah. Um, no, oh, no, Drake, b'fhéidir? No, tháinig na ticéidí sin amach. Oh, Drake. Lá nó dhó ó shin. Well, bhí scuaine timpeall an cúinne. An raibh? Sin mar an gcéanna le Coldplay an tseachtain seo caite, an scuaine do Coldplay bhí sé just dochreidte. Sure, díoladh na ticéid do Coldplay laistigh de 40 nóiméad. Yeah, sin fíor. Bhí Louise anseo sure ag déanamh iarrachtaí de. Yeah, níor éirigh léi, ar éirigh? Agus ar tharla aon rud, like, an raibh aon deacrachtaí agat, an raibh mórán deacrachtaí agat inné? No, ní raibh, seachas just daoine ag cur a slot ar ceal is rudaí mar sin. Yeah, is dóigh liom nach raibh ach ceann amháin a dhein sin. Bhuel, bhí dhá cheann ach ansin thángamar ar daoine eile. Cé a dhéanfaidh, oh yeah, so lean lucht Ceanada ar aghaidh ansin go dtí a 7 a chlog, fair play dóibh. Oh yeah? Ian agus na lads? Eh, yeah, well ceapaim just go raibh siad i gcomhrá le hOrla, Áine, Andrew, just go ndearna saghas an seanfhoireann uair a chloig. Sure bhí catch up ag teastáil uathu ar aon nós so rinneamar gar dó. Ha? Bhfuil an madra ansin agat? Oh, oh, Mac! Maxie! Ná tá sé ina chodladh áit éigin an bheirt acu. Ní féidir liom, no, níl siad fiú anseo. No, caithfidh go bhfuil siad sa leaba suas staighre. Ó, tá tú just ag fágáil ag leathuair tar éis 4 inniu mar is gnách. Yeah. Nach bhfuil an t-ádh leat. Tá ort crochadh thart, nach bhfuil? Ha? Tá ort crochadh thart? Yeah, go dtí like 1 nó 3 a chlog ar maidin. San oifig? Yeah. Hello? Yeah, an féidir mé cloisteáil? Tá tú reoite. Oh. Bhfuil mé fós ann? Bhfuil mé ar ais? Bhfuil mé ar ais? Bhfuil mé ar ais? Tá mo cheangailt go breá anseo. An raibh mise reoite ansin? No. Bhí tusa. Yeah. Well no, ach bhí mise ábalta tusa a fheiceáil is a chloisteáil, like níor, níor, right no, tá mé ar ais. Um, yeah no, tá mé ag iarraidh um, Dad, bhfuil fhios agat cá bhfuil Mac? No, tá mé á lorg, like, bhfuil sé suas staighre? Yeah. Tá, chuir Aidan text chugam. Tá sé ag iarraidh na madraí a fheiceáil. Max! Hi, Minnie! Max, come anseo. Come on. Ok, tá muid chun na madraí a fháil daoibh, lads. Maxie! Here. Anseo, anseo. Hey, come on, tá tú chun... No, seo Max, seo fear seo. Nah. Sin Maxie. Is madra, is madra... Níl sé! Is, is madra dhátheangach é Max. Gaeilge agus Béarla. Ha? Gaeilge agus Béarla. No, like, níl, well, níl Gearmáinis aige mar níl Gearmáinis agamsa. So yeah, Béarla agus Gaeilge, like, déanann siad na cleasanna ar fad atá acu, ní dhéanann siad ach as Gaeilge iad. Tá sin go maith. So like, suigh, lapa, bí go deas, mar tá ort bí go deas a rá leo seachas sin, like, beireann siad greim as, yeah, fan, siúil, ná ní thuigeann siad an Yo, Aidan! Yo! Conas atá? Go maith, sorry, tá mé just chun siúl milk. Yeah. Conas tá? Yeah, go breá. Go maith. Taispeáin dom an madra. Tá sé imithe arís. Oh really? Bhí sé díreach anseo liom. Ok, sibhse ag comhrá ar feadh nóiméad nó dhó agus gheobhaidh mise mo mhadra. Ok. Conas cé atá le bheith sa chomhrá anois, Dara? Mise agus Síomha ar feadh 15 nóiméad. All right. Ach an raibh grúpa eile cláraithe ó 8? Bhí siad anseo Bhí siad anseo ó 4 agus bhí siad ag streachailt. Ah, an raibh? All right. Oh, wow. So lig muid. Taispeáin dom, Mac. Here, déanfaidh mé, here, cuirfidh mé ar an mbord é. Right. Is maith é a fheiceáil. Dia dhuit, Mac. Right, Max, lapa? No, madra diabhail. Yeah, an bhfaca sibh sin? Wow! No, bí go deas, maith an buachaill. Cén aois é? Actually, tá cleas iontach ag Minnie, taispeánfaidh mé daoibh. Millie. Right, téigh Max síos ón mbord. Okay, tá Max fós ar an ar an mbord sa chistin. Cén aois é Mac? Right, Minnie. Seo Minnie. Níl Minnie sásta bogadh. Come on Minnie. No, hold on. Féach ar an cleas seo, tá an ceann seo actually iontach. Rince rince! No, rince! Rince rince! Rince rince Minnie! No, níl sí á dhéanamh. Rince rince! No, this is all she's in. Okay, lapa. Tugann lapa. Maith an cailín. See? Dátheangach. Dátheangach, an-mhaith, an-mhaith. Cén aois iad? Craic. Conas a bhí, cé a bhí ar dualgais aréir? An leithscéal abair arís é sin? Cé a bhí ar dualgais aréir? Edel. Edel, no ach ó thaobh coláiste. Oh, brón orm, um, Coláiste Phádraig. Coláiste Phádraig agus DCU, right, an-mhaith. Agus conas go raibh, conas, conas gur éirigh leo? Eh, well, bhíodar just traochta ar maidin, like, scaoil mé beagán luath iad. Sin an fáth go bhfuil muid ag labhairt anois. No, dúirt siad um, go raibh orthu an ríomhaire glúine a thabhairt ar ais ag a ceathrú chun ach scaoil mé leo ag a 20 chun mar like, bhíodar just ag luí sa leaba agus like, no, bhí comhrá ar siúl acu ach bhíodar like, right, 10 nóiméad, okay, 10 nóiméad. Sin an comhrá so so scaoil mé leo. Um, Yeah, so bhí, ah no, bhí siad, bhíodar actually gleoite. Fair play do na coláistí, like, beidh ormsa rud éigin cosúil leis sin a dhéanamh anocht, so beidh sé suimiúil. Ah, beidh craic ann anocht. Beidh, an rud a dhéanaimid de ghnáth ná cuirimid an ceamara like, thíos staighre sa halla agus bíonn, um, bíonn na mic léinn ag teacht suas ón club just ag, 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 well, ag ól leis, basically. Ach an t-aon rud ná, like, cén t-am a chríochnaíonn oíche na mic léinn de ghnáth? Oh well like oíche mar seo ní chríochnóidh sé go dtí uh, like ceathair 5 is dócha. Cén Yeah. Yeah, no, sin go breá ach fós ansin beidh bearna againn go dtí a hocht a chlog. Go dtí Nó 11, actually, yeah, bearna go dtí 11, amárach. Oh so an bhfuil tusa á dhéanamh go dtí Tá mise ar dualgais go dtí a hocht a chlog agus ansin Cé hí Gaelphobal? Oh sin Paddy, an ea? Yeah, ach ní féidir le Paddy é a dhéanamh anois. Tá seisean chun 1 go dtí 3 a dhéanamh. Oh really? Yeah, ach b'in é. Ah, Paddy. I know. Well, tá bainis aige amárach, so Really? yeah. So cé cé atá chun fanacht suas? Mise, liom féin. Táim tar éis cuireadh a thabhairt do cúpla cara dom ach tá sé deacair like beidh mise san oifig like um, tá mise bhí mé ag iarraidh saghas an rud a stiúradh like leis na mic léinn ionas nach raibh sé just like mí-eagraithe agus daoine just ag rith suas go dtí an camera like agus bhí tá Maria chun like dúshláin éagsúla a thabhairt dóibh like you know téigh suas go Síomha agus can amhrán os comhair an camera rudaí cosúil leis sin so beidh sé saghas idirghníomhach idir mé féin agus na mic léinn ach Má tá sé sin ar siúl againn, beidh mise san oifig go dtí, nó sa chlub nó pé rud, go dtí a haon a chlog ar maidin. Agus ansin beidh Paddy á dhéanamh ó a haon go dtí a trí. So b'fhéidir go rachaidh mise abhaile ansin ag a haon a chlog. Ach like. Beidh sé i bhfad níos fearr iarraidh Paddy, an bhfuil bainis aige amárach? Yeah. Beidh sé i bhfad níos fearr iarraidh air dúiseacht luath. Cos you see, ní bheidh fadhb againn daoine a fháil ó 1 go dtí 3. Yeah, sin Beidh i bhfad níos fearr iarraidh ar Paddy éirí ag a 7 nó ag a 6. An-smaoineamh. An-smaoineamh. Yeah, actually cuirfidh mé glaoch air. Cos ní bheidh, ní bheidh fadhb Oh, againn. here lads, sibhse leanaigí ar aghaidh, tá an chéad ghrúpa eile just ag cur glaoch orm anseo. Ach maith. Conas, cén t-am a mbeidh an céilí ag tosú? Ag a hocht díreach? Amárach, leathuair tar éis 8 is dócha, but 8 táimid a rá. Cúpla de na cairde ag teacht. An bhfuil? Yeah, like seisear nó seachtar dóibh. Yeah, like, come on, like, tá mé just ag iarraidh féachaint má cuirim píosa beag iarracht, like, chuir mé thuas ar cúpla suíomh eile, like, entertainment.ie agus lovindublin.ie just faoi imeachtaí, just le feiscint an tagann loads of randomers, ba bhreá liom go dtiocfaidh go leor daoine chugam. Sin ar. Um, so, sin an sprioc. Beidh le feiceáil. Cén sórt amhrán a bheidh tú a chasadh, Mc Sat? Cén saghas? Cén damhsa a bheidh tú a chasadh, Mc Sat? Ah, sure. Bhfuil like seinnliosta déanta Bhí sé chomh bhí sé chomh te agus plódaithe, like, de ghnáth, like, I mean, déanann tú na príomhchinn, you know, Baile Luimnigh, Ionsaí na hInse, b'fhéidir Seáinín, b'fhéidir eh, ceann nó dhó eile, and bíonn siad, you know, Tá siad fairly scriosta faoin am sin. Damhsa na Dalbha déanaim freisin. Bíonn an-craic le Damhsa na Dalbha. Níl sé sin ar eolas agam. Huh? Níl sé sin ar eolas agam. Is, is literally an, an Damhsa na Dalbha nó statue dance uh, glaonn siad air. Is tá sé ar nós um, Cathaoireacha ceolmhar nuair atá tú mar pháiste. Má thuigeann tú an Béarla ar cathaoireacha ceolmhar ansin. Nuair a stopann an ceol caithfidh siadsan stopadh. So is níl aon stíl damhsa i gceist, díreach comórtas atá ann gur féidir leo leanúint go dtí gach am a stopann siad caithfidh siad suí faoi leith a dhéanamh. Ar nós srón le srón nó droim le droim. But sa club le le beagáinín teacht suas téann sé níos faide ná srón le srón uair. Ródhóid a bheith air faoi sin ar maidin. Yeah. Bhí cluiche mar sin ar siúl agus mé san Ísiltír agus bhí siad Ó, cén t-ainm a bhí air? Mingle. Cén t-ainm atá air? Mingle. Mingle. Yeah, agus just chan siad eh, mingle, mingle, mingle. Bhí sé sin an eh, an t-amhrán i gcomhair an cluiche. Bhí sé suimiúil. Ok, d'éirigh sé an-fhiáin agus eh, mí-oiriúnach. Ach bhí siad ag bhí siad ag mingleáil, sin an príomhrud. Sin an rud is tábhachtaí. Um, oh well. Tá mé ag réitiú anseo. Um, tuilleadh postas le dhéanamh inniu. Whoop! Hey? Tá mé ag réitiú tuilleadh postas le dhéanamh inniu. Oh. Tá mé le litir a chur go dtí duplicates eile. Mórán daoine faighte agat go dtí seo ar Gaeilge 24? Níos mó daoine faighte agat? I mean, just, just cineál ag coinneáil an brú ar aghaidh, like, it's just, like, an rud is mó a chloisim ó múinteoirí ná níor chuala siad faoi, nó nach, nár chuala, nach bhfuair siad aon rud faoi, so, táimid ag seoladh an dara litir chuig gach scoil sa tír inniu, agus sheol mé Ríomhphost chuig gach sonraí teagmhála múinteoir a bhí againn sa tír aréir agus ag seoladh ríomhphost chuig gach scoil sa tír inniu. So just de réir a chéile ag scaipeadh an t-eolas. Um, yeah, spéisiúil. Tá mé ag plé le comhlacht T-léinte faoi láthair. Tá sé an-spéisiúil. Le gach bhliain eile bhíos ag plé le comhlachtaí T-léinte in Éirinn. Like, níl aon T-léinte déanta in Éirinn. Tá mé chun mo lámh a chur san aer agus rá ní fhaigheann muid na T-léinte in Éirinn. Tá tú reoite! Bhfuil tú fós ann? Bhfuil tú fós ann? Bhuel, tá mise chun leanúint ar aghaidh ag labhairt cé b'fhéidir go bhfuil Dara reoite. Um, ach seans go dtiocfaidh Síomha ar ais isteach i gceann soicind. Mar tá mé díreach ag labhairt liom féin faoi láthair. Ah, hit point, hit idirlíon. Tá tú ar ais? Yeah. Okay. Le just go dona. Cloiseann tú mé? Yeah, cloisim. Bhí mé just ag rá, um, you know, nuair atá tú ag fáil an méid seo T-léinte déanta, mm. uh, níl aon comhlacht a dhéanann T-léinte in Éirinn ón am gur dúnadh Fruit of the Loom um, blianta ó shin. So bíonn orm dul thar lear chun na T-léinte a fháil. Oh well. And tá mé, well, ní, ní bheidh mise ag dul thar lear, bíonn orm, tá mé ag plé le comhlacht anois sa Spáinn. And tá mé sásta go bhfuil siad sa Spáinn, 'cause d'fhéadfadh tú dul go dtí an Sín nó d'fhéadfadh tú dul go dtí like, um, Bangladesh nó áiteanna mar sin a dhéanann T-léinte. Áiteanna mar sin. But ar dhá fáth níl mé á dhéanamh, whereas níor mhaith liom é a dhéanamh go ó thaobh like, tá níl rialacha i bhfeidhm sna tíortha sin. Níl tú liom! Dara. An bhfuil grúpa eile ag teacht ar ais? No, sin just mise. Thit sé arís. D'imigh tú ansin freisin. Yeah, gach uair a déanaim iarracht an ríomhphost an nuachtlitir a sheoladh thiteann an idirlíon. Ah. Sin suimiúil. Really? Tá ar an ngrúpa teacht isteach like 5 nóiméad. Okay. Ní raibh grúpa ann go dtí like leathuair a chloig ó shin. Ní raibh ó grúpa ó really cén grúpa atá ag teacht isteach? Níl clue agam. Táimse just ar dualgas anseo má thiteann sé síos tá Síomha ag i gceannas sa bhaile. Alright. Well. Cén comhlacht é sa Spáinn actually mar tá actually suim suim agam sa rudaí sin. Like is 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 comhlacht darb ainm um, GR Factory Rollaí T-léinte. But like is is tá sé spéisiúil cos tá mé ag fáil b'fhéidir 20,000 T-léine nó b'fhéidir 30,000 T-léine. So Oh, like feicfidh tú nuair a thagann siad bíonn an áit just bíonn an an oifig anseo éinne atá ar an eolas faoi oifig Chonradh na Gaeilge anseo tá sé sách beag so bíonn an oifig craiceáilte nuair a thagann 20,000 T-léine. Just ó thaobh stóras agus gach rud bíonn sé just ar leibhéal eile. Um, So, tá siad le teacht. An deacracht ná, bíonn ar na horduithe dheireanach bheith istigh ar an 27ú lá nó an 28ú lá, sin an Aoine roimh an briseadh meántéarma, agus bíonn na múinteoirí ag súil leis na T-léinte a fháil láithreach. So, caithfidh na T-léinte bheith ar ais agam seachtain nó 10 lá níos déanaí, an Luan théis an briseadh meántéarma. And just ag fáil 20,000 T-léine ón Spáinn go dtí Éirinn, an bealach is fearr ná just tógann siad lorry an bealach ar fad tríd an Fhrainc, tríd an Portunnel, tríd Sasana, Bhreatain Bheag agus bád go hÉirinn agus buaileann sé liom leis na T-léinte théis teacht ón Spáinn. Um, and just an-spéisiúil mar whole próiseas. Like an lad seo tá tar éis bheith ar an mbóthar ar feadh 4 lá nuair a Tá sé ar an mbealach cheana féin. Huh? Oh, no, no. Tá sé ar an mbealach cheana Níl níl na horduithe acu go dtí go bhfuil na horduithe Oh. agam. Um, but no, nuair a thagann sé, beidh sé, tharla sé anuraidh freisin, bhí sé théis bheith ar an mbóthar ar feadh 4 lá, ansin beidh sé ar ais ar an mbóthar ar feadh 4 lá. So caithfidh an lad seo 8 lá ar an mbóthar and nuair tháinig sé, seans gur lad éigin eile a bheidh ann i mbliana, but nuair a tháinig sé anuraidh bhí sé ag rá oh seo mo chéad uair in Éirinn and bhí sé díreach tagtha isteach ag sé ar maidin leis na T-léinte agus ag fágáil arís ar bád eile ag 9 ar maidin. Um, yeah, spéisiúil. Yeah, suimiúil go leor. Like, ní thuigim cén fáth nach dtagann siad ar eitleán. Ah, but just i bhfad níos daoire, like, like, is, is lorry ollmhór, like, so tógfadh sé eitleán iomlán. Yeah, ní féidir liom, like, Ní féidir liom an áit a shamhlú le 20,000 T-léinte timpeall na háite. Bhuel, yeah. Dá mbeadh siad ar fad stackáilte ar barr a chéile, tógfadh siad an spás d'Áras Mohi. Wow. Wow. Sin craiceáilte. So, Agus an tar. má thuigeann tú mé, like, beidh sé, líonfadh sé truck. Yeah. Jeez, próiseas ollmhór é sin. Yeah. Well, bí ag súil leis. Is dócha go sé. Mar a deireann siad, beidh siad all hands on deck mar a deireann siad. Um, um, ach beidh craic maith i gceist leis. Mm. An síl go bhfuil siad in ocht tomhas T-léine éagsúil freisin. Brón orm, táim just cráite leis an nuachtlitir anseo. Tá tú ceart ná go bhfuair. Cloisim duine éigin amuigh ansin. Let me tharraingt isteach. Yeah, clear. Okay, then, one sec. Let's rock a second. Hey, tá spéisiúil. Níl siad am fhreagairt. Níl siad ag iarraidh páirt a ghlacadh. Ama, alright. Gur tá mé Ní gafa anseo ar 3 nóiméad má tá tú ag iarraidh labhairt le comhrá. Ah, ná bí orm bhfuil, tá muid i gceart. So, sin an craic ar fad uaimse. An bhfuil aon craic eile? Dé hAoine, tá mé ag súil le lá fada anseo mar tá muid ag ullmhú don traenáil na gCumann Gaelach. Seo Almarinos. Conas tá tú, Alma? Tá mé go maith. Sí an Aoine atá ann, an-sásta. Sí an Aoine. Cé go duine? Whoop whoop whoop. Ní fuair tú aon post Ó well, fuair roinnt billí, is dócha. Is dócha, you know, an méid seo táimid den liosta ann, is dócha go bhfaighimid roinnt postas ar ais mar is seanaliosta atá ann. But is dea-scéal é sin mar táimid in ann iad a úsáid ansin. Cinnte. No. No, méid. Just go, um, bhí ah, bhí Coláiste Phádraig agus DCU á dhéanamh thar oíche. Thar oíche. Jeez. Fair play dóibh. Cé hiad an chéad ghrúpa eile? Níl muid cinnte. Muide, b'fhéidir, feadh tamall eile. No, tá grúpa socraithe ag Síomha le teacht isteach, but. Ah, go breá. Sin go maith. Siad linn go luath. Bhí mé ag éisteacht le cuid. cuid den stuif aréir nuair a chuaigh mé abhaile ach ehm. Rudaí. Go breá, yeah. Bhí ehm sílim go raibh níl ann ach sílim sin ann i gcónaí is dócha leis an rud agus daoine nach bhí ag iarraidh an an camera a chur ar siúl sin. So ehm yeah. Ach beidh sé breá agus tá ag éirí linn go dtí seo so sin é. Tá, tá, tá. Mbeidh tusa ag gabháil le traenáil na mac léinn an deireadh seachtaine? Traenáil na mac léinn agus na litreacha seo atá mé ag cur i gcló anois mar a fheiceann tú. Anois ionas gur féidir linn ionas gur féidir linn iad a Bhí bhí tháinig cúpla múinteoir ar ais liom ag léiriú suime sa sa bhunachar agus mar sin so níor chaill mé aon chairde go fóill ar Facebook mar so um, chuir mé tá sé curtha agam leis an liosta eile. Um, Aon phlean deas don deireadh seachtaine ag éinne? So tá mé ag labhairt, tá mé ag tabhairt 2 seisiún 2 uair a chloig amárach, so 4 uair a chloig de thraenáil amárach agus ansin táim ag tabhairt seisiún 3 uair a chloig ar Photoshop ar an Domhnach. So yeah, must be good. B'fhéidir é. Muna mbíonn amuigh ar an Satharn beidh le feiceáil ach mar ba mhaith liom níos mó a fhoghlaim faoi ar aon nós. Agus tá mé i mo mhac léinn fós chomh maith. Tá tú. Tá, bhuel tá mé cláraithe don MDiss agus Má Nuad so yeah. Tá lán fáilte Go hoifigiúil tá mé i mo mhac léinn. Ní gá dom bréag a insint leis an gcárta nó Um, yeah. So tá súil agam go bhfuil grúpa ag Síomha agus Yeah, níl mórán le rá. Tá sé chomh luath. Fuair mé codladh aréir, which is go deas. Sin go maith. Yeah. An mbeidh tú ag fanacht i do shuí aon oíche eile nó? Níl mé ag fanacht i mo shuí aréir do chomhrá mé just mar tharlaíonn sé bhí le cara. Yeah. I don't bhfuil mé ar dualgas but Bím breá sásta cara. It's just an seachtain seo like just an cén fáth go n-eagraímid é ar seachtain chomh gnóthach. Le Gaeilge fé Le traenáil traenáil na gcumann le sin seachtain roimh deireadh seachtaine le cur le Gaeilge 24 le an lá stocaireachta le rudaí nach bhfuil in ann ach is dócha go mbíonn sé deacair teacht Ah no, bíonn sé, bíonn sé deacair teacht ar sheachtain nach Sin é, sin é Beidh sé an-deacair teacht air. Níl a leithéid ann i gConradh na Gaeilge agus caithfimid é a dhéanamh is dócha nuair a bhíonn nuair a bhíonn daltaí ar scoil chomh maith. Big mhaith an slat a líonadh agus cabhrú is dócha cabhrú traenáil na mac léinn chomh maith. Léinn díreach. An bhfaca sibh an físeán nua Lurgan fós? An chuir ceann amach inniu? Yeah, ceapaim go bhfuil siad ag cur ceann amach gach Aoine anois. Oh, right, yeah. An ceann deireanach sin an ceann Africa is dócha, you know. Bhí ceann acu an seachtain seo caite le na Headers. Oh, yeah. An go bhfeicfidh sé an TG Lurgan, na? Yeah. TG Lurgan. Tóg sin ach mór. Oh. Ceann tá seo déanta ag Kodaline though cheana féin acu. Oh, well. No, gan éagsúil. Hello, mise amháin atá anseo? Aidan. Hi Dara, tá mise anseo. Oh hi, conas tá tú? Um, go breá tá an. Sibh anois Síomha. Oh, bhfuil sibh ag teacht isteach anois? Oh my god, it's taking too long to connect. Try again in a few minutes. Try again. Okay, yeah, just yeah. You're about to join a hangout on air. Yeah, just click join ansin. Join. It is, yeah. Oh. Just Tá sí beagnach ann, lads, tá sí beagnach ann. That's a super Tá sí ansin. Agus rúille búille. Tá tá an dream seo ar bís, lads. Yeah, tá súil agam anois. Just d'imigh. Yeah. An iomarca fuinnimh. Hello. Ach ceapaim gur chuir sí féin ar mute anois go bhfuil sí ar an bhfón. Tá go maith. Aon plean agat don deireadh seachtaine? Tá mé ag dul ar an gcéilí. Alright. Tá mo chara ag dul go Meiriceá so beidh sise ag déanamh beidh sise ag beidh oíche amach againn i ndiaidh an chéilí. Go maith. Tá muid ag dul go Oscars? Tá muid ag dul go Oscars? No, go sin. In aice le Barra an Teampaill. Oscars. Ní raibh mé riamh ann. Yeah, so, Pub? Sách like pub slash club oíche. Ar nós like the Big Tree ach níos lú. Sílim. Like rinne mé seic ar Google agus just deireann sé go raibh sé mar sin. Bhí mé thíos sa Marian Temple aréir théis an seoladh leabhar sin. Oh yeah, that's very good. Oh, ah, spéisiúil. Lean sé ar aghaidh, like bhí sé, ceapaim gur rud gearr a bheadh ann. But an raibh tú riamh sa Smock Alley? No, ní raibh. Tá cineál áit ag an Smock Alley, is cineál seana scoil atá ann. And bhí sé go hálainn, bhí an bhí an suíomh go hálainn. Ná cuir an neighbour phone suas. Oh, tá sé Beo ar an idirlíon. Nach rinne duine éigin like léitheoireacht air? Yeah, so rinne siad léitheoireacht air ach léitheoireacht drámatúil, so bhí beirt á dhéanamh fad is bhí na focail ag teacht suas ar scáileán le go leor íomhánna deas agus bhí siad fá gléasta ar nós rud éigin ó Game of Thrones agus bhí ceoltóirí ag cur cúlra ceol sa cúlra agus ag pointí áirithe bhí like rinne siad ceol faoi leith. But ní ní ceol ó Game of Thrones a bhí ann, is cineál ceol éagsúil. Bhí sé an-spéisiúil. Bhí, bhí sé pacáilte. Bhuel, ní, like, is áit sách beag a bhí ann, but bhí b'fhéidir, b'fhéidir go raibh 70 nó 80 duine ann. Alright. Ar cheannaigh tú an leabhar? Bhí air, bhí air. So bhí mé théis an leabhar a cheannach, bhí mo cara tí théis an leabhar a cheannach dom um, ar an idirlíon, so um, Bhí fanacht air. Bhí fanacht air, yeah, but bhí díomá air cos tá sé um, Is breá le mo chara Eoin Eoin P. Tá muid ag déanamh an comhrá oíche Luain. Is breá leis leabhair agus léitheoireacht agus bhí sé just ag iarraidh a lámh a fháil ar an leabhar chomh tapaidh is go bhféadfadh sé tosnú ag léamh. Tá mé ag rá nach bhfuil mé ag cén spéis agam bheith ag léamh in aon chor. Tá mé just go dona, like ní dóigh liom gur léigh mé leabhar le blianta. Just breathnaigh tú ar an gclár. Yeah. An léann tú mar? Maith sibh! Tá brón mór orainn go bhfuileamar chomh déanach seo. Ó, ná bí buartha, ná bí buartha. An féidir libh an laptop a bhrú síos beagáinín? Níl mé ábalta sibh a fheiceáil i gceart go fóill. Yeah, so just brú síos é. Tá mé ag iarraidh sibh a fheiceáil. Sin síos thar linn mar b'fhéidir nach mbeidh siad in ann tú a fheiceáil. Yeah, níl ach barr na cloigeann le feiceáil. Ó, sin, an bhfuil, an bhfuileamar ceart go leor anois nó cad, cad ba mhaith leat? B'fhéidir like dírigh an camera níos ísle oraibh, yeah, mar tá like just brú síos an, an scáileán ionas go bhfuil sé dírithe oraibh. Yeah, i bhfad níos fearr, foirfe, foirfe. An bhfuil tú in ann seisear daoine a fheiceáil? Is féidir liom triúr a fheiceáil. Ó, triúr. Okay. So brú isteach, b'fhéidir brú, brúigí isteach. We just, yeah, agus b'fhéidir go d'aistreoidh mé thú beagáinín, d'athraigh mé. An, now, an bhfuil, an bhfuil tú in ann an cailín leis an guitar a fheiceáil? Níl, ní go fóill. Fan nóiméad. Níos faide síos. Táimís ag athrú an bord. Foirfe. Now, an bhfeiceann tú an guitar agus an cailín anois? Ní go fóill. Má brúann sí isteach go oh yeah, feicim an muinéal den guitar, so just barr an guitar, ní fheicim an cailín. Ok. An bhfuil an glór ceart go leor? An bhfuil tú in ann sin a chloisteáil? Tá, tá sé foirfe, iontach. Ok, ok. So, an tosnóimid ag caint linn anois, an ea? Yeah, fágfaidh mé fúibh é lads agus beidh mé ar ais libh ag a 10 a chlog, ok? Abair é sin arís le do thoil? Yeah, fágfaidh mé fúibh anois é agus beidh mé ar ais libh ag a 10 a chlog, ok? So is féidir libh leanúint ar aghaidh. Ó, sé sé, ok, ok. Ok, slán. Ok, Dia dhuit, ó yeah, slán agus Dia dhaoibh go léir agus tá fáilte mhór romhaibh go léir anseo chun bheith linn i Cora Droma Rúisc ar maidin. Is mise Pádraigín agus tá grúpa deas mná linn anseo agus Oibrímís go léir ins an Roinn Leasa Shóisialaigh, foirgneamh an-mhór le a lán gloine agus tá radharcanna álainn againn ón oifig ag féachaint amach ar Abhainn na Sionainne i gContae Liatroma agus táimís go léir ag obair go cruaidh ann ar leas na daoine na hÉireann. Now agus táimid go léir ins an oifig ar bís inniu mar tá ár Aire, an fear cneasta sin, Leo Varadkar, ag tabhairt cuairt orainn ar maidin. Now ceapaim nach mbeidh sé anseo ar an teilifís linn ach beidh sé san oifig i gceann uair a chloig. Anois is mise Pádraigín agus leanfaimid ar aghaidh thart ar an bhord chun ainmneacha na daoine a rá. Is mise Proinsias Ní Mhaonaigh. Gaeilge go mór liom. Is mise Treasa Agus is mise Pádraigín agus is tá mé i mo chónaí i Cnoc an Mhic Oidhir, Contae Ros Comáin, beagáinín 10 míle ón oifig seo. Is mise Máire. Rugadh mé i gCill Mhantáin ach tá mé i mo chónaí anois i Liatroim le mo chara Gaeilge. Tháinig sé as an nGaeltacht. Is mise Evelyn, tá mé i mo chónaí i gContae Ros Comáin i nGaeltacht cúpla bliain le mo chara Gaeilge Seán. Tá mé pósta agus tá ceithre pháiste agam. Is mise Tuistin Leavy. Tá mé i mo chónaí in Áth Mhuilinn, Ballinamore, Contae Liatroma. Seinnim an pianó, guitar agus is maith liom drámaíocht freisin. Agus tá an t-ádh linn mar tosnóimid ar maidin le Tish ag casadh amhráin nó dhó dúinn. So lean ar aghaidh Pádraigín anois. Ó an amhrán, an bhfuil tú réidh an amhrán a chan anois? Agus sé sé, cabhróimid go léir leat agus na daoine ag féachaint orainn, beidh siad go léir ag canadh linn. Trasna na dtonnta dul siar, dul siar, slán leis an. croí. Geal é mo chroí agus geal é an rí, geal ag filleadh go hÉirinn. Anam do Chiarraí Ór agus airgead saibhreas an lae, Éiríonn an ghrian le breacadh gach lae. 'S feicim le luí mo mhuintir agus trasna na dtonnta dul siar, dul siar, Slán leis an uaigneas is slán leis an ghaoth. Geal é mo chroí agus geal é an rí, geal ag filleadh go hÉirinn. Go maith, go maith, tá sé sin go han-mhaith, Monica. Agus Proinsias, nach bhfuil suim mhór agat san cheol agus an chanadh chomh maith? Tá suim an-mhór sa cheol agus sa chanadh, tá mé as an gcór San séipéal. Sea, so tá sé an-deas. Tá sé, agus an mbíonn, an mbíonn sibh ag canadh go minic? Bíonn sibh ag canadh gach Domhnach, gach deireadh seachtaine. Agus tá Agus nuair a bhíonn na sochraidí ann, an mbíonn sibh go Airgead. Go maith, go maith. Amach go léir amach. Chun an airgead a dhíol. A dhíol. Ar bhéile agus deoch. Béile agus deoch. Go maith, go maith. Agus Therese, an dtaitníonn tú bheith ag obair ins an bhaile seo? Tá thaitin sé go mór liom, tá sé timpeall 2,000 amach so is féidir liom na páistí a thabhairt chuig an scoil agus ansin teacht isteach go dtí an So tá is baile deas is ea Cora Droma Rúis na gnóthach i rith an deireadh seachtaine. Tá sé cáiliúil le na stags agus na hens nach ea? Ní bhíonn mise Cora Droma Rúis ag na deireadh seachtaine. No, tá an grúpa seo go léir róaosta chun bheith anseo ar na deireadh seachtaine, daoine óga agus na stags agus hens ag an am sin. Níor as níor as Cora Droma Rúis thú, Therese? Níl, rugadh orm sa Mhuileann gCearr agus nuair a d'fhág mé an scoil thosaigh mé ag obair le Sligeach agus bhuail mé le fear céile san oíche sin agus níl pinsean níl pinsean ar mé. Bhuail mé leis san oíche sin agus D'athraigh mé go dtí Cora Droma Rúis sa 2008. Nuair a oscail an oifig seo agus tá an Téim go Muileann gCearr go minic tá mo thuismitheoirí as mo dheirfiúr Agus níl sé ach uair uair agus ceathair b'fhéidir agus tá sé sin go maith. Agus Máire, ní as Liatroma tú féin, cárb as tú? Rugadh mé i gCill Mhantáin ach tháinig mo thuismitheoirí ó Ghaillimh agus tá mé i mo chónaí i Cora Droma Rúis ag fear céile tháinig sé as Agus bhí tú ag rá linn inné inné go bhfuil suim mhór agat san filíocht agus go bhfuil scéal suimiúil againn nó dhó faoi file agus filíocht. Nuair a bhí mé sa bhunscoil tháinig Seamus Heaney léigh sé An ceann faoin deartháir midterm ag an ceann. Agus dán an-bhrónach Ah, yeah, agus an raibh Seamus Heaney ina chónaí? Bhí sé ina chónaí ar Chill Mhantáin ag an am sin. Ah, bhí an t-ádh libh go raibh fear deas agus cáiliúil. An-deas. Ah, yeah, bhí sé sin go han-mhaith. Agus Evelyn, abair liom scéal faoi fút agus do chlann agus mar sin de. Bhuel, ceithre pháistí i mo chlann agus tá siad 4, 7 agus 9 bliana d'aois. Páistí óga. Páistí óga agus tá siad sa scoil. agus nuair a bhí mé sa scoil ní raibh aon suim agam sa Ghaeilge agus now nuair a bhí siad sa scoil bhí siad ag caint, tá siad ag caint as Gaeilge agus ní raibh mé sásta labhairt labhairt Gaeilge agus ba mhaith liom. Yeah, tá sé anois gur tá tú ag, ní dúirt mé sin go bhfuileamar go léir an grúpa beag seo, buailimis le chéile gach seachtain ins an canteen ag sos caife. So bímis ag caint i nGaeilge seachtain, lá amháin gach seachtain agus tá Edna in ann. Thosaigh mé ag dul go dtí sos Gaeilge na Gaeilge anseo agus labhairt linn as Gaeilge agus tá tae agus cáca milis agus briseadh tae breac gach seachtain agus tá sé go hálainn agus Saghas braoi chun na daoine breabas chun na daoine a teacht go dtí an chéile. Tá sin is éasca a rá. Yeah, is maith is maith é sin, yeah, tá sin go han-mhaith ag Clishin. Agus Tish, an taitníonn an Ghaeilge leat féin? Taitníonn sé go mór leat agus is Na, bhí tú i dráma a chuala mé le Jane le Percy Fringe, bhí sé sin go maith. Sea, an drámaíocht ag canadh. Na amhráin, Percy, Percy French and Mall, drámaíocht. Bhí tú i Mall le John B. Keane. Oh, just an An tú an An bhfuil tusa mall? Sea. Abair cúpla líne ón dráma Mall dúinn, Tish. I mBéarla. Ó, sea, sea, nach bhfuil an dráma i mBéarla. Mall is a housekeeper. Sea, sea. Tá sí ag tabhairt aire do na sagairt. She says, I couldn't Sure, I couldn't, I couldn't work for anything less than a canon. After nine years working for a Monsignor, I couldn't bring myself bring myself down to work for anything less than a canon. Sure, I couldn't work for two ordinary priests. Go han-mhaith, go han-mhaith. Agus cá mbeidh an dráma ar siúl? An bhfuil sé curtha sa Rúis? I Maigh Ó Muicheann, á, sin. In Hunt Hall. In Hunt Hall, ar an deireadh seachtaine seo chugainn. Yeah, and uh, for the charity. Oh, for carthanas. Babóg. Ó, Babóg. Na Babóg sin. Ó, ospidéal na Babóg sin. Ó, go han-mhaith. Ó, tá súil agam go mbeimís go léir dul. Agus aon duine eile a bhfuil ag féachaint agus bhfuil suim aige beidh fáilte mhór go léir le go Muicheann ag an deireadh seachtaine seo. Agus Proinsias, an raibh tú i dráma riamh? An mbíonn tú ag damhsú agus rudaí mar sin? No, is is maith liom an imirt golf. Is maith liom ag siúl agus ag léamh agus rudaí mar sin. Agus an bhfuil tú go maith ag an golf? Ó, tá mé go Agus níl tú bródúil ar i gcónaí. An raibh tú i do captain fós? No, ní raibh. Comhghairdeas is maith. Agus Proinsias, chuala mé go bhfuil suim mhór agat san filíocht chomh maith. Ó, tá suim mhór agam sa filíocht. Dán, tá dán agam, Mise Rafferty, scríobh Anthony Rafferty é. Is dán simplí é, foghlaim mé é sa scoil agus Thaitnigh sé go mór liom. Píosa nó é go léir dúinn anois más do thoil. Mise Rafferty. Mise Rafferty an file, lán dóchas is grá, le súile gan solas, le ciúnas gan ghrá. Dún siar ar m'aistir le solas mo chroí, fán agus tuirseach go deireadh mo shlí. Féach anois mé is mo chúl le balla ag seinm ceoil ó shúfáil. Sin é, sin dán Ah, tá sé an-deas, go han-deas. Sea, is deas an file, is deas an file agus an dán é sin. An file fágtha, tá sé ag dul siar an gleann agus móna tuath agus bhí ag seinm agus ag déanamh oibre. Scríobh dán, níl aon airgead. No, so is é sin a slí bheatha agus tá sé ag iarraidh bia agus a chuid airgead a fháil ón filíocht. Sea, Spailpín Fáinne. Agus nach raibh Turlough O'Carolan sin chomh maith ag dul ard ag seinm ceoil agus bhí sé ina file chomh maith. Bhí sé Turlough O'Carolan agus i gcónaí i Muigheo. Sea, agus tá dealbh deas ag teach Francie Maguire. Ó, sea, ó, an clann, ainm an chlann. Agus tá dealbh mór de Turlough O'Carolan i Muigheo. Agus an ní amháin i gContae Liatroma a bhfuil a bhfuil nasc le Turlough O'Carolan ach i gContae Ros Comáin chomh maith. Tá sé Tá reilig, tá sí ansan reilig in aice le Tréad i Cill Rónáin, tá reilig ansan idir Ó Carolan Harp Festival, tá sí cinntiú gach bliain insan mío agus a tagann na ceoltóirí ó gach áit den domhan ag seinm ceoil agus ag dul go cleachtanna. Agus ag foghlaim ceoil is féidir le daoine ceol a fhoghlaim. Ó sea. Ó sea. Féasta sin, yeah, yeah. Tá ranganna maith ann, go háirithe san cláirseach, an harp. Tá sí. Ó yeah, bhfuil sé sin go deas, yeah, sin. Ó sea, sea. An bhfuil ag caint le ceol anois tis, an bhfuil aon amhrán eile nó píosa ceoil deas agat dúinn? Beidh aon amárach. Ó, tá ceann deas sin. Ó, beidh muid go léir ag cabhrú leat. Cé nach bhfuil mar, cé go bhfuil mé mar chraoltóir. Beidh aonach amárach i gContae an Chláir, beidh aonach amárach i gContae an Chláir, beidh aonach amárach i gContae an Chláir. Níl tú 10 ná 11 fós, Níl tú 10 ná 11 fós, Nuair bheidh tú 13 beidh tú mór Is a Mháirín a ligfidh tú an Is a Mháirín a ligfidh tú an Is a Mháirín a ligfidh tú an Rinneamar dearmad na rudaí a chur go léir againn. Go han-mhaith tar éis bhí sé sin bhí sé sin go han-deas yeah yeah. Rinneas bhí tú ag rá inné linn faoi do thuismitheoirí tá suim mhór acu chomh maith i nGaeilge sa Mhuileann gCearr. Sea, téann siad go dtí grúpa cainte mar seo sa Áras Nua Mhuileann gCearr. Chríochnaigh sé le haghaidh an samhradh agus bhí muid ní raibh siad in ann dul ón bhus an bhliain seo agus baineann siad an-taitneamh as. Anuraidh nuair a bhí sí nuair a bhí sí ann chuir sí leabhar le chéile agus tá an leabhar sin d'inis daoine scéal beag agus scríobh sí scríobh sí na scéalta sin an chéad lá agus chuir sí Agus an bhfuil an leabhar agat? Tá an leabhar agam. Taispeáin dúinn an leabhar agus anois b'fhéidir gur léigh Agus tá scéal ann sa leabhar seo, scéal ón lá m'athair nuair a bhí sé óg chuaigh sé go dtí na cúrsaí rásaí níl an cúrsa rásaí sin ann fós mar atá An cúrsaí rásaí capall? Ó, sé ó go maith. Agus an léifidh tú an scéal sin dúinn? Ó, chomh maith le gach duine ar an idirlíon é sin. Ó, go maith. Lá na rásaí sa Mhuileann gCearr. Dhúisigh mé go tobann le fuaim ghéar an tuí. Cá bhfuilim in aon chor? a dúirt mé liom féin go buan. Ó sea, tá Céadaoin a bhí ann, lá mór na rásaí sa Mhuileann gCearr. Bhí mé ar bís! Bhí mé ag dul go dtí na rásaí le m'athair. Ba an chéad uair dom dul ann. D'éirigh mé as an leaba gan mhoill agus shuigh mé síos go dtí an chistin. Áit a raibh mo mham ag obair uaim bricfeasta. Dúirt sí liom tae cumhdóirí a Agus é ag éirí, bhí cúpla píosa ag rith ag an agus mé féin roimh leor. Ag meán lae, ghlaoigh Mamaí orainn ag fógairt go raibh an lón ar an mbord dúinn. Deas an bhaile a bhí an rás-chúrsa, agus creidim ar go léir. Tá sé dúnta anois, dar ndóigh, ach ag an am sin bhí an-cháil ar an rás-chúrsa agus is iomaí rás cáiliúil a chonaic muid ann. Bhí Daid agus mé féin ann timpeall 10 nóiméad roimh an gcéad rás. Síos liom ar an mbinse chuig an áit a mbíonn na capaill á ullmhú do na rásaí. Ba bhreá liom féachaint ar an obair seo an fad sa parade ring agus na marcaigh leis na dathanna beoga. Bhain mé triail as na luascaí agus na rudaí eile a bhí ann le haghaidh an chásra. Bhí fear ann ag imirt National Drí Cartha Find the Lady mar a thug sé air. D'imir sé an cleas sin le tríd an inne agus mheasc sé na cártaí trína chéile arís agus arís eile. Ansin thug sé seans do dhaoine geall a chur air go mbeadh a fhios acu cá raibh an bhanríon. Dá mbeadh an duine ceart, gheobhadh sé nó sí airgead mar dhuais, ach ní minic a tharla sin mar bhí cleas ag baint leis agus bhí a fhios ag an duine. Bhí capall ag an gcomharsa don chúigiú rás agus an píosa coin. Chuir mé silling amháin ar chapall rás amháin, ach chuir m'athair beagán airgid ar chapall na gach rás. Bhuaigh sé airgead cúpla uair agus bhí áthas an domhain orainn. An dtuigeann tú nach raibh an t-airgead ag gluaiseacht na laetha sin? Dá mbeadh cúpla silling sa bhreis inár phóca agus muid ag dul abhaile, bhuel, lá maith a bhí. Agus an sin an féin dtí an lá sin go minic. Ní hé go minic anois ach nuair a bhí mé i Sligeach is minic a chuaigh mé go dtí na rásaí i Sligeach agus bhí mé as Sligeach agus téim go Cill Bhéin mar chúrsa in aice Agus an bhuann tú a lán airgid? Is féidir liom éirí as an phost Ceapaim an post chomh mór sin go bhfuil tú ag fanacht ar aghaidh ag obair ar aon nós. Agus Máire, an dtéann tú go na capaill, rásaí na capall nó Chuala mé an focal Leathchoróin. Agus bhí mo mamaí Mar is lán airgead é leathchoróin ag an am sin agus nach raibh tú an-fhlúirseach agus tú ag tabhairt cuid airgid go léir. Mar b'fhéidir gur mhaith léi arán nó feoil a cheannach leis an mbronntanas. Agus An bhfuil aon am agat dul go dtí na rásaí nó an gnótha atá istigh? Bhuel, ní dheachaigh mé anois mar tá páistí óg ach nuair a bhí mé ag obair sa siopa bhí mé Tar éis Is disco é Agus Evan, an bhfuil an suim ag ag pháistí i cluichí peile nó mar sin? Oh yeah, tá mé an-ghnóthach le páistí, tá siad ag dul go dtí an rang ceoil agus damhsa agus fiddle agus tá mé ar an bhóthar. Go minic, go minic, yeah. Sa taxi, yeah. Tá sé, tá sé go han-mhaith do pháistí do bheith ag glacadh páirte sna rudaí éagsúla sin. Yeah, yeah, okay. Ó, rinne mé dearmad rá Nicola go táthar ins an Landmark, Óstán an Landmark anseo i gCora Droim Rúis ar maidin mar ní raibh an Wi-Fi, níl cead againn an Wi-Fi úsáid in ár oifig, ár oifig in aice leis seo so agus tá muid an-bhuíoch don Landmark, don Óstán an Landmark sin a bheith an-chompordach anseo ach tá sé beagáinín go nós mar tá daoine ag fáil tae agus an bricfeasta in aice linn agus is áit deas, seomra deas é anseo ins an Landmark tá gloine go léir ar bhalla amháin agus tá an solas ag taitneamh isteach ar maidin agus an spéir deas gorm, tá sé an-deas. Ba mhaith linn ná b'fhéidir go mba cheart dúinn an lá stáisiún a thabhairt dúinn féin tar éis an obair mhór seo agus sin ag caint uait ó no no an tarraingt ach mhaith orainn obair ann. Ach ar aon nós, an b'fhéidir go léifidh mé féin dán an chaint sin dá léifinn dán. Seancheann, seandán é seo a d'fhoghlaim ar scoil. Tá cónaí an dán seo ar an PC mór an Ardteistiméireacht. Ní inniu nó inné a rinne mé an Ardteistiméireacht ach ar aon nós, go raibh maith agat, go raibh maith agat. Cúpla bliain nó cúpla decades. Ach ar aon nós, is ó sé go léir an glan gearr a léifidh mé é ar aon nós. Is cúl an tí é le Seán Ó Ríordáin. Tír na nÓg an cúl an tí, tír álainn trína chéile, lucht cheithre cos ag siúl an tslí, gan bróga orthu ná léine, gan Béarla acu ná Gaeilge. Ach fásann clóca ar gach réalóg san tír seo trína chéile, is labhartar teanga cúl an tí, ná hí aon fhear aosach, is tá sé siúd sa chré anois. Tá cearca ann is áil sí is nach rian ó éala is gadhar mór dubh mar namhaid sa tír draighean gach éinne is capall na Gaeil. Sa chúl siar tá banc driotháir is iontais do shíothán, coinnleoir, púcaí, seanhata tuí is trúmpa banbh néata is ceapaire bán mar ghé ann. Is ann a thagann tincéirí go naofa trína chéile. Tá gaol acu le cúl an tí is bíd ag ídiú déirce ar chúl an tí in Éirinn. Ba mhaith liom bheith ar chúl an tí sa dorcha go déanach go bhfeicfinn ann ar chnoic gealaí an codlaíonn sin aosach is é ina phúca léannta. Sin an dán, sin é an nós, go raibh maith agat, go raibh maith agat, agus sea, tá sé go deas caithfidh tú bheith ag smaoineamh ar na rudaí aosta sin nuair a bhíomar óg a bhí caite amach ar chúl an tí agus an samhlaíocht a bhí ag fir de cad iad a bhí ann. Anois, an mbeidh an bhfuil amhrán eile agat, Tuisle? Rith is mílte gearra, Ramhar na lámha fada, Fuaim ag an macalla is bás ins an spéir. Anseo ná bua ar an ghealaigh, Níl a lú ag Corcaigh, Is bean go dúch sa mbaile ag aire bhean Mhic Fhinn. Ach an chill ghearradh, Triailimid thar Ag aire Sé sin an-deas, an-deas. Cad é an t-ainm ar an amhrán sin? Yeah, yeah. Seán Ó Ciaráin. Tá sé go han-deas an ceann ar chuala mé an ceann sin ariamh. Oh, the Sean Ó, sea, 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 yeah, yeah, tá, tá sionnach mar peata againn sa bhaile ag an am seo. Ar maidin sé bhí Pádraig ag tabhairt an bhia do na cait, mar tá ceithre chait agus ansin dúirt mise ach ná déan dearmad ar an sionnach mar peata a bhfuil againn le cúpla seachtain mar chuir an bia isteach i gcomhair na n-éan agus a chonaic mé ansin ag raibh an an sionnach an madra rua ag ithe an éin. Tá sí in aice anseo arís insan seomra gréine ag féachaint an bhfuil ceann agat tá sí go háil nach bhfuil? Ó ná níl sé mar tá sé ceart go leor agus tá sé an-fháin agus bíonn na poilt ansin ag féachaint agus bíonn an sionnach agus tá sí lán agus téann an sionnach isteach ins an gharáiste is ins an gharáiste sa mbaile a thugaimid an bia do na cait agus yeah nuair a bhfuil siad beagáinín críochnaithe téann an sionnach isteach chun na pláta a ghlanadh agus an lá tá sé go deas yes yes agus an áit a bhfuil an cónaí Tá sé in aice le Loch Cé agus tá coill in aice an locha so tá a lán fiach ann, fiach deer, deer fiach, tá a lán fiacha agus ó am go ham tagann siad isteach inár ngairdín agus itheann siad na crainn bheag ach mar sin féin tá siad go deas. Tagann daoine chun iad a mharú mar tá an iomarca fiach ann anois agus tá siad ag ithe an iomarca féir ins na páirceanna. So tugann an rialtas ceadúnas do chuid daoine chun iad a mharú le gunnaí. Yeah, yeah. Ach yeah, tá, is brónach é sin. Ach bíonn an venison go han-deas san oíche. Cé go bhfuil na, bhfuil na Bambis go deas. Ó, chun na fiach. Agus téann daoine chun iad a mharú just ó nó a feiceann tú ar an meáin. Bhí fógra ar an raidió an tseachtain seo caite ag daoine aire a thabhairt ar na bóithre mar bíonn ag an am seo bíonn na fiacha ag rith trasna an bhóthair. Bíonn siad, ceapaim go mbíonn siad ag titim i ngrá ag an am seo den bhliain agus mar bíonn a lán toradh ó na fiacha nuair a mbíonn siad ag iarraidh bean chéile a fháil bíonn siad ag léapáil amach agus ag rith amach agus ag rith go tobann yeah yeah yeah. Ag léim thar balla agus. Oh yeah yeah sin sin a tharlaíonn nuair a bhíonn na fiacha ag Therese, tá tú as an Muileann gCearr, mar a deirtear ar an traein, an Muileann gCearr. Agus is ea go bhfuil a lán daoine cáiliúil as an Muileann gCearr. Tá a lán daoine cáiliúil as an Muileann Gearr. Mise ar dtús. Tá domhan a bhí go leor. Ach ó tú féin. Tá Joe Dolan. Ó, agus ar mhúin tú an raibh aithne agat ar Joe Dolan? Ní raibh aithne agam air. Chonaic mé é sa bhaile uair amháin ach bhí mé ar is Mayflower i Tá 20 bliain ó ach bhuail mé le cairde Agus an raibh tú ag caitheamh do fobhríste. Ó ní raibh. Choimeád mé é orm. Tar éis tá Niall Hello? Aoinne ansin? Hi, tá tú ag teastáil. Tá mise ag teastáil. Díreach láithreach, yeah. Tá Brillo ar bhris an líne. Díreach ansin. Hey! Cá bhfuil na cailíní? Síomha sa bhaile ag socrú gach rud. Ok. Orla. Orla. Oh, duine ansin. Hello? Hello, yes, yeah. Tá sibh ar ais? Ó, tá fáilte romhat. Anois. You're right, Leonard. Oh, the link stopped. Yeah, okay. Oh, yeah. I think we're back again. Ó, sea, ó, go raibh maith agat, go raibh maith agat. Tá mé leis scéal ansin, bhí nasc, bhí an nasc briste le nóiméad. Agus bhíomar ag caint faoi daoine cáiliúla agus tá sí Contae Liatroma, tá sí Contae Liatroma. Agus Proinsias is cailín ó Contae Liatroma. Abair dúinn faoi na daoine cáiliúla go léir a bhfuil as Contae Liatroma. Ó Carol Cole, sea, an iriseoir maith. Nár bhuail sí le cé Reagan? Cén ceann? Ó no, Bush, George Bush. Bhí agallamh aici, agallamh cáiliúil aici le George Bush nuair a bhí sí ina. Sea, sea. Agus bhuaigh fear as Sean Paul an Eurovision. Asher is fear Ó in sa reilig san an leis an sin. No, no, is fear Liatroma agus Ros Comáin é. Bhí grá mór aige Liatroim. Ó, féin a grá, grá mór. An ó is é sin an t-ainm. Yeah, ah, yeah, yeah. Scoil ann freisin, nó an scoil sa Halla? No, Níl sé ina níl scoil. sé sa scoil. An máthair, ag múineadh sa scoil i mBeanna Mór nó an bhfuil an bhfuil an ceart? Yeah, an bhfuil an yeah, no, an bhfuil an scoil scoil in Áth Mhuilinn and now Bright White. Oh yeah, is teach príobháideach é anois. Ah, sea, sea. Ach ansin bhí sé an-trua, bhí sé an-mhór ar an máthair bás. Mar ansin bhí air d'aistrigh agus an clann go léir ó an uachtar tíre chun dul i gContae Ros Comáin nuair a bhí a athair ina bharr. Bhí sí agus an uachtar tíre go léir agus bhí sí ina chónaí ins an barracks an agus tá an barracks sin le daoine ó uachtar tíre anois aige agus tá grúpa ann ag déanamh iarracht é a dheisiú agus saghas museum a bheith ann le John McGahern. Chuaigh John McGahern ar scoil ná ag gáire le tamaillín agus agus Ó sea agus chuaigh sé go dtí an meánscoil anseo. Ó yeah, an chuaigh Agus Francis Ellen, sea? Yeah, is beag gur rinne tú cara Cara liom féin. Is cara liom féin é agus ó is Cara liom féin freisin. No, sin an bhaile seo. Agus tis an raibh tú ag canadh nó ag seinm ceoil léi ariamh le Ellen? Sé seo léigh mé é, yeah, yeah. So, is seo dán a scríobh Pádraig Mac Piarais, Mise Éire. Sine mé ná an chailleach Bhéara, mór mo ghlór, mé a rug do cholainn bhróga. Mór mo náire, mo chlann féin a dhíol a máthair. Mór mo phian, b'ithnáimhde do mo thír ciapadh. Mór mo bhrón, d'éag an greann mar chuireas dóchas. Mise Éire, uaigní mé ná an chailleach Bhéara. Nach bhfuil sé ana-ghearr ach ana-bhrónach agus ana-láidir agus é sin na saghas na rudaí a scríobh Pádraig Mac Piarais. Cad a dhéanfaimid feasta gan adhmaid Níl teann ar Chill Caisleáin teann is ní bhainfear le cloígh go bráth. Tá brón orm mar Ó, an scór nach tinn agat. Ó, so tá tú go han-mhaith gur tháinig tú isteach linn ar maidin agus bhí fhios againn go raibh agus an guitar freisin. Táimid an-bhuíoch as Tá sé sin go An mbeidh tú ceart go Ó, go raibh míle maith agat féin, Tis. Agus is an mbeidh tú ceart go leor chun na línte a rá i mall an ceapann tú? Ins an dráma mall, ó beidh tú ceart go leor. Ó yeah yeah. Ó tá súil agam go mbeidh am an-deas agaibh ag mall agus go mbeidh an Mil, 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 manuka, mil manuka. Mil, sin é. Tá sé go han-mhaith don slaghdán agus mar sin ceapaim an mil. Agus ó oh my god, uisce beatha te leis an lemon agus na cloves, tá sé sin go han-mhaith. Agus an uisce beatha te agus an mil ann, tá sé sin go han-mhaith, yeah, yeah. Bhí slaghdán beag agam an deireadh seachtaine seo caite agus an tráthnóna nuair a bhíomar ag caint Gaeilge insa teach tábhairne, sin a bhí agam mar deoch, uisce beatha te le mil ann, mar bhí chutney chanachaí don an bhean an-cneasta agus thug sí mil insan uisce beatha te dom so bhí mé ceart go leor an maidin ina dhiaidh sin. Leigheas maith é. Tá dhá cheann acu. Hey, conas tá sibh? Hi. So tá mé just ag iarraidh ceist sciobtha a chur oraibh ar dtús sula fhágann sibh. Yeah, an féidir linn dul timpeall an bhoird agus an féidir le gach duine an focal is fearr leo as Gaeilge a insint dom? Ó, an focal is fearr leat, Proinsias. Sochraid. Sochraid, go hálainn. Therese, an focal is fiú, an focal is fearr i nGaeilge. Féile, party. Féile, go han-mhaith. Greannmhar. Greannmhar, iontach ar fad. Salsa. Go han-mhaith. Salsa. Salsa. Áthas, go han-mhaith, go han-mhaith. Ceol agus craic. Go han-mhaith. Iontach ar fad. Ok, so don nóiméad deireanach, an féidir libh ar fad brú isteach le chéile ionas gur féidir liom grianghraf a ghlacadh díbh? So is féidir like, b'fhéidir an bheirt atá ar na taobhanna dul isteach ar, oh, iontach ar fad. An bhfuil tú in ann sin é go léir a fheiceáil anois? Yeah, tá mé ábalta gach duine a fheiceáil, ok. So ar trí abraigí comhrá. Haon, dó, trí. Comhrá! Comhrá! Foirfe, go raibh míle maith agaibh. Ok. Más rud nó an-jab déanta, bhí sibh chomh ullmhaithe agus eagraithe an ceol go mór liom. Ó, sé, ó, go maith, go maith, yeah, tá mé ag Slán go fóill. Slán, go míle maith agat, slán anois. Okay, slán leat, go maith. She said she loved a lot of music, especially. Poetry. Ok, so díreach ag fanacht ar Choláiste Chonfaí teacht isteach chugainn anois. Um, Dara más mian leat léimt isteach liom ar feadh nóiméid bheadh sin an-chabhrach ar fad. Hey. Hey. Yeah, no, bhí mé ar an bhfón leis an chéad dream eile, tá siad réidh le dul is gach rud, just tá, níl an, an eh, cuireadh glactha go fóill. Um, bhí an dream sin iontach nach raibh? Yeah, bhí mé an-taitneamh as an dream sin. Ó, seo iad anois, ok, is féidir leat a fhágáil. Dia daoibh, Coláiste Chonfaí, conas tá sibh? Táimid go maith. Iontach. Ó, an múinteoir Aisling ansin áit éigin? Yeah, tá. Hi Aisling, conas tá? Yeah, táimid seo. Ná bí buartha, ná bí buartha. Okay, so Hi, iontach ar fad! Deas tú a fheiceáil arís. Iontach ar fad. Okay lads, so sular fhágaim sibh, an féidir le gach duine atá ag glacadh páirt, gach duine tar isteach ionas gur féidir liom grianghraf a ghlacadh? Yeah. Yeah? Beidh sibh réidh. Muintir Aisling ar mhaith libh teacht isteach? Iontach ar fad. Ok, haon, dó, trí, comhrá. Haon, dó, trí, comhrá! Iontach ar fad, go raibh míle maith agaibh. Ok, tá mé chun é a fhágáil fúibh anois é, beidh mé ag labhairt libh ag 11. Iontach, go raibh maith agat. Iontach, go slán libh, slán. So tá muid in ar anois. An bhfuil muid cáiliúil anois? Yeah, tá sibh cáiliúil anois, tá sibh ar líne. Yeah, tá, so just leanaigí oraibh ag caint mar lucht féachana ansin. Ach like, cé ansin, níl muid... No, níl an ceann sin beo. Oh, oh, so tá muid beo. Oh, so tá muid beo. Oh, okay. Okay, So, an fáilte. Oh, so, um, Dia daoibh ar fad, is mise Eoin, sin Alex. Mise Alex, an chéad duine nach bhfuil Eoin anseo. Mise Eoin. Eoin. Mise Eoin. Agus, um, yeah, is, is Eoins go léir muid agus is as... Seachas um, is as, well, is as Baile Átha Cliath um, muid ach uh, freastalaíonn muid i gColáiste Confey i Léim an Bhradáin. Sin i gCill Dara. Yeah, i gCill Dara. Um, um, An contae atá ag iarraidh a bheith i mBaile Átha Cliath, an Baile Átha Cliath beag. Baile Átha Cliath nua. Agus an sé sin ar scoil? An bhfuil siad in ann é a fheiceáil? Yeah. Sin é. Sin ár sin ár scoil. Síos Síos i ngleann. Síos i ngleann. Tá sé 30 30 bhliain thóg ar an bhfód. Ar an bhfód, yeah. Agus tá thart ar sé, sé, 700 go leith. Daltaí. Daltaí, yeah. Thart ar. 700 go leith. Agus. So, b'fhéidir rud, rud beag faoin cheantar seo, tá, ná is é Léim an Bhradáin ceantar dúchais na Guinnesses, an deoch cáiliúil Éireannach. Yeah, yeah. Is baile Lochlannach é. Níl fhios agam conas a thógadh sé ach tá sé ann anois. Agus céard eile faoin scoil? Yeah, sure. So, yeah, sin sin muid ach ní Gaelscoil, ní ní Gaelscoil í é Coláiste Coláiste Confey ach yeah, so ach fuair muid ár gcuid Gaeilge sa Ghaeltacht, mé féin, mé féin ar aon nós, agus na beirt eile. Ach chuaigh muid go léir chuig Coláiste Confey, ar Coláiste Uí Chadhain, Coláiste Confey mar scoil, Coláiste Uí Chadhain sin ár nGaeltacht. Aon cur síos ar an nGaeltacht, b'fhéidir? Á, just chuaigh mé nuair a bhí mé sa dara bhliain ag dul isteach an tríú bliain agus bhí Gaeilge uafásach agam agus just ní like ní raibh aon suim agam sa teanga agus ansin chuaigh mé go dtí Conamara agus tar éis 3 seachtaine leis na lads bhí agus bhí grá agam le haghaidh ár dteanga dúchais. An raibh sibh le chéile? Mise agus Eoin. Agus Alex, Alex, ní raibh, bhí Gaeilge agat roimh. D'fhreastail mé ar Ghaeltacht i Má Nuad. Tá fhios agam nach Gaeltacht í Má Nuad ach bhí cúrsa éigin darbh ainm Gaeltacht Naomh Eoin, an Ghaeltacht sa bhaile ann i Má Nuad. So bhí sin go deas. Yeah, ach Sin deas, sin deas. Yeah, ach bhí tú, bhí, bhí muid chomh maith, mé féin agus Alex, bhí muid ag glacadh páirt i taithí oibre Raidió na Life as well agus chomh maith agus fuair muid Gaeilge agus taithí raidió ansin 106.4 FM le haghaidh na daoine atá ag ag luí amach. Yeah, ag ag suite i mBaile Átha Cliath is féidir libhse é a chloiseadh é a chloisint agus is ceapaim gur gur raidió stáisiún raidió iontach é tá tá meas mór tá gach sórt cláranna ann agus yeah is is. Is maith liom é. Ní uachtar reoite vanilla é ar aon nós. No, no, no. Ok. No, bhí sé, tá sé suite i Cearnóg Mhuirfean i, i, God! iPad. Agus yeah, mar sin, cuirfidh tú suas, b'fhéidir déan é sin. So anuraidh rinne mé cúrsa le NUIG agus bhí sé le haghaidh Youth Leadership agus rudaí mar sin. So mar gheall ar sin caithfidh mé déan tionscadal i mo cheantar. So d'oscail mé club óige le haghaidh déagóirí i mo cheantar, 100% as Gaeilge. So is bhí sé ina háit so gach seachtain ar an Satharn is féidir le na daoine óga i mo cheantar dul chuig ár club óige agus just chun an Ghaeilge a úsáid, a fhoghlaim agus a fhorbairt. So rinne mé sin ón Márta an bhliain seo caite agus tá sé fós ag ag rith agus táimid ag fháil níos mó ná 40 daoine gach seachtain. So táim chomh bródúil le sin. Yeah, bhí sé bhí sé an-mhaith, ghlac mé féin agus agus Alex agus Eoin páirt ann freisin. So. Agus tá oíche Béarla ar an Aoine agus muide ar an Satharn agus tá níos mó daoine againn. Yeah, yeah, so is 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 rud iontach é sin. Tá sé ag scaipeadh amach agus fuair mé cúpla ríomhphoist as cúpla áiteanna eile agus tá siad ag iarraidh déan rud an rud céanna i like cúpla áiteanna eile, i roinnt áiteanna eile timpeall an Baile Átha Cliath. Agus 3G sin Sin 3 Gaeilge. Yeah, 3 Gaeilge. Is 3G cosúil leis Tá ainm teicneolaíochta freisin. Chun a bheith teicniciúil. Yeah, yeah. Fuair mé spreagadh as an Aoine, bhí an ainm ná Megabyte, so chuir mé like ainm teicniciúil ar chomh maith. Yeah, well, bhí sin an fáth. So, yeah, so, um. Ag bogadh ar aghaidh. Iománaíocht. Caitheamh aimsire, iománaíocht. Yeah, iománaíocht. Imrímid go léir um, Sáirséalaigh Leamhcán. Well, go dtí le déanaí. Go dtí le déanaí a bhí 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 troid beag. Leis an bainistíocht. Ní troid a bhí ann. Bhí schism. Schism, schism beag a bhí ann. Agus um, just foireann Minor B. Yeah. So ní raibh ní bhí tá mé féin agus Eoin um, faoi 16 agus um, bhí oh, muid ag dul an raibh sé le gach yeah, gach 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 yeah, gach traenáil um, agus yeah, bhí sibh ag cluichí traenáil Yeah, so like an ndearna sibh traenáil le yeah, tá ar fad yeah, tá ar fad bhí sibh like ann níos mó ná like na daoine ar an minor foireann. Yeah, agus agus bhí sin an rud, so bhí daoine Sin conas a tharla an troid. Bhí troid ann mar bhí daoine as an foireann faoi 16 ag ag goid na spásanna ag an bpáirc as na minors ceart so. Agus bhí saghas ráiméis ar siúl, bhí bearradh curtha ar an taobhlíne agus duine a bhí gortaithe curtha istigh. Agus Eoin tusa i lár na troda, sin an rud a tharla. Oh yeah, bhí Eoin an duine le le cos gortaithe a bhí curtha istigh. Yeah, actually, agus um, in iománaíocht, ní raibh sin iománaíocht, imrímid go léir peil Gaelach freisin agus fuair Eoin maidí cróise atá sa atá ansin. So b'fhéidir. Tá sé like míchompordach ar mo lámha. So conas a tharla sé sin? Ghortaigh mé 3 ligamint i mo chos nuair a bhí mé ag imirt peil i mo chlub. Bhí sé saghas troid but. Yeah, yeah. Sin sonra iontach, yeah. Cén fuair an raibh sé in aghaidh Má Nuad? Oh, Sylvester. As Mullach Íde. An bhuaigh sibh? Yeah, tá. Cúpla cúpla pointí? Yeah. So níl ár bhfoireann ag ag déanamh go maith an bhliain seo ach súil againn nuair an bhliain seo chugainn beimid go léir minor i peile agus B'fhéidir minor A duit, you know. Yeah, tá mar tá bíonn bíonn go leor imreoirí sa chlub mar is club ollmhór é. Club fíormhór é. So, Chuala mé bíonn A agus B. go bhfuil níos mó ná 2,000. 2,000 go leith. Yeah. 2,000 go leith. Oh yeah, tá Oh, sé. sin- Oh, sin- Sin an fáth go bhfuil muid in ann like Rock the Lock a dhéanamh. Oh, An sea, sin é. ceolchoirm cosúil le Longitude in ár Yeah, Longitude. in ár Níl sé cosúil le CLG. Longitude. Yeah. Beidh Shane Filan ann Yeah. agus Funny tribute. Yeah. yeah, Ach ach Bagatelle. Níl tá sé tábhachtach don Is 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 ainm iontach é. Tá um, tá sé tábhachtach don club ar aon nós. Yeah. Um, ach fós tá sé an chuala go bhfuil na Sáirséalaigh Leamhcán an club is casta chun a bheith i do bhall. Oh yeah, yeah, yeah. So um, Oh, is? Níl fhios. Níl, tá muid- Tá sé chomh costasach. Chruthaigh muid uh, páirc uile aimsire cúpla cúpla bliain ó Tá shin. sé chomh maith le an Downing Bridge. Bhí sé déanta le like airgead Oh, ón Crannchur Náisiúnta nach raibh. Um, oh well, sin, you know, ní raibh sé, bhí níos mó um, airgead ag teastáil. Oh. Um, No, Oh, yeah, bhí Tá ach tá an like cost. tá Leamhcán níos or tá Tá Ballyboden níos mó. Yeah. Yeah. Agus tá muid like Ach tá an, like, i Baile Bhódáin tá like an scoil an like bunscoil is mó in Éirinn or it's like san Eoraip. San Eoraip. Chuala mé sin San Eoraip? chuala mé sin ar aon nós. B'fhéidir go bhfuil sé coicís ach like chuala mé sin. yeah, ach, um, Chuala mé fós go raibh an cul-de-sac is mó yeah, Yeah. um, anseo ag ag Tá. Coláiste Chonfaí. like, d- chuala mé ar aon nós ach ní chreideann na lads eile é agus uh, like, thuigim conas nach gcreideann siad. Ní Ach- bonn mór é ar aon nós. Agus, yeah. Cul-de-sac is mó. Tá an scoil suite uh, like, ar deireadh an cul-de-sac is mó in Éirinn. Or no, is i Europe. So, you know, Is symbol é dár todhchaí. Yeah. Oh, an cul-de-sac níos faide ná an ceann. Um, uh, ar aon nós, So uh, sin é ár bhfoireann iománaíocht. uh, scoil. Scoile. Um, tá Ní club. tá muid go maith. Um, Táimid. le haghaidh le haghaidh cén rang táimid sa Bhí rang rang like deireanach táimid sa rang Oh, yeah. deireanach nó dara deireanach Dara deireanach. Ach le haghaidh an rang dara deireanach táimid Táimid go an maith. Táimid sa leathchraobh agus So- beidh leathchraobh againn ar an Céadaoin. Céadaoin. Céadaoin teo. Táimid go léir So- nó Sin mise leis an uimhir 9 agus Cá bhfuil an, ár eh, William Wong. Yeah, có- á, tá sin ar eh, Sin lán ar cúlaí sin William sé fíormhaith Bhí sé Um, captaen anuraidh nuair a bhí muid faoi 16 sa chraobh. agus um, Á, Captain sin maith, Eoin captain maith. roimh eh, na maidí croise. yeah. Nuair a bhí Agus- saol níos simplí. Yeah. Nuair a Á, scóráil tú trí cúl um, sa sa gcluiche deireanach, scóráil sé trí cúl Agus Eh. yeah, ón líne leathchúlaí. ón líne i i- i lár cúig nóiméad. Oh yeah. Ach bhí muid go léir ag rá, "Á lad, tóg tóg pointí, tóg pointí, táimid ag buachaint ar aon Á, nós, tóg níl- pointí." níl sé ag Ní raibh Like, ní raibh fonn ag cúl idir Eoin pointí a thógáil ach thóg scóráil sé um, Mar mar an t-am ar fad nuair a scórann tú pointe deireann an réiteoir go bhfuil sé eh, like amuigh. For real, yeah. Gach bliain, gach bliain. Gach bhí bliain mé- tarlaíonn sé. Tarlaíonn. Mé nuad. Bhí sin 2014 Má Nuad, rinne mé fós cúrsa Gaeilge gortaithe. sa Má Nuad agus bhí na réiteoir ann agus Ó, bhí sé i do chinnire. ba dhaltaí iad sa scoil ina raibh muid eh, in aghaidh. Ó, Agus bhí um, bhí Ní raibh siad claonta ar Yeah, chor ar bith. bhí an bhí an réiteoir um, i do chinnire Mm, Bhí sé. uair amháin, yeah. Ach tá Um, ainm do- á, ní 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 raibh liom. ní ní um, cuimhne sin níl an cuimhne sin go maith. Um, Caithfidh muid uh, ú, bhí sin bhí sin go dona. Saghas conspóid. yeah, mé Conspóid beag a bhí ann Sin é ach sin. um, you know, le haghaidh le haghaidh scoil is scoil Chill Dara muid mar a dúirt muid ach fós Ó, tá muid tá muid sa rang tá muid in aghaidh um, fuair le scoileanna i mBaile Átha Cliath so Mm. tá sin an-deacair ach eh, bíonn bíonn na scoileanna Is eile taithí "Á, maith é." ach is is scoil Chill Dara iad like á ná bac Á, leo." ná déan Nuair a dearmad. bu- nuair a nuair Rinne a tú dearmad bhuaigh go bhí muid an foireann an tseachtain seo caite. So, cén fáth a sheol sibh muid amach in aghaidh an foireann is fearr i Baile Átha Cliath? Cheap siad go raibh muid an foireann is fearr i mBaile Átha Cliath nó in Agus, Éirinn eh, ach- in Cheap sé Árainn go raibh níl- hurley i gceist. Sin Yeah. an spórt é imríonn Agus muid. ceapaim gur gur ach bhí Á, bhí bhí siad lads an- an-deas, bhí Ó, lads bhí siad an-deas. chomh togha. Um, Thug siad sliotar dúinn agus dúirt sé, hey, Ní bheidh Ní úsáidfidh mé úsáidfidh mé sin arís. Bhí siad ag iarraidh na na ranganna a chailleadh, yeah. Yeah. Ag fós. Sa cúigiú bliain. Sin Má tá saghas, eh, Yeah. má tá siad ag féachaint. Yeah, Dí ma- leat. Ní dóigh liom go mbeidh siad ag Cluiche féachaint. cluiche maith maith yeah. Bhfuil sibh ag iarraidh cluiche cairdiúil? Ach d'imir duine amháin i lár na páirce. Yeah, Dúirt uimhir a duine naoi. éigin go raibh sé ar foireann Baile Átha Cliath. Ná, Yeah, but ní tá like raibh. like high like gach club tá like cúpla daoine. Yeah, Le caithfidh haghaidh tú like cúpla, trials, yeah. yeah. Ach níl sé sa squad Ná, níl. Ná, ní ceart, cheapaim. no. Ach yeah, sa sna is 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 system maith é mar is tá seans ag ag gach club um, Yeah, cur Yeah, tá daoine imreoirí go daoine a maith like chur club beag like. Yeah, Oh, yeah. Tá like má like má fheiceann tú ar na clubanna síos i Roinn a sé nó rud, yeah. fós bíonn imreoirí sármhaith ann agus ba bhféidir leo um, Yeah, Wild Geese is sampla iontach é Yeah. sin. Oh, Erin's Tá Isle. Yeah, Erin's Erin's Isle, Isle. come on. Ach Tá lán tá cluichí siad acu. tá siad an-mhaith ach níl an foireann chomh maith Yeah. chomh maith leo. Um, ach fós um, má bogadh um, go go foireann níos mó beidh siad beidh siad an um, an imreoir is fearr i Roinn Roinn 1 nó Roinn 2 so Oh yeah, yeah. bíonn bíonn um, na Cé réaltaí go raibh siad in ann like challenge níos mó níos fearr a fháil like Yeah, bíonn siad yeah. just Ach um, chuala mé scéal go um, go bhfuil daoine ag bogadh ón tá duine anois ag na Kilmacud Crokes is is foireann iontach iad in ár aois ach um, bhog imreoir uh, imreoir as an as Cill Cill Chainnigh Chainnigh, yeah. Oh, nó sin an Yeah. fella i lár na páirce. Um, Imríonn sé i lár na Yeah. páirce anois. Yeah. Le haghaidh cén foireann? Le haghaidh oh, Cill like, Mochua. in ár aois um, Oh, right. ach um, That's an bhfuil an microphone ar Cén siúl. t-ainm? Yeah, tá sé. Cén Féach. t-ainm atá air? Yeah. Okay. Cén Oh, Cén t-ainm atá An bhfuil sé Féach Podge? féach Sean ansin. Kinsella. No, Sean Kinsella. No, tá Podge. Oh, Go is maith is ach like yeah. Bhfuil fhios agaibh cén club ónar tháinig sé? No. No. Bhí sé ar like foireann Cill Chainnigh like Yeah. Mm. tá sé go hiontach. Ní ní raibh mé in aghaidh aon um, clubanna Cill Chainnigh seachas an bhfuil fhios agat Sceach Bháistín. Sceach Bháistín Blacks agus Blacks and Blacks and Whites yeah. Sceach Bháistín. Sceach Bháistín yeah sin é. Tá Um, céir an An bhfuil aithne agat? dhuine éigin ina chónaí Sceach Bháistín. Yeah, Sceach Bháistín. I lár like, tada um, is cuimhin liom ach um, tá tá cara um, uh, bainisteoir éigin i foireann Okay. éigin um, duine as uh, Sceach Bháistín. Right. Uh, Sceach actually, oh no, Bháistín. Agus um, tá faoi Tullogher. Tullogher, no, ní No? raibh mé. Tullogher Ross Birkin? No, No. ní raibh mé. Molly Welsh? Yeah, no. Miss Murphy? Oh, tá tá fhios agam an foireann ach like ní ní dhearna mé cluiche in like Oh, okay. Um, oh, I, uh, Is féidir Tom linn ceann a eagrú. Tom Murphy, Sin é. Tom Tom Murphy Murphy, hurls. yeah, Yeah. hurls. Uh, faighim, um, Cónaí faighim ar camán. cónaí ar cúpla míle. Gosh, sin No, sin no, So iontach. más Tá- dóigh Yeah. come on, you know. Um, Canning camán. mar Na camáin is fearr. no, mar Agus leis, fuair is mé féidir liom fuair mé Toher Tom Hurley sin é. Toher Hurley, yeah. No, mar fuair mé um, camán Tom Murphy um, like cúpla like cúpla thart bliain. ar thart ar cúig bhliain ó shin agus is cuimhin liom bhí sé an camán is fearr uh, a bhí agam riamh ach Mm, yeah. ní bhí an stampa um, Faded. Beagnach. yeah, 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 bhí sé bhí imithe ansin, agus ansin um, Bhí ceann agam. yeah, chonaic mé do um, do camán agus bhí mé like rith smaoineamh liom ar an bpointe sin like Yeah. oh an bhfuil- an bhfuil sin yeah Is so dóigh fuair mé liom an sin uimhir ar fad. agus Yeah. úsáideann tú yeah Mm, yeah. agus um, yeah uh, seolann siad So sin Tom Murphy hurls. yeah, Wow. sin Tom Plug. Murphy hurls. Yeah. Sin é. Sin sin plug amach. Agus tá um, tá cónaí ag mo dhaid i well bhí cónaí ag mo dhaid i Miura i nUíbh Fhailí Oh yeah. agus tá um, duine ann ansin Brian Gatt is ainm dó agus déanann siad camán Ná Come déan on. dearmad faoi Ah. uh, Albert Nevin ón Oh. Shannon Bridge. Nevin na Shannon An Bridge fear. freisin Oh, faigheann tá sé sé chomh maith. faigheann sé Nevin uh, tháinig sé chuig an club No. Mm, Bhí níl siad Bhí cúpla cinn níl agam siad roimhe. chomh chomh Oh. um, uh, like Or to bíonn siad chomh ró- cáiliúil anois cúpla Yeah, cúpla bliain ó sin bhí Tá Tá gach siad siad níos duine cáiliúla Yeah. le haghaidh like na Slithers. Stars. yeah Stars. Star Maybe yeah down. No. Uh, céard No, faoi they're Brian Walsh No, tá tá siad Brian ró Walsh éadrom. ag Chuile Look dhuine. lads, tá na cinn is fearr ó Chill Chainnigh in Éirinn. Chuile dhuine i Lads, lads. Sarsfield Michael Gleann. Doyle. Ah, come on. Michael Like, Doyle. Seolann sé like gach ar thar an líne dubh ansin. Sin 365 ar san bhfuil? Oh no, just Sin as, like- 65. Yeah, 65, 65, 65, come on. Um, Tá siad tá ann siad sis- Caisleán Cnucha. Yeah, uh, siad Caisleán Cnucha. Tá siad tá siad go maith, tá siad saghas casta, tá caithfidh mé a rá. Ach tá na sliotars iontach, My Yeah. yeah, 4 euro. Ach tá na sliotars an So an lads, saor an bhfuil sin agus an bhfuil sin tape faoi agus- like amá like camáin nó like an Ghaeilge. Yeah. Tá tá muid go léir mar B'fhéidir na go daoine ar raibh GAA BO Sé ach fite like fuaite, um, ar aon nós. So, uh, le An na daoine iománaíocht nach bhfuil banter suim page. ag uh, ag cúrsaí iomána, aon nuacht ag aon duine atá sa sa nuacht atá tú ag iarraidh plé a dhéanamh faoi? Well cad é an scéal le Drake agus uh, Drake. an An Tré raibh Arena? Like just ní dóigh liom go bhfuil sé chomh maith. Like cad é an craze leis? Is is maith liom an dance caithfidh mé a rá. Is maith liom an Like, ceol. Is maith le gach duine é. No, tá sé tá sé Yeah, tá tá sé sé an-mhaith, tá sé Éist le an-mhaith. aon amhrán eile. Like má tá sibh ag ag féachaint, seol tweet dúinn, cad a cheap sibh faoi Drake agus cén fáth a Hashtag cheapann tú comhrá go bhfuil 16. sé go maith. Hash clib comhrá 16 mar just just ní thuigim just ní thuigim é. Just tá sé tá sé chomh overrated i mo thuairimse i mo thuairimse Drake. Tá sé Ceapaim go raibh na Like, cad é- ticéidí Like, an bhfaca sibh an damhsa i Hotline Bling? Like, Oh, cad é Yeah. sin? Um, Tá sé ag imirt like an Wii. Cén fáth nach bhfuil like an nunchuck ar a lámh. má má tá tú ag iarraidh um, uh, cur chun cinn ar do Agus Drake, ar má tá tú ar ag do féachaint. ar do ghnó nó Robin rud éigin Tridge. like cuir scairt ar an fear sin mar is féidir leis um, like, is féidir leis aon rud a dhéanamh agus gach duine a bheith ag caint faoi. So tá sé an-mhaith ag déanamh é sin agus cur chun cinn ar a cheol féin agus um, é a chur sna ceannlínte. Um, Oh yeah, no, ach like fós. Just Caithfidh ní mé a ní rá. just ní ní tuigim an hype. Oh yeah, agus bhí siad um, Go háirithe an amhrán hype. Tá sin go hainnis. No, ní ní éistím le aon rud a No, seachas atá Thug mé ar thug an mé raidió, seans so. dó agus theip sé. So Theip sé ort. yeah, just like agus like 100 euro. An raibh sé thart ar 100 euro? No, 100 euro is a deich le haghaidh um, Ag seasamh ticéidí seasamh. Like sin sin an iomarca. No, like, ní ní féidir liom sin a dhéanamh. Agus Agus bhí bhí Slain 80 agus bhí sin like cúig nó sé acts. Like, Yeah. gearr. yeah, Cé mhéad a bhí sin- Macklemore? agus agus Eh, um, 30. 30. Yeah, Tá bhí Macklemore Macklemore amháin níos 30. fearr. 30 an raibh Agus- sí 30 Yeah. like shit um, agus Léim sé sa cru- sa slua. Yeah. Níl níl yeah, bhí siad an-mhaith Yeah. bhí bhí muid go léir i Macklemore agus Yeah, uh, bhí seasamh. bhí sé bhí sé an-mhaith agus 30 euro ticket like sin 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 grand ach Coldplay chomh maith tá siad sna ceannlínte freisin 96 euro thart ar le haghaidh ticéid uh, seasamh seasamh agus um, bhí sé bhí sé an-ghreannmhar chuala um, chonaic mé tweet uh, agus bhí sé ag rá bhí sé ag rá á caithfidh Chris Martin a bheith ag ag canadh Fix You um, you know Faoi milliún. díreach os comhair dom chun 96 euro a íoca do ticéad. Le mo le le mo like le mo like le leis an t-ádh atá orm like bíonn Drake ag féachaint anois agus tá beef agam anois. Just just táim ag fanacht leis Cé an hé? track. Owen. Owen Ó Beidh sé like Beidh tú ar diss track. Oh my dad. Drake táim ag fanacht. Agus um, yeah, ní ceapaim go mbeidh um, dáta eile do Drake nó Ó uh, tá súil agam nó gur nach Coldplay. gur nach like filleann sé ar ais. Tar éis an Riamh. deireadh. Tá Um, siad ar an eh, Tar níl ais cead go a dtí bheith agam Canada. seo. tá siad Donald Trump, Drake agus Coldplay. Sin an liosta. Ah no, tá Coldplay ceart go leor. Donald Trump. No, is maith liom is maith liom Coldplay. Is Ceapaim maith go liom bhfuil Donald Trump. ceapaim gur Agus fiú 96. fiú níos mó um, ticéidí Coldplay a cheannach um, ar 96 euro mar dar liom agus well níl dar liom mar ní raibh mé ann ach dar le go leor daoine Go go bhfuil bhfuil siad. siad an banna is fearr uh, beo. Ne, Yeah, so chun bíonn an agus ticéidí like gur fiú é an price. yeah, agus ceapaim go déanann siad níl níl siad an conspóideach agus déanann siad you know, go leor rudaí uh, cur chun cinn ar um, ar oh, cad é an Gaeilge ar charities arís? Trócairí. Trócairí agus yeah. Oibríonn siad go crua agus chuala mé go raibh siad like an bhfaca sibh um, Carpool Karaoke roimhe chomh maith? Oh, no, no, no. Bhí Chris Martin Bhí go Chris hiontach. Martin Bhí ag James Corden ar Carpool An Karaoke. an fhaca tú aon aon ceann de na Carpool Karaoke, níl? Níl aithne agat air. Ní fhaca mé an ceann sin ar aon nós. Oh, tá sé Tá- chomh chomh bhí maith. sé- Tá harmonies Oh, ceart bhí sé, ann, bhí sé, agus tá James Corden an-mhaith ag canadh. Ceapaim go bhfuil sé. Oh yeah, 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 tá Ceapaim go bhfuil sé. sé. Tá Agus tá go chuaigh sé ar an stáitse le Coldplay Chun os cover a comhair dhéanamh. os comhair Cúpla míle cúpla míle daoine agus bhí sé go maith, bhí sé an-mhaith agus ceapaim gur gur lad iontach é. Tá tá sé just Fíor ceann de na deas. lads agus just just é ag ag ligean scíth ag déanamh post os comhair cé mhéad míle daoine ar an idirlíon agus ag breathnú ar an chlár teilifíse. Oh yeah, is fear So deas é. aon aon nuacht aon rud eile atá sa nuacht? Um, Fear grinn. na fear grinn, yeah. Oh, na fir Fan grinn. tá grianghraf againn. Um, Ah, so- Cúpla. like má Taispeáin dó ceann b'fhéidir. má shiúlann tú síos an bóthar Agus feiceann Agus tú sin, feiceann beidh tú tú é ag sin. rith. le scian i lámh. Like, cé Ní dóigh liom go bhfuil sé like Cad a cheap sibh? Like, má tá sibh ag féachaint, just seol tweet dúinn. Beidh nó mise ag rith. aon rud. Like, just tá mé ag iarraidh, tá mé ag iarraidh, you know, do thuairim a fháil. Mar like, cé go raibh sé mise agus bhí sé róghearr dom, faigheann sé box agus ansin beidh mé ag rith, ag screadadh Oh, is ag yeah, yeah. caoineadh. Ach um, Ag yeah, screadadh tá in siad ard níos mo ghutha. tá Níl siad sé an rud is like is olc riamh. ach tá Oh sé no, níl sé ach tá sé chomh ait. like Like, oh, like, like, ar, like, ar maidin ar éiríonn tú agus like, oh, ghléas mé mar fear grinn yeah, inniu. Like, agus yeah, like, cad atá bíonn bíonn daoine an-scanraithe um, le fir Fear grinn grinn. ar aon nós Yeah, so like, seachas má tá scian An yeah. bhfaca sibh an ceann ar like nuair bhuail eh, fear eile fear éigin i Londain nó yeah, áit le éigin i Sasana buidéal. le buidéal thar an Like, ceann sin i bhfad like le, níos le olc gloine, like. like sin Yeah. sin just He's like, níl sin ah. greannmhar. Fan anseo agus ansin tháinig sé ar ais le like Yeah. Like buidéal. sílim go bhfuil an fear grinn sin Oh. marbh anois like Yeah, níl fhios ceapaim. agam sin just like Seans go maith, like, ní Yeah. raibh sé ag bogadh, bhuail like. sé an talamh chomh crua Oh sin yeah, bhí sé go dona. No, ní fhaca um, Cad a dhéanfaidís dá dtarlódh sé sin i do scoil? Scoil áit Oh yeah, no, you're oh Black Rock. Oh, An Carraig Ag Dubh. tógáil físeán de na cailíní mar beidh sin chomh greannmhar beidh siad just Yeah, oh, Ah, ag screadaíl agus ag um, ag rith Fuaireamar timpeall na tweet háite agus fuaireamar tweet ó uh, Seachtain na Gaeilge. iontach cad a iontach deir ar siad? fad. Bheadh muidne ag rith. Á, bíonn siad ag rith chomh maith. Bheadh muid ag rith ar fad Níl abhaile mé. ó Táim táim le Seachtain na Gaeilge ansin aontaím le Seachtain na Gaeilge beidh Ná beidh ní mu- aontaím beidh ní mise ag aontaím. rith ar bealach ar fad abhaile chomh maith go raibh míle maith agat. Ní ach Agus fear grinn é though. Agus like No, no, no. tuigim go Níl bhfuil ach fear chainsaws grinn le acu ach scian tá agus chainsaws. ach tá na Well, chainsaws tá si- well, like tá tá siad tá tá siad fadhb séidte acu. suas. Like níl siad Agus an bhfuil an fíor. an an bhfuil an scian déanta suas? Ní Fós ceapaim. fós fós bhí um, bhí uh, fear grinn éigin ag dul chuig um, tharla sé sin like chuaigh sé chuig scoil Meánscoil. meánscoil agus Picture bhí seo. bhí cuma mar Mar sin acu. mar sin acu ach Cur yeah, Bhí sin chainsaws sin bréige thar acu. sin Sin thar thar an thar líne. an Sin líne. just ró fíor. Yeah, Bhí thar bhí fóir fóir, thar yeah. fóir thar fóir atá sé. Um, ach yeah, So, an bhfuil go cé hé an fear grinn is mó sa domhan. Is Donald mó. Trump. No. Yeah. yeah Donald Trump. okay Gan yeah dabht. Beidh Gan sé dabht. bog ar aghaidh go dtí sin Donald sin Trump. líne an-mhaith chun bogadh ar aghaidh go dtí uh, yeah an fear grinn is Yeah. is Fear Is mó grinn is is mó. is fear grinn ceart an é. fine Is like amadán é. Agus ar chuala sibh go bhfuil fadhb ag Ronald McDonald anois. Ná Tá sé níor fanacht istigh níos mó tá sé yeah. eagla ar daoine roimhe Ah, Oh Ronald Yeah, bocht, Ronald tá fadhb aige. bocht. Ronald Mac oh agus agus fear grinn yeah ginearálta like fear bíonn ag grinn obair. ag like na daoine bocht a bhí ag pleanáil chun chun a bheith uh, in, ina fear grinn don Oíche Shamhna Oh, Oh, sula that like oh, bheadh roimh sin a scriosta. thosaigh um, Adam bocht. gach rud sin yeah má bhí tú Oh, toaster. oh daoine bocht ach B'fhéidir yeah glaoch glaoch amach do toaster b'fhéidir. So Hillary nó Donald lads. Hillary no oh Hillary Donald. Donald no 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 in order. Tá sé níos fearr tá sé níos fearr le Hillary Clinton. Conas? Conas Tá sí corrupt like. Agus is racist é Donald Trump. Ach like nach bhfuil sé níos measa. No tá sé like crazy but like Tá sé go dona. Like tá tá na dhá cinn go dona ach like b'fhéidir gur nach go mbeidh. Tá thuairim céanna ag a lán daoine. Like yeah, Tuigim go bhfuil like Tá airgead agam. Ba mhaith liom ag ag iarraidh or ba mhaith liom a bheith i mo like i mo uachtarán like ceart go leor. Yeah. Like má má no má bu má buafaidh sé tá sin an sign is mó go bhfuil like má tá tú ag iarraidh déan aon rud i Meiriceá caithfidh tú Caithfidh just bí just fáil. bí saibhir sin é. Ní caithfidh Is tú féidir leat an rud céanna a rá faoi Hillary mar like muna raibh sí ina polaiteoir slí beatha like ní bheadh daoine ag ag caitheamh airgid ina dtreo. Yeah, tuigim cúpla billiún ag Donald sin sin fadhb sin you know sin fadhb eile just. I mo thuairim like cuirfidh mé mo vóta vóta ar an tríú duine Gary Johnson leis an gcóisir Ken Bone. Ná Libertarian. déan dearmad le Ken Bone. Ken Bone. Nach bhí sé ag an Bhí sé ag an díospóireacht like an ceann a bhí cúpla lá ó shin agus Yeah. dúirt sé just like sheas sé suas agus like An bhfuil sé sa rás Ní raibh sé freisin? no no níl sé bhí Oh. sé like lucht leanúna nó Yeah, like bhí duine mé le ag rá, ceist like, oh bhí bhí mé agus ar- chuaigh sé like viral bhí sé ag caitheamh um, geansaí dearg agus tá like mustache as an 80s aige agus tá sé tá sé go hiontach agus eh, bhí sé bhí sé ag caint agus eh, like well um, like just chuir sé ceist like céad dhuine like go huile is go hiomlán as like pure interest agus bhí sé so cad a dhéanfaidh sibh faoi um, fossil fuels agus fadhbanna mar sin like le renewable energy is rudaí mar sin agus just phléasc an idirlíon Mar like Conas just pléasc? Níl fhios agam. Níl fhios agam. Yeah, yeah, ní Tá sé mar ní thuigeann aon dá duine bhí sé an- just chomh greannmhar mar bhí sé like chomh caillte nuair a bhí sé an ceist bhí sé like oh. Just bhí suim aige like. Yeah, agus um Agus céard a deir sí? Oh níl fhios agam just bhí sé like Oh, shot just second. an- an- Bhí sé like an mar cattar vine. céanna. Oh yeah. An airgead airgead. Um, Scriosfar gach gluaisteán. Yeah, scriosfar gach gluaisteán, go maith le gach Muslim. Uh, no, um, ach yeah, tuigim go bhfuil go bhfuil fadhbanna ag gabháil le Hillary ach níl sí Ghoid ag sí iarraidh rún iad do stát. níl siad ag iarraidh é a dhéanamh Níor nuair ghoid atá sí. sí nuair atá an Ghoid sí. cumhacht. No, sheol siad é ón bhfón póca fhéin. Tá tá rud difriúil Bhí ann. Bhí no, no. Níor ghoid siad, just bhí siad baolach leo, like Bhí bhí fhios siad aici baolach leis. céard a bhí á Ach dhéanamh aici. ach Oh na yeah. rudaí atá mícheart le Hillary, tharla tharla siad go léir, tharla siad go léir ach na na rudaí atá you know na rudaí atá na rudaí atá mícheart le Trump, tarlóidh sé sin má tá an cumhacht aige. So, ach féach ar Nixon, bhí sé chomh tábhachtach mar mar atá Trump agus ní dhearna sé a lán rudaí nuair a bhí sé san oifig. Like rinne sé an like rinne sé an spying ar ar a chuid daonra ach Ach like ní raibh sé ró-dona. Like an bhfaca sibh like Donald Trump nuair atá sé like i Mexico in aghaidh i Meiriceá? Yeah. It was like bhí físeán ag dul like timpeall an domhain like ar YouTube agus bhí sé mar like Donald Trump nuair a bhí sé like i Mexico like well is aoibhinn liom eh muintir Mexico Ach ba mhaith liom iad a fanacht mar ansin. oibríonn siad go crua agus yeah is is daoine fíordheas iad agus ansin i Mexico like ba bhreá liom cur balla suas mar is fuath liom na Meicsigh like just like Is is bronntanas Tuigim é. like tuigim go bhfuil a lán daoine le le cúlra an-dona ag teacht ó Mexico go Meiriceá. Ach tá a lán daoine le cúlra uafásach i Meiriceá ar aon nós. Cad é an fadhb? Tá daoine le cúlra uafásach Má tá siad timpeall an i domhain. Meiriceá go dlíthiúil, is féidir leo rud rud éigin a dhéanamh fúthu ach muna bhfuil fhios acu go bhfuil siad sa tír, B'fhéidir féidir b'fhéidir leat just rud a dhéanamh. b'fhéidir just like mharaigh Hillary agus Oh, Donald sin sin an agus ceann is just fearr. Má má Sin faigheann an slí is fearr, sin an okay. slí má Sheol faigheann sheol Michael má G. faigheann Hillary dó. bás, b'fhéidir like tá pneumonia aici, b'fhéidir sin an-dona ach. B'fhéidir beidh beidh Bernie Okay, Sanders lads, lads, ina- lads, lads, b'fhéidir like ina n-uachtarán. bog ar aghaidh like go tapa. B'fhéidir bog ar aghaidh ó uh, Death Um, Wishes. Scannán scannán nua bhí sibh ag iarraidh plé a dhéanamh air sin. An bhfaca tú é? Ní fhaca mé um, cén cén scannán cé céard é an scannán is fearr libhse go léir ag an am seo? Siege Siege of Jadotville. Jadotville. Ok. Déan Sin plé. an ceann is fearr. Ó, tá uh, Tá cuairteoir againn. Cuairteoir. Yeah. Ok. So tá um, deirfiúr Eoin Ó hUiginn anseo. Tá sé Aoibhinn Ní Uiginn. an-sásta faoi sin agus tá sí just chun uh, píosa ceoil uh, a sheinnt dúinn uh, Aoibhinn is ainm di agus chuaigh sí chuig an So téigh Ghaeltacht isteach, céanna. Aoibhinn. So Tar Aoibhinn isteach. téigh isteach. Tabhair cathaoir di. Yeah. Yeah, Um, agus seas. uh, yeah, Seas ansin. seas, yeah, yeah, yeah. Just ceann duine amháin, yeah. Yeah. So Is féidir leat fanacht anseo nó? yeah, so tóg Yeah. cathaoir Aoibhinn. So tóg an executive cathaoir. An cathaoir An is cathaoir airde. is mó. Bog bog isteach píosa beag ansin. Tá tú le Ansin. ansin. Agus nuair So- tá tú réidh? Hey! Agus tá sé tá sé an-deacair chun ceol ceol a sheinnt. Don Os domhan. comhair- ar an idirlíon. Os comhair- Don domhan. Yeah, os comhair os comhair daoine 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 eile ar Yeah, aon nós. agus fuair mé fuair mé WhatsApp agus tá muintir i Nás na Rí ag féachaint Oh, ar fuair mé yeah. text. No, Muintir, abair hello. muintir ar scoil. Abair hello. Tá Dia tá dhuit. No, daoine ag obair. Daoine ag obair. Oh, ceapaim go raibh sé like scoil eile. Oh, Scoil. lad, Tá scoil córa. So, tá Eoin, Eoin, an bhfuil tú in ann an fheadóg stáin a sheinnt chomh maith? Yeah, No? níl níl an talún sin ag dul tríd an chlann. No. Um, Okay, okay. Oh, anyway. Go raibh míle maith agat, Aoibhinn. Go Go raibh raibh míle míle maith agat. Slán, Slán, Aoibhinn, Bain taitneamh as an slán. tríú bliain. Ní féidir linn fanacht. Oh, Chuig an cathaoir Staidéar aici, scileanna. oh, scileanna Oh, yeah, staidéir. yeah, yeah. Um, Oh yeah, agus tá iPad Micheál agam. Bond. Míle, like um, Yeah. yeah. Okay. Fuair siad sos, lads. So, Yeah, yeah, so, Yeah. ar ais. Fiú ar líne arís. Yeah, sin é. Ar ais go dtí ár gcuid gnó. An sibh ag iarraidh Scuab Oh, is cuma liom, is cuma liom. Right, so má tá sibh ag iarraidh sin é ár gcuid sciobchomhrá. Seo rud éigin isteach dúinn má tá má tá sibh ag iarraidh. Yeah, sin é. Right, sin é. Agus um, Ar ais chuig an nuacht. Yeah, Céard ceart go eile leor. atá sna cinnlínte? So, an spórt. Oh no, bhí muid no, bhí muid ag caint faoi an scannán. Táim fós ag iarraidh Oh, yeah, cloisteáil faoi ceart go an leor. C Cad é siege as Gaeilge? Bhfuil fhios ag éinne? uh, ionsaí, Siege. ionsaí, Oh yeah, ionsaí, ionsaí. ionsaí. Ionsaí na Jadotville. So Baile an Jadotville. an scannán eh, mar bhí siad go léir ag eh, bhí Eoin agus Alex don seachtain ar fad. Eoin, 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 Féach Eoin, ar féach ar seo. seo, féach ar seo, féach ar seo. Agus ní raibh siad ag iarraidh um, Déan plé ar cur aon rud síos eile. cur síos Okay, um, déanfaidh mé ar- cur síos So air. déan cur síos anois, Okay. táim ag iarraidh é a chloisteáil. So tá sé faoi eh, saighdiúirí Éireannacha nó Óglaigh Éireann mar a chuirtear orthu eh, atá ag troid ar a bhí ag troid sa Congo. Troid. Well, bhí siad ag No, troid. ní raibh. Very, very Okay, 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 Okay. díospóireacht ar ais, yeah. Okay, troid. Okay, so eh, bhí siad ag dul chun an tsíocháin a choimeád i Congo agus siad agus bhí eh, cogadh sibhialta acu eh, idir Katanga sin eh, cad é focal? Anois tá Cúige. sé an Democratic Cúige. Republic of Tá sé Congo. yeah, tá sé scaoilte anois an phoblacht. Nuair a bhí sé ag scaoileadh ar no, ní raibh sé. Ní thuigim an stair go huile is go hiomlán ach an ach an príomhrud, an príomhscéal ná chuaigh na hÉireannaigh istigh agus fágadh ina n-aonar iad i I compound uafásach. I gcompound yeah, uafásach bhí foraois in aice leo agus ní raibh ní níor féidir leo Ní raibh é a aon choimeád. um, protection Ní raibh aon acu. co- eh, cosaint acu. Bhí gunnaí ana Fíorghean. Bhí bhí siad fíorghean agus bhí a clogaid déanta de phlaisteach. So Yeah, bhí ní sin raibh. yeah, sin an UN. So Glaoigh amach don UN. Agus eh, so eh, fágadh ina n-aonar iad agus tháinig an raibh sé eh, 4 4,000 saighdiúirí Congo agus bhí Well bhí siad French Legionnaires chomh maith. Fren bhí bhí na Legionnaires Francaigh ann Francach. agus just thosaigh siad ag teacht isteach agus bhí gunnaí ollmhór, bhí cúpla eitleán acu freisin agus ní raibh na hÉireannaigh le gunnaí beaga, bhí anti-aircraft gunna amháin acu ach sin é, sin an méid. Agus so eh, tá So scéal céard faoi céard a tharla, yeah, yeah. Céard a tharla? Céard é Eh, Níl an- mé ag iarraidh méid ró Yeah, spoilers yeah, a yeah. thabhairt amach ach eh, tá an scéal faoi an polaitíocht a bhí i gceist agus eh, an well, An tá cogadh a tú ag bhí ag iarraidh Naimh. féach ar an co- an an cath freisin. An an bhfuil an bhfuil um, eh, duine um, an bhfuil siad ag leanúint an grúpa ar fad nó Yeah, an duine grú- an grúpa nó ar fad. duine Go Agus go na- háirithe an agus an commandant polaiteoir. Quigla- Quiglin. Oh, Quinlan. okay, close. Quinlan. Sin sin an Quinlan. um, an príomh An uh, príomh. yeah, an Is príomh. saghas tactician é. Yeah. Yeah. So tá eh, tá a lán leabhar eh, léite An aige bhfuil, yeah. faoi like, So is Caesar agus saineolaí rudaí mar sin. é Agus an rud is fearr a chuala mé, bhí sé ag caint leis an eh, fear Francach a bhí ag troid in aghaidh eh, Aha, in an aghaidh na an hÉireannaigh. roast is fearr. Yes, is fearr. Agus dúirt sé rud éigin eh, a dúirt tactician Gearmánach eh, Rón, sílim is ainm Ro dó. Rommel. Rommel, Rommel. Agus dúirt sé, dúirt an Francach, á ní maith liom eh, Rom, Rommel. Agus dúirt sé, Níor "Ah, taitnigh ní sé le níor shíl, lán níor daoine. shílfinn sin mar eh, thóg na Gearmánaigh do thír i gceann lá amháin. Oh God. God. Dhá lá. God. Agus just bhí Tá gach rud fearr. ciúin. Bhí sé iontach. Yeah, ní mó ná So, sásta. an bhfuil An sé roast is fearr. an an scannán Éireannach é Is nó? saghas Oh, scannán is Éireannach. is Tá sé scannán déanta Éireannach é. le airgead ó Netflix, sílim. Oh, Nó okay. b'fhéidir cheannaigh Netflix Flix é tar éis ach Yeah. like tarlaíonn sé in in by Molly Dhónaill, like an Eitilfort. Yeah, bhí Eh, dhá Tá sé scene like ansin. 2,000 ó shin. Sin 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 iontach agus um, cúig cúig as cúig sin mar sin Cúig as Yeah, cúig. cúig as cúig yeah, sin é. Um, ach no níl Netflix agam go fóill so uh, Actually caithfidh mé. fuair sé eh, an raibh sé 70 eh, faoin gcéad ar Rotten Tomatoes. Sin sin an-mhaith. Sin like an sin an b'fhéidir an scannán Éireannach is fearr riamh ar Rotten Tomatoes. Ach Yeah, níl fhios agam yeah. faoin bhfíric sin ná ná thóg ar Agus an ar focal é. Netflix tá sé Yeah. cúig réalt. Cúig réalt, yeah. Cúig réalt. Ní fhaca mé é cúig réalt ar Netflix riamh, so Tá sin. tá Netflix tá na cinn atá ag teacht as um, an comhlacht Netflix. Ó, tá sé Um, níos tá fearr ná an siad- teilifís. Siad sin. Tá an-mhaith. cuma. Narcos. Stranger Things. Tá Narcos go Stranger hiontach. Things, Narcos. An bhfaca Cuir glaoch ar Saul. Um, an bhfuil yeah, cuir Chris Carter Saul. Um, Ah, sílim sin. um, céard eile? An bhfuil an bhfuil um, uh, Orange is the New Black um, Netflix sin Netflix, Come on. Yeah, bhí Sin sin Netflix Netflix. tá sin an-cháiliúil níl níl suim agam. Um, Yeah. ach chuala mé go bhfuil sé Chuir mé ar an siúl maith. an ce- an chéad eh, Céad clár cúpla ceann, yeah. agus eh, yeah, ní raibh sé go maith é é fheiceáil le mo chlann. Yeah. Bhí sé saghas Yeah. Ach ach fós bhí tá sé saghas risky. Yeah. Saghas. Baolach, Má thagann- baolach. má thagann Tom isteach ní bheidh Yeah, Tom just like chuir sásta. mé ar ceal é sin. Um, Mo dheartháir. uh, Deartháir, yeah. Scaidley. Tá sé ró-óg don eh, raibh é sin. Agus Damo freisin ní bheidh Damo. Damo sásta. Ah, Sin sin um, Damo sin Meow. Dan. Oh, Damo. Ó, Damo. Agus ó aon aon Ó, ní dóigh liom. ó, Tá sé ag obair. Tá faoi do mháthair. Eh, Tá sí ag obair freisin sílim. Tá mo mham agus Yeah. mo dhaid ag obair mar múinteoirí so ní tarlódh sé Ah, sin. b'fhéidir. B'fhéidir B'fhéidir do lena mham. rang. B'fhéidir do mham. Ní Ní múineann sí Gaeilge, no? no ní múineann. Um, tá sí um, eh, i mbunscoil ach níl sí i seomra ranga. Ó, tá sí Um, ag tabhairt cad é an- aire. Focal, um, aire, yeah, Riachtanas aire, speisialta. yeah, yeah, sin é, um, um, learning support, so Hmm. tacaíocht, yeah. Um, Níl ach 15 nóiméad fágtha againn. Oh well. Yeah, níl ach. No. Wow. Didn't she Tá sé- go tá sé- wrong? So lads, cad a cheap sibh faoi eh, an eh, Oh, um, Tá Rud éigin eile le caint faoi againn. Yeah, tá. CanSat, so seo CanSat. Well, well, sin an foireann. Níos mó ná can. Yeah, ba thionscadal é leis an ESA, sin an European Space Agency, agus tá bhí orainn canna a chruthú le gach rud atá i satellite ann. So Cosúil le canna Coke. Tá ceann agam, tá sean ceann agam, an-sean i mo mhála fonsa. Is rún náisiúnta é an fíor-rud so just caithfimid tógáil an ceann Yeah. So tá an tá an So can. féachann sé saghas wreckáilte ach Saghas. Saghas. Sin an sean ceann agus tá scéal Sean-ceann. tá scéal an-mhaith ag baint leis. Bhíomar Bhfuil aghaidh air? sna ceannais réigiúnach i Cén áit a raibh sé? Newcastle, an Caisleán Nua thall i Sé sin an Cill Mhantáin. Sin an parachute. Ach bhí 8 bhfoireann ach tharraing foireann amháin amach a bhí i gCill Chainnigh agus bhí orainn lonnú so bhí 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 foireann amháin ó Choláiste Chonfaí agus bhí orainn foireann eile a chur suas. Agus mar sin, bhí mise, Denis Bouhaigh agus Ciarán Kilbane curtha ar foireann. Like, bhí orainn an canna seo a dhéanamh i, b'fhéidir, 4 uair. Like, bhí, mé faoi sin. Seo ríomhaire beag thall ansin istigh, sin Arduino agus déanann sé an méid is mó den oibre. Arduino fada. Arduino, sin é as Gaeilge. Ach, so bhí, bhí, bhíomar ag obair go crua ó b'fhéidir 8 a chlog go dtí 2. Just chun chun foireann chun foireann chun foireann a dhéanamh agus ansin eile a bhí orainn dhéanamh. bhí orainn presentation a dhéanamh tar éis agus oh, bhí sé chomh greannmhar. Just na Buccaneers like can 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 ears a bhí ears, yeah. aige sin an foireann. Agus no chruthaigh siad um, cuntas Facebook suas mar Agus bhí muid ag rá arg, tá muid ag déanamh obair chrua na Pirates, arg agus. Fuair mé cuairt chun chun like a thabhairt don cuntas. Méid sásamh like. Agus bhí siad ag rá beidh an cuntas sin curtha ar ceal ar feadh 4 uair, just let the hell cuir like air. Agus Bhí sé róghreannmhar. Ach so d'éirigh sibhse D'éirigh muid go maith leis an bhfoireann sin ach bhí bhí ár bhfoireann, ár chéad foireann curtha sa cheannais ach thógadh muidne ar bord ar aon nós mar go raibh go rinneamar presentation an-mhaith. So So ansin go dtí an ceann Éireannach like an Yeah, go dtí an ceann Éireannach. Rinneamar a lán improvements ach bhuamar an ceann Éireannach agus cuireadh ar aghaidh muid go dtí an cos Eorpach thall i bPortaingéil. Sa Phortaingéil! Bhí sé íoctha as ag an European Space Agency so bhíomar lán sásta. Ach bhí bhí orainn beagán cad é sponsorship, urraíocht a dhéanamh. So chuamar go dtí Midas, sin comhlacht idirnáisiúnta in Éirinn agus focal eile. Fuair tú ceann as Topaz. Topaz, fuair €1,000 ó Topaz. Mar faigheann tú níos faide leis an fuel don Topaz. Oh, Glaoch amach anseo do Topaz. Agus freisin tá ainm an-ait ag an ag an gcomhlacht seo agus ní raibh éinne in ann é a chur An co an comhlachtaí um, like teicneolaíochta iad. Well tosnaíonn sé le X so sin an Yeah, okay. sin an Xilinx Xilinx Hey. Sin deas. Ach tá X ansin Tá dhá X so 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 bhuaigh like no oh, níor bhuaigh sibh sa Phortaingéil. Oh no, bhí fuaireamar tríú háit sa Tríú háit, Phortaingéil agus like- bonn cré-umha. As an Eoraip ar fad. Yeah, ach Sin bhí saghas conspóid ann, bhí na cailíní Gearmánach i dara áit agus ní raibh aon sonraí acu ón ICANN agus bhí a lán sonraí againn agus bhí orainn ár sonraí a thabhairt dóibh so bhí sé saghas conspóideach. Agus b'fhéidir go raibh sé fiú an réasún a rá gur bhfuair siad é mar go raibh go raibh siad uilig cailíní. Oh yeah, agus bhí na lads ag iarraidh, yeah. No, tá siad ag iarraidh, like, tuigim, tuigim, Oh, tá siad ag iarraidh níos mó sea, cailíní sea, a sea. bheith ag déanamh eh, innealtóireacht agus fisic fisic agus rudaí mar sin. Ní bheadh mise ag Agus, like, gearán leis an tríú háit yeah, ar aon nós. Ní bheadh ní bheadh mé ag gearán leis an Buff Tá Vegan. seo le Ó, tá muid bogadh ar aghaidh go Bog Egan. Buff Vegan. Buff Egan, okay. Tóg an stáitse. So, Yeah. gan dabht, Is é Buff Egan mo laoch agus ba bhreá liom. Abair é arís, abair é arís. Gan dabht, is é Buff Egan mo laoch. Ár laoch. Ár laoch go Níl léir. fhios agam cé hé Buff Egan. Tá fhios agat, tá fhios agat. Níl sé Kim Ba Jong bhreá Un, is féidir ba liom bhreá liom hail hail mór a rá dó. Agus tá, tuigim do phian a ghabhann leis an imeacht do Davy Fitz. Tá fíorbhrón orm le sin. Agus tá fhios agam go bhfuil tú as an Ciarraí. Ach tá an iománaíocht i gClár ceart go leor. Ok, cé hé Buff Egan, Eoin? Is é Buff Egan an dia is mó. No, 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 in áiríre cé hé? Is é Buff Egan, An Messiah nua. oibríonn sé, ritheann sé leathanach ar Facebook leis an ainm an Hurling Banter Page. So téann sé timpeall an, timpeall na tíre ag dul chuig cluichí, déanann sé shout-outs an t-am ar fad. Is is fear iontach é. So, ba bhreá liom seol scuab comhrá dó chomh maith. So, Buff. Ó, níl tú istigh. Táimid as Coláiste Chonfaí agus táimid ag Cill iarraidh Chainnigh! agus Cill Chainnigh agus táimid ag iarraidh a rá hail hail! Sin é an catchphrase atá aige. Cill Chainnigh an t-am ar fad. Cén fáth? Ó, just Fanann sé. Is aoibhinn leis é. Just. Oh. Yeah. Um, Níl meas. Céard é hail hail? Tá sin Tá sé frád Celtic. Yeah. Frád oh. Agus Oh, úsáideann sé an Celtic. t-am ar fad, so like, oh, ba bhreá. Hail, hail. Agus Hail, níl hail. sin, cad é insult? Masla. So níl sin ina mhasla, is fact den shaol é. So um, yeah, so chuala mé go Á, sheol mé ceann dó chomh gur maith. déanann siad gur déanann siad scéalta Bhuail leis. an-mhaith an-mhaith Yeah. ar Yeah, scuab dúirt mé comhrá hi Hurling Banter Curtis Page. ag cluiche Bye. Clár Yeah. agus Port Láirge cúpla mí ó shin. Gheobhaidh mé bás, tá sin. Bhí sé ar Snapchat, bhí sé like fón ina lámh agus bhí sé like ag caint. Tá sé So. Tá sé cairdiúil like. Ó, tá sé chomh. An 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 bhfuair tú shout out nó rud éigin? Uh, no? Níl, yeah. Ah, no. Owen Ah, no, go leor. Gheobhaidh tú, gheobhaidh tú shout out. Gheobhaidh tú shout out inniu. Beidh sin an an lá an lá tábhachtach. An an sprioclá An sprioclá. Sé seo an sprioclá ar aon nós. Má Yeah. éiríonn libh dul ar aghaidh chuig an cluiche ceannais, tá seans go dtabharfaidh sé shout out daoibh. Oh, Oh, yeah. gan dabht. Oh, yeah. Glaoch amach don Roinn 6 iománaíocht scoile. Yeah. Roinn a Ní ceathair. No, ceapaim. trí. No, Roinn a Roinn a trí. trí. Roinn a trí, yeah. Trí as céard. Níl ach Trí as cúig. Roinn a Trí as Cé deich. Roinn? Tá Yeah. go hiontach. Ah, ceithre cinn. Oh. Ceithre cinn. Nílimid. An dara deireanach é Roinn. Um, an ro- So, yeah, sin sin buff. Um, Sin buff. uh, an bhfuil aon rud Ár eile? n-athair atá ar Okay, i gclár. okay. Atá i gclár. Uh, yeah, bhí mé féin ag iarraidh labhairt faoi an Camino. Rinneamar go Oh, léir an yeah. Camino i lár an idirbhliain um, ar feadh rinne muid céad is 120 ciliméadar, yeah. 26 ciliméadar Ó um, Sarria go dtí go dtí Santiago de Compostela. Santiago de Com Santiago. Santiago Santiago. agus um, agus Rama. is um, is uh, pilgrimage um, is pilgrimage é ach um, yeah, rinne muid i cúig lá an uh, céad is a 120 yeah. 126. 126 ciliméadar so bhí sin thart ar 20 20 ciliméadar Baile gach Átha lá Cliath go ag dtí siúl Gaillimh. Yeah, bhí cúpla like daichead like bhí cúpla like daichead ciliméadar. cúpla daichead. Like daichead like lá amháin bhí sé like daichead. Yeah. Ní raibh sé Oh, yeah. daichead, Yeah, bhí sé yeah. 32. So, ar an deireadh- Yeah, ar ar an an deireadh deireadh bhí sé daichead. So bhí muid ag siúl ar feadh 40 ciliméadar um, lá amháin, well, 40 nó 20 breathnaíonn sé ar Ar an lá. Agus ar B'fhéidir go an raibh sé lá. 20 ciliméadar ar an like mar is mar a eitlíonn an cró. Yeah. Yeah. Nuair atá Nuair tú a ag déanamh shiúlann like Nuair atá tú ag like ar tú like ag like cosán. bogadh isteach is amach agus thuas is síos. Ó, bhí sé Agus iontach. um, fanann tú i lóistín sna um, sna baile baile beag um, atá ar an mbealach. Agus is féidir leis an lóistín a bheith iontach like Á, tá sé an-mhaith. níos fearr le do theach féin. Yeah. Is Agus- féidir leis a bheith saghas kippy freisin. Yeah, so Like- ach tá is iontach é m- nuair nuair a thagann tú isteach tá fhios agat níl fhios agat aon rud faoi an an baile seachas go bhfuil an ainm ann, mar shampla Pedroso. Tá ann. Pedroso. So tháinig tú isteach i Pedroso agus Bhí agus tá rap battle tú ag Eoin i tá tú Pedroso. no fa yeah. Tír seo an domhain Ok, sin scéal eile. Cos phianmhar. So bhí Tá muid tú ag lorg Domino's. bhí muid ag um, yeah, so tá do cos bhí cosaí phianmhar tar éis an lá fada ag siúl agus tá tú ag iarraidh do lóistín a fháil ach níl sé ach 3 Raibh sé like 3 a chlog nó 4 a Yeah, chlog. bhí sé 3 a chlog. Bhí Eoin an an tapa ag siúl agus Mo bhí a fhios faire againn cén in cén lóistín siúlóid. a bhí againn mar bhí um, mar bhí Maith um, uh, Breatain Éireannach um, um, ag dul crochadh amach as amach an an bhfuinneog bhfuinneog an mar bhí t-am Eoin Eoin ansin. agus Seán. Um, so chroch siad um, Dia dhuit. Dia dhuit. Miss Ní Fhearraigh atá anseo. Bog isteach, Ah, bog isteach, yeah, bog isteach. go ar líne, Sin- Hello, Alan. Níl tú si- Oh yeah, rinne mé athair seo thuas in Dún na nGall. Oh. Lads, just do job an maith ar fad, maith sibh. Go raibh míle maith Bhfuil agat. sé leis an gComhairle Contae Dún na nGall? Níl sé ag obair le Comhairle Contae Dhún na Oh, my Gall. God. Níl sé sa dream sin, no. Níl sé san dream sin. Níl, déan sé droch. Is mór tú é sin. Thuas ansin, bhí na bóithre go léir scriosta acu. Yeah. Rud é tio- Níl tusa ag tiomáint, an mbíonn tusa ag tiomáint? Eh, ná, ní Bhfuil bhíonn. carr agat? Oh, No, ní Bhfuil bhíonn. carr agatsa? No, ní. Bíonn tar Tá Magic Crush ag an bhfear seo. Cad is agat? Magic Crush, yeah. Cad a tharla? Eh, clear path. Bhí bhí sé ag troid. Yeah. Buachaill dána. Ná, an trí ligamint sa chos. Agus tá sibh ag ithe milseáin anseo fosta. Mm, Bhuel, yeah. yeah. Maith sibh, tá sibh ag déanamh job Yeah. an Sin sin múinteoir mo dheartháir ceapaim. Eh, Mark O'Gormley. Tá Mark Yeah. sa rang agus Mark Oh, bhí sé le scoil an Ghaeltacht. Yeah. le Mark agus le Mamaí agus le Daidí Um, agus le yeah, Oh, má b'fhéidir tá Jane Mamaí na Glaoch nó amach Daidí anois. ag ag féachaint. eh, Dia dhuit, Mamaí, Dia dhuit, Daidí. Ó, sea, caithfidh agus na daoine na Gaeltachta go léir, seo cosúil le bheith ar an ar an. Dia dhuit, Conamara. Peggy, má tá tú ag éisteacht, Peggy, Dia dhuit Dún na nGall. Beidh mé ar ais i gceann mí. Ó, sea, yeah. Peggy Peggy. Peggy, Peggy. Tá Peggy mo bhean an tí ar feadh 2 bliain anois. Tá sí greanta i mo gcroí. Tá a lán grá Agus ann. Caitlín. So, yeah, is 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 duine an-chraiceáilte é. Lads, Í lads, lads. Peggy is is Caitlín. Ah, Tá Dia thar barr. Caitlín. Seo Peggy Leitir Mhór. Yeah, ní Peggy. Ní ceapaim dó. Bhfuil ceol agat? Um, Bhí ceol againn. Bhí ceol uh, againn. Uh, Bhí Aideen anseo. Aideen Ó hUiginn. Aideen Ó Ní Huiginn. Ní Ní Huiginn. Bhfuil sibh tuirseach ag caint anois? Ah, níl. Is féidir liom é a dhéanamh ar feadh cúpla uair níos mó. Nílim ag iarraidh like, dul ar ais chuig eh, mo rang mata ar deireadh an lá. so. Oh no. Yeah. Oh, Ar ais Ar ais go dtí go Ar ais go dtí gnáth, Ar ais go dtí na Béarlóirí Ní bheidh mé fós i mo réalt. Oh. Yeah. Níl gach duine ar an gcuma. Oh. Maith sibh éacht iontach lads, coinnígí Go raibh míle maith agat. Míle maith. Agus maith anseo beidh sibh ag múineadh in sa scoil. Um, B'fhéidir, b'fhéidir. Déanfaidh muid smaoineamh faoi. Oh. Tá post ag teastáil uathu, yeah, Raidió na Gaeltachta. Éinne atá ag iarraidh post sa Uh, yeah, teilifís éinne nó ag iarraidh, you know, know, seachtain amháin, B'fhéidir, like- cúpla cúpla euro Ná a tabhair thabhairt dom. post dom, just tabhair dom airgead. Yeah. Beidh mé lán sásta leis sin. Dia lads! Dia Hi, Síomha anseo. Lads, fair play, an-jab déanta agaibh, bhain mé an-sult as an chomhrá sin agus aontaím le bhur dtuairimí ar Donald Trump, cinnte. Yeah! Fan, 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 careful Yeah, Dre. cinnte ar fad. Ok, so sula fhágann sibh, tá ceist agam oraibh, ok? So an féidir le gach duine agaibh abair liom céard é an frása nó an focal Gaeilge is fearr libh? Smugairle Róin. Smugairle Róin. Ok, ok, tá ceann agam. Ceapaim em, is eh, is scéal fada é ach is maith liom Fortingale. Sin sin nuair An Fortingale. mar- nuair a Oh, dúirt yeah, muid so- Fortingale, Yeah. em, bhí muid go An bhfuil rud éigin rómánsúil ansin, mothaím go bhfuil grá i gceist leis an focal sin leatsa. agus Abair an scéal, abair an scéal. By dad. By dad. By dad. By dad. Sin frása as um, bean an tí a bhí againn a bhí muid ag labhairt faoi. Níl a fhios aici ná againn cad a mhíníonn sé. Yeah. Yeah, tá sé cloiste agam, tá sé cloiste agam. Alex? Eh, Dúirt mé cheana smugairle róin. Smugairle róin. Is aoibhinn liom an focal sin. Fortingale. Fwaic. Oh, is aoibhinn liom fwaic. Fwaic. Agus smidiú. Miss Murphy. Smidiú. Fwaic. Céard faoi Miss Greene? N'fheadar. N'fheadar. N'fheadar, yeah. Ceann maith sin, cinnte. Is maith liomsa an focal bowster. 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 Sílim gur bowster focal pillar úsáideann sibhse? Pillar. Bowster. Bowster. Pillar. Yeah, pillar. Yeah. Bowster. Agus ceann ceann a bhí againn inné i rang Miss Greene, sin bin, sin bosca na bpeacaí. Ooh, is maith liomsa é sin, bosca na bpeacaí, b'fhearr mé sin a úsáid san oifig anois. Ok lads, tá mé chun cuireadh a sheoladh ar aghaidh chuig an chéad dream eile ach is féidir libhse fanacht ansin agus hello a rá leo, ok? Yeah, ceart go leor. Céatán. Cad é mar atá sibh? Cad é mar atá. Comhairle Contae Dhún na nGall. Seán is ainm don bhfear. Is is as is as Dún na nGall Miss Ní Fhearraigh so seans go bhfuil aithne aithne aici ar cúpla duine daoine. Hi, cad atá? Go maith gur maith agat. Níl a fhios agam leis na Gaeil Óga. Bhfuil sise leis na Gaeil Óga? Leis na Gaeil Óga? Yeah. No, ní hea, no, no, tá mé ag obair le Conradh na Gaeilge agus ní imrím spórt ar bith, faraor. Oh, so tá brón orm le haghaidh na na céad na céad 30 nóiméad. Ah, no, bhí sé togha, bhí sé togha. Like, tá suim agam sa spórt ach ní imrím go pearsanta aon spórt. Oh, ceart go leor, ceart go leor. Yeah, so So tá muid fós beo. Tá muid fós. B'fhéidir. Is Buachaillí, bhí sibh ag rá gur fhreastail roinnt agaibh ar Choláiste Naomh Eoin i Má Nuad. Oh, just d'fhreastail mé ar Choláiste Naomh Yeah, bhí mise mar chinnire ann don dá bhliain dheireanach, seans go raibh mé ann agus tusa ann. Dia daoibh! Hi Seán! Cé mar atá sibh? Go maith, tú féin? Tá Coláiste Chonfaí i gCill Dara anseo freisin, tá siad ag iarraidh hello a rá. Ceart go leor. Cén coláiste atá ann? Seo dream i Léim an Bhradáin i gCill Dara, Coláiste Chonfaí. Agus agus múinteoir as Dún na nGall. Maidin mhaith. Maidin mhaith duit. Tá cuma orthusan go bhfuil siad breá sásta nach bhfuil siad istigh i seomra ranga éigin. Seo an seomra ranga inniu. Seo an seomra ranga inniu. Yeah. Ach ar ais go gnáthshaol tar éis sin. Go raibh míle maith agat Coláiste Chonfaí, bhí sibh iontach ar fad. Bainigí sult as bhur lá. Woo! Slán libh! Slán! Ádh mór Dún na nGall! Ádh mór! Ádh mór! Right, is fúibhse atá sé anois chun do chur le Dhún na nGall. Tá uair a chloig agaibh, beidh mé ar ais i dteagmháil libh ag meán lae. Ach sular fhágaim sibh, an féidir liom grianghraf a ghlacadh den chúigear agaibh le chéile? An féidir libh brú isteach le chéile? Aye, ceart go leor, go réidh. Yeah, agus haon, dó, trí, comhrá. Bhfuil sibh réidh? Haon, dó, trí. trí, comhrá! Iontach ar fad! Ok, ar aghaidh libh, beidh mé ag leanúint libh ceann uair a chloig. Slán! Slán go fóill. Ádh mór. Ok, sílim, tá súil agam an bhfuil muid, ah, tá muid air anois, so just amharc muid isteach sa rud sin. Ach um, cuirfidh muid muid féin uh, uh, in aithne daoibh, ach ar dtús, seo muidinne istigh anseo i gComhairle Contae Dhún na nGall, uh, i Leifear, uh, agus uh, mar a dúirt duine roimhe seo, príomhbhaile riaracháin uh, an chontae. cé nach í an baile is mó ins an chontae. Is mise Seán Ó Daimhín, tá mise ag obair anseo i Leifear agus lonnaithe istigh anseo le roinnt blianta mar Oifigeach Forbartha Gaeilge agus tá, is dóiche, an ról atá agamsa ná an Ghaeilge a chur chun tosaigh taobh istigh den Chomhairle Contae agus cuidiú leis na seirbhísí, roinnt seirbhísí a fhorbairt don phobal amuigh ansin ón Chomhairle Contae. Agus tá, is dóiche, tá daoine eile anseo liom agus ba mhaith liomsa, b'fhearr b'fhéidir go gcuirfeadh siadsan iad féin in aithne ar dtús. So. Bhuel, Dia is Muire daoibh, Albert Doherty, Comhairleoir Contae as Inis Eoghain, as Carn Donnaigh in Inis Eoghain, in aice le Cionn Mhálanna. Agus roimhe seo bhí mé mar chuid múinteoir in san bunscoil, sa bhunscoil i gCarn Donnaigh. Comhairleoir anois ó 2014 agus bainim sult agus sásamh as an saol úr, saol nua atá agam anois. Ceart go leor, go raibh maith agat agus. Mise Dolores O'Kelly, múinteoir scartha mé, bhí mé ag teagasc anseo i Leifear sa bhunscoil ar feadh blianta fada agus tá tá mé saor de chineál sin, de chineál sin saor anois le rudaí atá suim agam iontu a dhéanamh anois. Mise Ross Mac Giolla Cheara as Dún Cionnaola agus tá mé ag obair don Chomhairle Contae thart fá 4 mí anois. Is mise Eibhlín Ní Earcáin. As Gort a' Choirce ó dhúchas mé agus tháinig mé anseo go Leifear 30 bliain ó shin le jab sealadach a ghlacadh leis an Chomhairle Contae agus tá mé anseo go fóill. Tá mé anois pósta le fear as Leifear agus tá mé ina chónaí anseo i Leifear, thuas ar bharr an chnoic ag amharc anuas ar an bhaile mhór agus tá mé ag obair in oifig an uisce, tá mé ag obair le Uisce Éireann anseo sa Chomhairle Contae agus tá mé ag obair leis sin le 3 bliana anois agus táimid ag fáil ar aghaidh go maith air. Right, sin é. So just don uair a chloig atá os ár gcomhair amach anois, déanfaidh muid inne roinnt comhrá eadrainn féin agus bhí go leor daoine eile nach raibh ábalta bheith anseo inniu mar tá cuid acu ag obair taobh amuigh den chontae, Caitríona Ní Chochláin thíos ansin i gContae Chorcaí, cúpla duine eile ar laethanta saoire so agus daoine eile atá róghnóthach nach féidir a bheith linn inniu agus thug siad a leithscéal chomh maith ach so leanfaidh muid inne ar aghaidh. B'fhéidir an rud a dhéanfaidh mise, déanfaidh mise an rud sin a shocrú so más féidir libhse just toiseacht leis an chomhrá, ba mhaith liomsa sin a dhéanamh níos mó. Ok, so ar aghaidh libh. Go leor is nach bhfuil agatsa ach b'fhéidir leathuair anseo linn agus níl aithne ar bith ag an bheirt ag an bheirt eile againn ach b'fhéidir go n-inseofá dúinn you know cad é na spéiseanna atá agat anois ó d'éirigh tú as do phost múinteoireachta. Bhuel nuair a bhí mé ag múinteoireacht achan bhliain ba ghnách liom na ranganna a bhí agam 3 agus 4 dhéanadh muid siúlóid bheag thart fán bhaile agus chuir sé isteach go mór orm nach raibh ainm ar bith le fáil ar bhaile ar bith thart fán bhaile seo. Leifear. Príomhbhaile riaracháin an chontae. A Dhia, an bhfaigheadh duine ar bith scéal cosúil leis sin riamh. Agus i ndiaidh cúpla bliain rinne muid cineál de staidéar ar an cheist agus fuair muid roinnt mhaith freagraí ó na tuismitheoirí agus na scoileanna, dhá scoil sa bhaile seo agus 90% bhí siad ag iarraidh go mbeadh na hainmneacha ar na sráideanna agus iad dhátheangach. Nach maith sin i Leifear gur iarr siad é bheith dhátheangach. Bhuel, bhí an cheist cosúil leis sin ach aontaigh 90% de na freagraitheoirí linn. So, sin scríobh mé ag an Chomhairle Contae thart fá dhá 20 bliain agus 2004. Sin go siar tamall maith nó ó aye, thiocfadh linn deontas a fháil, ní bhfuair muid a dhath agus ansin thart fá mí Aibreáin i mbliana casadh roinnt comhairleoirí orainn agus insíodh dúinn dóigh le deontas a fháil. Chuir muid isteach fá choinne an deontas agus buíochas do Dhia fuair muid é. Agus ansin thoisigh an craic. B'éigean dúinn dul thart ar na tithe a réitigh muid a dtig linn ainm a chur air. Ghlac sé sin tamall fada agus ansin áiteacha a dtig linn na hainmneacha a chur isteach ar sheasadáin. Ghlac sé sin chor ar bith, dhá mhí agus ansin. Tá na comharthaí ar tithe dhaoine. Aye. Sin an cheist sin, bhí cead de dhíth orainn ar dtús agus bhí sé sin maith go leor agus ansin b'éigean scríobh mise amach na hainmneacha agus chuaigh mé i dteagmháil le an fear uasal anseo agus cheartaigh seisean iad agus shíl muid go raibh muid leath bealaigh ansin. Ansin nuair a bhí muid, nuair a bhí na hainmneacha réitithe, chuaigh muid thart fán chearnóg amuigh anseo agus ní raibh muid, bhí sé deacair réitiú cá háit ar cheart dúinn na hainmneacha a chur. Ar na ballaí, b'éigean dúinn ceadúnas a fháil ón Conservation Officer má bhí muid le ceann a chur ar seanteach cúirte thall ansin. So, sa deireadh, bhí cruinniú, bhí 4 chruinniú againn agus ghlac sé sin mí amháin le achan rud a réitiú agus rinne muid job maith, bhuel shíl mise go ndearna muid job maith. Bhí, bhí Oifigeach na Gaeilge páirteach ann, bhí na Bailte Slachtmhara páirteach ann, bhí an Conservation Officer agus bhí innealtóir ó Road Section agus bhí template an-mhaith againn so chuaigh muid chomh fada le Conmhaigh agus bhí sé réitiú agus déanamh achan rud ceart go leor ansin agus sin nuair a bhí sé sin réidh b'éigean dúinn bhí na tenders réitithe, bhí achan rud cosúil leis sin déanta. Ach turas an-fhada a bhí ann. So thart fá 3 seachtaine ó shin. Tháinig na dréimirí amach agus cuireadh suas na hainmneacha agus níor chreid mé na daoine a bhí ag teacht amach agus ag caint linn. Bhfuil fhios agat, seo scéal fá dtaobh de seo, seo scéal fá dtaobh de an Baile Dhubh, ní raibh rud ar bith dubh thart fán bhaile seo, bhain sé le poll mór uisce domhain, rudaí cosúil sin. Ach ní raibh, ní raibh am, ní raibh am ag duine ar bith againn, bhfuil fhios agat, rudaí a bheith ag scríobh, bhí mise ag cur i gcéill go raibh mé ag obair, tabhairt tairní do na fir, rudaí siadsan a chur suas na, na, na comharthaí agus rudaí cosúil sin. Ach á, bhí, no, tá, Tá na daoine thart fán bhaile seo chomh bródúil as na comharthaí sin. Ní chreidfeá é. Ach mhothaigh mé sin fuair tú fuair tú go dtáinig mó daoine ar ais agat agus go raibh siad lán sásta leis an jab. Níos mó ná lán sásta. Agus ní hé sin, níl ann ach rud simplí le comhartha a chur suas ar bhalla le rá seo sráid lárnach nó seo sráid Bhúistéara nó agus Mar daoine a tháinig ar ais, daoine nach mbeadh suim ar bith acu sa Ghaeilge fiú amháin, agus bhí siad lán sásta go raibh seo déanta. Agus is rud beag é. Tá fhios agam go raibh, bhí obair mhór le déanamh agat sna Drovers, ach nuair a sheasann tú thuas ar an bhalla, ní shíleann tú go bhfuil an oiread sin obair le déanamh leis, ach fuair tú scéalaí maith agus rinne sé jab ar dóigh don bhaile. Bhuel, ba mhaith liomsa anois cuid de na daoine sin, scairt mé ar Joe, Joe Gallagher, ach ní raibh sé istigh inné, ba mhaith liom go dtiocfadh duine anseo agus go ndéanfadh siad Taifead ar. Taifead de na scéalta agus an t-eolas atá ag na daoine seo. Tá an-chuid scéalta thart fán bhaile seo. Tá mise i mo chónaí anseo thart fá 35 bliana agus ní raibh na scéalta sin agamsa nuair a bhí mé ag teagasc. Agus muna dtig linn iad a thaifeadadh, caillfear iad. Sin rud a fhoghlaim mise fá dtaobh de sin. Rud eile a bhain siad sult as, na focla, na litreacha a bheith scríofa i nGaeilge, na Fs agus na Bs sa Ghaeilge. Deir tú sa sean-Ghaeilge? Aye, sa sean-Ghaeilge. Agus tá, á, tá an-bhród acu de bharr sin. So, sin, sin rud anseo a bhain mise an-sult as. Agus scéal maith atá ann don bhaile seo. Ó, sé. Bhuel, rud, rud a chuala mé air tú féin as an Ghaeltacht ach i do chónaí ins an Leifear blianta anuas. Agus amharc orm, bomaite amháin as an Galltacht. Anois, anois sa Chomhairle Contae, ball den Choiste na Gaeilge, caithfidh mé cluas ghéar a chur ar siúl i gcónaí fá choinne an Ghaeilge a chloisteáil. Tá suim agus grá agam don teanga. In Inis Eoghain, you know, níl sí chomh láidre mar ba cheart dó. Ach ins an leathanach sin tá suim mhór ag a lán daoine agus suim mhór fosta in aice linn i nDoire. Agus sin rud eile ba cheart dom a rá, Doire Inis Eoghain. Cosúil le ceantar an-difríocht idir Dún na nGall agus áiteanna eile. Now, cén sórt tionchar a bhí orm? Is cuimhin liom mo dhaidí ar mo ghualainn agus m'obair bhaile á dhéanamh agam, agus oíche amháin ag déanamh ceist faoi an grá is an ghruaim. Agus is cuimhin liom ráiteas beag, bhí fear dorcha Mac éigin ag dul tríd an bhearna le coim na hoíche. Agus thug mo dhaidí an ráiteas sin amach coim na hoíche. Tá sé agam ón lá sin go dtí inniu, you know, he says, you know, coinnigh súil agus súil ghéar air sin. Agus ansin leabhar eile, Rotha Mór an tSaoil agus Micí na bhFear as do cheantar féin, b'fhéidir, ar an aice leat féin. Cósta Bheann Doirbh. Tá an teasach go deireadh síos i bPoll Mór uainne sa bhaile agus bhí sé titim as a chéile ansin fá choinne tamall fada, fá choinne blianta fada ach chuir coiste na paróiste le chéile agus fuair siad deontas agus rinne siad suas uilig go léir é agus chuir siad ceann tuí úr air agus rinne siad suas uilig go léir é mar a bhí sé agus tá siopa beag ag an thaobh leat a ndéanann siad caife beag fá choinne cupa tae. So tá siad ag tabhairt iontas don áit anois. So tá sin deas le le leis an. Ná rinne mise an leabhar sin mé féin. Bhí mise ag smaoineamh ar an turas a bhí ag Mickey trasna na Stáit Aontaithe go dtí an Yukon. Is mise an Docharta, Docharta as Inis Eoghain, ach tá a lán chlann sa gceantar sin ó Doherty. So, an ainm eile atá ná Oregon, O-R-E-G-O-N, mar bhí mo sheanathair agus a chlann, tháinig siad, d'imigh siad ó Éire go dtí na Stáit Aontaithe agus sin trasna ar an Oregon Trail. Ní raibh siad ábalta dul go dtí an Yukon ná fá choinne an gold in Alaska ach d'fhan siad mar feirmeoirí in san stát sin Oregon agus nuair a, just cosúil leis na sráideanna, nuair a tháinig siad ar ais go dtí an tír seo bhí na daoine i gCarn Domhnach, oh, sin na Dochartaigh a tháinig ar ais ón Oregon. So, seo amach, is mise Doherty, Oregon. Oh, tuigim sin. You know, bhí tusa ag caint leis. Tá mol de sin in Inis Eoghain, tháinig mise trasna sin go minic nuair a dhéanann tú foirm iarratais isteach ó Seán Ó Dochartaigh agus idir lúibíní ón phlástar air ná Seán Ó Dónaill Ó Dochartaigh an bácaire agus agus thuig mise go raibh Caithfidh sé go raibh bhfuil Moll Dochartaigh in Inis Eoghain agus cibé goidé an jab a bhí ag an t-athair mór ná ag an t-athair chuir siad sin le deireadh na n-ainm le idirdhealú a dhéanamh idir na daoine. Gheobhaidh tú Jimmy Doherty Taylor nó Jimmy Doherty Cooper agus Jimmy mar sin an tasc a bhí ag an chlann. Agus sílim anois ceart atá sa mbean atá mé compráide. Sílim go dtéann sin ar ais na céadta blianta go dtí an áit a bhfuair muid sloinneadh maith as. Go sin an dóigh a bhfuair tú do shloinne. Mar mac giolla an easpaig, gur sin an fear a bhí ag cuidiú leis an easpag agus gur sin an dóigh a dtáinig a sloinneadh. Ní thiocfadh leat inniu Jimmy Johnny Nóra, tá sé marbh anois ach ní thiocfadh leat é sin a bheith agat. Bhuel, bhí sé ceart go leor fadó fadó. Bhí raibh daoine fear mar an litir agus rudaí cosúil leis sin. Agus mar sin bhí na daoine ina gcónaí insa pharáiste agus chan rachaidh siad i bhfad ar shiúl ón pharáiste. Dá mbeinnse sa bhaile anois, sé Evelyn John Phaddy Nóra agus dá mbeinnse sin muintir Phaddy Nóra, ná sin muintir John Shéamuis. Sin an dóigh a bhfuil muidinne ainmnithe sa bhaile agus tá cuimhne agamsa nuair a chuaigh mise 'na scoile. Tháinig sagart cúnta úr go dtí an pharáiste agus chuaigh sé isteach go dtí an scoil náisiúnta agus bhí sé ag caint leis an mhúinteoir agus dúirt sé, Dtiocfadh liom duine a fháil a rachas thart ar na tithe liom, níl a fhios agamsa, níl a fhios agamsa cén áit a bhfuil na seandaoine uilig go léir. So dúirt dúirt an mháistir, Ó, Evelyn, tá aithne agatsa ar an chuid is mó de na daoine sa bhaile cheantar seo, téigh sa mbaile leis an sagart inniu. Chuaigh mise isteach sa charr, thug an sagart na hainmneacha domhsa. John Carr, Michael Duggan, seo mé féin, cé hiad seo? Cé hiad? Creidim sin. Agus bhí sé ag ceist an chéad teach. Agus dúirt sé, Nora McGinley bhí air, mise sin Nora John Francis. So dúirt mise, tá mo dhul ar ais na scoile, do mise neamhniú, yeah, mise duit inniu na But sin an dóigh ar tógadh muidinne agus ní raibh cleachtadh ar bith againne ar sloinneadh ar bith. Agus sin, feiceann tú dá dtéann sé ar ais agus tá sé á úsáid go fóill in Inis Eoghain le idirdhealú a dhéanamh idir na teaghlaigh. Bhfuil sin beo go fóill in Inis Eoghain? Tá, ach ag an am céanna, you know, paróiste Mhealláin, like, tá Seán Big John agus, you know, le fanacht go fóill, you know, yeah. Deirim, deirim, deirim féin i gcónaí gur, gur as an Trá Bháin mé ach just ar, ar an ábhar seo, ach ní as an Trá Bháin go díreach mé, is as ceantar taobh amuigh den Trá Bháin, sé mhíle ar a dtugtar Gleann Mornáin. Agus d'úsáid Patrick McGill an logainm sin i roinnt scéalta a scríobh sé i nDún na nGall. So níl 's agam an bhfuil Gleann Mornáin i Ndún na nGall chomh maith nó ar ghoid sé an t-ainm. Ach tá sé sé mhíle taobh amuigh den Trá Bháin ach ins an cheantar sin is Ó Daimhín atá ar chuid mhór de na daoine sa cheantar agus tá an oiread sin teaghlach ann nach nach dtiocfadh le duine ar bith a oibriú amach cé atá ann gan leasainmneacha de chineál ar bith éigin a bheith ann. Now cé go dtugaim féin Ó Daimhín orm féin, D-A-I-M-H, Agus tá sin agamsa ó bhí mé óg ag imirt peil Ghaelach ag an am sin nuair a bhí siad ag scríobh amach an leathanach foirne, chuaigh muid chuig an fhoclóir agus an rud a bhí ann fá choinne Devine ná Ó Daimhín, Ó Daimhín le A-I-M-H. Ach tá cineál, agus sin an rud a dúisigh mé i rith mo shaoil, ach tá taighde déanta ag fear eile, Ciarán Ó Duibhín, D-U-I-M-H, I fada N, tá sé ina chónaí anois san oirthear, ach tá taighde mhaith déanta aige ar an ainm sin i mo cheantar féin agus creideann sé féin nach sin an t-ainm stairiúil a ba chóir a bheith agam féin fiú. Agus is Ó Duibhín agus nó Ó Duibhin mar DUI agus b'fhéidir go mbaineann sé le dath gruaige nó rud éigin nó rud éigin mar sin. Agus tá an ceart aige mar má amharcann tú ar na sean-leaganacha Béarla is DIVIN a bhí ann agus níos cóngaraí do Duibhin. So déarfainn Thosaigh mise leis an Ó Daimhín, tá mé chun cloí leis, cé nach bhfuil sé ceart, you know, ach déarfainn go stairiúil go bhfuil an ceart aigesan. Bhfuil Ó Duibheannaigh in aice leat or Níl aithne agamsa ar mórán Duibheannaigh ins an cheantar, ach tá, is féidir go bhfuil sin ann. Ach scéal greannmhar, seinnim féin rud beag ceoil ó am go chéile agus bhí mé amuigh i mo cheantar thuas féin agus an leasainm a bhí ar mo mhuintir féin ná Rogers. So, déarfadh duine liomsa, fiú i mBéarla, déarfadh siad John Roger agus sin an rud a bhí ormsa agus ní thabharfadh siad Ó Daimhín nó aon ainm eile ormsa ach Roger mar mar leasainm, mar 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 shloinne. So bhí mé ag ceol agus tá tá dream eile amuigh ansin agus an an sloinne an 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 is dóiche an leas-shloinne atá orthu sin ná Mór. na Moores. Ach is Ó Duibheannaigh atá iontu fosta ach tugtar Moores ar an chlann. Ach ins an Ghaeilge tugtar Mór ormsa cionn is nach duine beag mé. So Seán Mór. Agus bhí mise ag seinm ceoil amuigh i nGleann Maghair oíche amháin agus fear a bhí ag ceol dúirt sé Bhuel ba mhaith liom anois buíochas a dhul le ar mo chlé anseo ba mhaith liom buíochas a dhul le Seán Mór. Agus scairt duine éigin ón urlár No. Ní duine de na Moores an boc sin. Ó, ní thuigeann tú, a dúirt fear an cheoil, agus dúirt fear an cheantair, Ní thuigeann tusa. Ní duine de na Moores atá iontu. Sin John Roger. So, so sin sin an scéal from my life. But fiú go dtí an lá inniu anois, tá tá mo chlann féin, bíonn siad iontach bródúil as an nuair a deir tú, like má deir tú ar an Trá Bháin fiú gur gur Ó Daimhín atá ort, déarfaidh siad bhuel cé acu ceann? Agus bíonn bród ag daoine as nó duine de na Rogers atá ionainn, ionamsa, you know. Tá, agus fiú mo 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 níonacha féin agus tá is níl iontu ach déagóirí agus tá siadsan bródúil as, caithfidh mé a rá, so is tá sé láidir. No, ní bhíonn cineál nicknames atá ar mo sloinne but tá cúpla de na daoine dúirt ainm atá ar m'athair Danny Mac Giolla Chearra, tá sé Ross Mac Giolla Chearra agus cúpla de na daoine as an ceantar chuir siad sketch ar Danny Gluistin, you know, sin seanainm fá choinne an carr but an ainm Danny Gluistin, yeah, oh, tuigim anois. Ní dá maith Ross, ní dá maith. Danny Gluistin. Bhfuil mar an Gaeilge Bhfuil mar an Gaeilge thart? No, níl mórán Gaeilge san cheantar ach nuair a bhí mise san bunscoil bhuaigh mise an scholarship as an Chomhairle Contae agus bhí Seán ann ag an uair sin 2008 go dtí Coláiste Coláiste Cara i gCill Chartha agus bhí mé ag freastal na Coláiste Gaeilge ann. ó 2008 go dtí 2014 agus tar éis sin fuair mé post mar cheannaire san Coláiste Cara le Mairéad Uí Bhrádaigh so tá mé ann. Agus cén uair a thosaigh tú leis an chomhairle? Cén uair a thosaigh mé san chomhairle thosaigh mé san chomhairle contae ag mí Meitheamh so tá mé ann 4 nó 5 mí anois. Ok, sin go maith. Agus cén cá fhad a bheas tú linn? Ah, sásta go leor. Beidh tú linn, beidh tú linn go dtí Nollaig or beidh tú linn? Beidh, beidh, beidh mé linn go dtí mí Márta. Mí Márta seo chugainn. Á, sin dún, á, sin seal maith. Beidh seans ann, b'fhéidir beidh mé ann tar éis sin. Is maith sin. Tá súil agam go dtuigeann tú anois go ndéanann Comhairle Contae obair ar dóigh. Leis nuair atá tú istigh ag obair. Beidh mé ag dul go dtí an cluiche ceannais an chontae an deireadh seachtaine atá ag teacht. Dé Domhnaigh? Aye, Dé Domhnaigh. But tusa scairteadh dá Chill Chartha? Cill Chartha, cinnte. Agus caithfidh sé, caithfidh sé. Ó, caithfidh mise, caithfidh mise bheith scairteadh dá Gleann tSúilí ná tá an fear, tá an fear mór Ó Gallchóir thuas ar an urlár againne, tá Niall, Tá Niall ag obair linne so caithfidh mise bheith scairteadh de Ghleann tSúilí agus tá an bainisteoir Mícheál Ó Canainn, tá Mícheál ag obair linn anseo sa Chomhairle Contae fosta. So caithfidh mise bheith scairteadh de Ghleann tSúilí agus bheith Maith scairteadh. thú. Tá cuidiú a dhíth ortsa. Níl mise ag obair anseo but tá cuidiú a bhí atá a dhíth ort. Ó, ó, go cinnte, ó, go cinnte. But ar bhain Cill Chartha é? Bhuaigh Cill Chartha an cluiche ceannais na an chontae ag 1993 an bhliain a rugadh mise. Bliain a rugadh Tá sé in am daofa rud sé ar anois. Tá foireann breá láidir acu. Á, tá. Cén uair dheireanach a bhain Gleann tSúilí é? Ó, No, no, ní Bhuel, an Crannchur Uladh aréir, sílim go mbeidh Dún na nGall ag imirt in aghaidh Aontroim. Alright, go maith, go maith. Yeah. Bhuel, tá Aontroim ag éirí go maith, tá an-fheabhas ar fhoireann Aontroma anois. An deireanach bhí fuair muid inne le Aontroim sa chéad chluiche a chaill muid agus bhí muid amuigh ar an chéad ar an chéad sprioc. Cuimhin na rudaí beaga cosúil leis sin. Ó, dhéanfaidh muid dearmad air sin go breá. Tá sé aisteach nach bhfuil foireann, nó nach raibh nó nár bhain Aontroim níos mó ná mar atá bainte acu go dtí seo, mar tá an daonra acu agus like ba cheart go mbeadh, ach an t-aon rud amháin, déarfainn, déarfainn má tharlaíonn sé choíche go mbeidh foireann mhaith ag Aontroim, go mbeidh sé doiligh ar aon fhoireann eile, b'fhéidir, ar fud Uladh, b'fhéidir, an lámh in uachtar a fháil orthu mar tá an daonra acu. Agus beidh sé rud beag cosúil le Baile Átha Cliath, nuair a, nuair a bhíonn an daonra agat agus má, nuair a thagann foireann mhaith chun tosaigh, tá sé deacair ansin iad a bhualadh mar tá an pobal ag dul isteach sa chúl. Faigheann siad tacaíocht. Ó, sin é go díreach. Agus. Níos mó suim acu in iománaíocht ná Tá, tá. Thart faoi na Gleannta there. Cois an Dún, Cois an Dá, Loch Gí. Nuair a bhíonn an, nuair a bhíonn sé sna cnámha agus sa nádúr, sin an dóigh a rá sé. Tá an Gaeilge ceart chun tosaigh de bhur deireadh. Tá fear as Dún na nGall thíos ansin ag amharc na nGéapach sin. Tá Dún na nGall an taobh céanna don Tyrone san Crannchur Ó, ceart go leor, so beidh siad ag imirt i gcoinne a chéile. Ok. Tá sé sos an lá sin. Ó, beidh, níl aon amhras faoi, nuair atá Dún na nGall ag imirt i gcoinne Thír Eoghain, tá mise ar son Thír Eoghain. Ach sin. Tá sé ar an taobh sin den abhainn. An bhfuil a fhios agat seo? Nuair a bhaineann, nuair a bhaineann Ard Mhacha, Doire, Dún na nGall, an Sam. Is baineann cuid de Thír Eoghain traidisiúnta Sam, mar tá cuid mhór de na ceantracha sin a bhfuil talamh goidte uaidh Tír Eoghain acu. But an rud a déarfaidh mé, an dara foireann is dóiche is mó a dtugaim tacaíocht dóibh ná Dún na nGall. Am ar bith nuair atá Dún na nGall ag imirt i gcoinne aon fhoireann eile tugaim lán-tacaíocht dóibh. B'fhéidir, b'fhéidir dá mbeadh siad ag imirt i gcoinne Mhaigh Eo, sílimse go bhfuil Sam tuillte ag Maigh Eo am éigin, so b'fhéidir, sin an t-aon dream amháin. Níl sé go deireadh ábalta an dara sin a dhruid. Níl a fhios agam cad é tá. Tá líon ansin go bhí ann, níl siad ábalta. But bhí siad chomh cóngarach sin i mbliana, you know, bhí siad chomh cóngarach sin, you know, agus bhí an deis acu, dhá chúl ina gcoinne féin ag céad ag tús an chluiche. Dochreidte, you know. Ach um, Seo bean eile, tear oh. cuid de chuirtin. Fionnuala, sé go dtí. Okay. Just mas féidir le b'fhéidir Alright, ceart go leor. So caithfidh Dolores amach ansin anois so beidh muid ag fágáil slán anseo ag Dolores or so slán slán go fóill Dolores. Okay, Lord leat, Lord leat. Ó, is mise Fionnuala Ní Pháidín as na Dúnaibh, Fionnuala Hartnett, le haghaidh bliain agus Tá fáilte mhór romhat. Agus tá mé ar an duine is aosta anseo, sílim. Ó! An chéad uair ar an Ghaeltacht chuaigh mise go dtí Ros Goill. Ó, an bhfuil tú go dtí an áit ceart? Teach Myra Frank a bhí mé. Ag Myra Frank? Ó, sea, bhí tú ag amharc síos ar an fharraige. Bhí deir galánta agam ansin. Agus Muileog. Yes. Muileog, sea. Na blianta caite fosta. Agus tá tá tusa i Leifear blianta fada. Mise i Leifear ó bhí 1958 ann, bhí tú sin bhliain sin. 1959. 1959. Daichead lá déag de Agus, Eanáir 1959. Agus múinteoir scoile a bhí in Fionnuala chomh maith. Bhí sí ag múineadh anseo i Leifear na blianta fada. Tá tú éirithe as do phost tamall fada? Ó, 14 bliain. 14 bliain de Roinn ba sea anois. Cad é a dhéanann tú le do chuid ama anois? Ó, níl tá am agam ar a bith a dhéanamh. Bím, cad é a déanaim? Bím ag scríobh agus ag léamh agus ag damhsa agus ag amharc i ndiaidh gariníon, tá gariníon i mo chónaí liom. Ó, go maith, go maith. Tá sí 18 mbliana. Go han-mhaith. Bíonn craic maith agam léi, sé. Coinníonn sise breá óg mé. Agus bíonn tú ag scríobh amhrán fosta. Bhuel, bíonn, yeah. Sin rud sin rud nach bhfuil sí sin rud nach bhfuil sí ag inse dúinn ná go bhfuil go bhfuil a mac s'aici breá go bhfuil sé breá cáiliúil anois. Sé seo máthair Mickey Joe Harte. Oh, thanks God. Agus idir agus tá an teaghlach uilig iontach ceolmhar. Tá mar sin, mar sin. Bíonn Fionnuala ag scríobh na n-amhrán. Anois tá cúpla comórtas maith bainte agat nach bhfuil? Níl, níl. Tá mé aistriúchán ar cúpla amhrán. Bhuel, cad é a féin anois faoin Eurovision? Is cuimhin liomsa, nó maybe mo dhaidí nó mo mhamaí ag caint liom faoi Butch Moore agus Seán Dunphy agus Pat McGeegan agus Bhuel anois faoin Eurovision Anois? Uaireanta. Bhuel amharc, bhí mé i gcónaí ag amharc air, bhí suim i gcónaí agam ann. Mar le ceart le cuidiú linn. Dé sin anois. Bhí mé i gcónaí ag amharc air, sílim go bhfuil sé. Go bhfuil sé maith. Mar a achan bhliain sílim go bhfuil na toradh is fearr tríd. Cúpla bliain cheana, cúpla bliain le gairid, you know. Agus tá fear eile anois ní muid thart isteach anseo le cuidiú a chur dúinn agus b'fhéidir go gcuirfeadh tú féin in aithne do na daoine anseo a Danny le do thoil. Ó, níl san tír sin. Danny Coyle. Agus cén áit ar as tusa Danny? Cén áit ar as tú? Mise, fada ó shin, fada, fada, fada ó shin, ní go smaointe. Na praiseálaí. Na praiseálaí, maith go leor. Beidh muid amach air sin b'fhéidir agus tarraing amháin isteach, tarraing amháin isteach iad go bhfeicfidh na daoine thú. Go bhfeicfidh na daoine thú. Tá tú tá tú go deimhin sin caithfidh tú tharraingt isteach iad. Plámás. Plámás. Maith plámás beo anois. Go han-mhaith. Tá mé siúl. Ah, tuige. Agus tá muid ag déanamh tá muid ag déanamh go maith ar maidin leis na leis na múinteoirí go léir. Tá múinteoir eile inné a mbeidh Dolores Ní Fada. Tá Dolores Ní Fada go díreach. Agus b'fhéidir go go n-inseofá rud beag dúinn anois fá dtaobh de do shaol anseo i Leifear, Danny. Cad tá tú linn anois in Leifear? Bhuel, táim go Leifear sa bhliain 1955. Mar sin, is mar seo a bhain. Bliana, 55, 65, nó sé bliana sin. 71, Leifear 71 de Leifear Tá pictiúr agamsa duitse. Tá tú na thar sin. Seán ar agus na haintíns go dtí an teach ar Dé Domhnaigh bhí eagla orthu go bhfuil do mháthair amach na pictiúirí seo fá dtaobh nuair a bhí tú do theach. Ach na greann na sinne iarraimid sa tsaol seo nár thosaigh daoine taispeáint na pictiúirí sin dúinn. Is maith linn iad a cheart. Tá cuimhne agamsa nuair a bhí muid óg bhí 's againne nuair a thiocfadh na daoine muinteartha 'na bhaile sa tsamhradh ba na Scotties ba linn a chuir nuair a thugadh siad anall ar cuairt achan bhliain agus bhí bhí néal againn in Manchester nuair a thiocfadh siad go léir 'na bhaile. Thiocfadh na pictiúirí céanna amach achan bhliain agus nuair a thiocfadh na pictiúirí amach bhí muid ag siúl amach. Cha raibh muid ag iarraidh amach sa chasán, cha raibh muid ag iarraidh iad a fheiceáil. Agus na greann a thug mé fá dear le deireadh anois nuair a théimid 'na bhaile anois agus tigeann na cuairteoirí 'na bhaile, tá muid uilig go léir níos sine. Tá muidinne anois ag cuartú na pictiúirí sin. Tá muidinne ag cuartú na pictiúirí sin agus tá muid ag iarraidh an scéal fán phictiúr, cuimhne chugainn you know cá raibh an pictiúr glactha agus cé bhí ann uilig go léir. Agus na greann nuair a théann sa saol ar aghaidh gur rud nach raibh tú sásta a dhéanamh nuair a bhí tú i do theach, go breá sásta a dhéanamh anois ag an t-am seo, ag an am seo de do shaol, you know, gur tú ag an t-eolas sin a choinneáil. Braithim grianghraf anois ar Snapchat nó ar Facebook agus Seo é. tá sé digital, níl aon pictiúr istigh i do lámh ar bith. Níl, níl pictiúr ar bith in do lámh. Agus muna bhfuil fón againn, níl pictiúr ar bith. Agus tchíonn tú na pictiúirí seo thuas ar Facebook agus beidh siad ag bhfuil a fhios agat cé seo agus bhfuil a fhios agat cé sin. Agus Cuireann siad suas na seanphictiúirí air. Aye. Ar scoil agus ag rásaí agus rudaí mar sin agus seanphictiúirí. Ní fheicim sí é, but bíonn mar phlean i gcónaí inti go Bhuel, ceist agam oraibh. An Nollaig ag teacht, an euro agus an pound ag teacht le chéile, an Trá Bháin agus Leifear. Cad ar siúl sna míonna atá ag teacht siopadóireacht agus rudaí mar sin? Céad dul síos, just tá do stocaí Nollag ort. Tá sé ar an inniu. Céid a ré. Níl duine ar bith ag iarraidh bheith ag caint faoin Nollaig because deir achan duine, ó, an Nollaig, ná bí ag caint air. Níl Samhain thart go fóill. Níl Samhain thart go fóill. Níl Samhain thart go fóill ach má théann tú siopadóireacht go dtí an Trá Bháin, tá cuid de na siopaí, bhfuil cuid páipéir na Nollag, cuid cárdaí na Nollag amuigh acu cheana féin. Amuigh cheana féin. Agus níl Samhain fiú amháin thart. Bhuel, tá, like, tá mise i mo chónaí ar an Trá Bháin ach ag obair i nDún na nGall agus faighim an tuarastal in euro agus is dócha go bhfuil mé, go bhfuil cónaí orm i gceantar atá faoi steirling. Agus le, le, le cúpla bliain anuas ansin bhí sé iontach cruaidh mar níorbh fhiú, níorbh fhiú an euro ach b'fhéidir 70 pingin, 75 pingin. So tá sé i ndiaidh ardú anois agus lena gceart a thabhairt do chuid de na siopa, siopaí anois ar an Trá Bháin, now tá cuid acu cineál uafásach ach tá cuid eile cineál euro cairdiúil a déarfaidh mé. Mar fiú nuair a bhí sé thart fá 70 pingin bhí cúpla siopa ann agus thabharfadh siad 80 pingin duit, 85 b'fhéidir. Ach anois tá, is fiú, is fiú chor a bheith 90 pingin an euro. So tá, déanann, déanann sin an-difear domhsa go pearsanta. Go háirithe nuair, nuair, like, tá sé ceart go leor, like, ní, ní athraím an euro go steirling. Úsáidim mo chuid euro istigh an Trá Bháin mar an, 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 an cuid is mó de na siopaí, an cuid is, caithfidh tú bheith cúramach. Téim isteach i gcónaí agus cuirim an cheist. Cá mhéad, cad is fiú euro amháin? Sin an cheist. Tá freag, cad, cad is fiú euro amháin? Mar Má chuireann tú ceist ar bith, déarfaidh siad rud éigin, seo an ráta agus tabharfaidh siad an ráta steirling go euro nó rud éigin, go háirithe Argos is rudaí, agus deir, níl mé ag iarraidh sin, tá mé ag iarraidh a fháil amach cad is fiú euro amháin. Agus caithfidh mé a rá anois, an chuid is mó de na siopaí tá tú ag caint ar 88 nó 90 faoi láthair. Tá siopa amháin ansin, siopa éadaí, tchím inniu punt, is ionann punt agus euro. Sin é. Anois, you know, ar bhealach, Tá cuid mhór daoine ag gearán faoin Brexit, caithfidh mise a rá, tá Brexit ag cuidiú liomsa más cás eacnamaíochta atá ann. Mar nuair nach raibh iomrá ar bith ar Brexit bhí an euro an-íseal. Anois tá sterling ag streachailt, so tá sin ag cuidiú liomsa. Is dóiche an fhadhb atá ann do Dhún na nGall agus an deacracht ná anois go rachaidh cuid mhór daoine. agus an Nollaig ag teacht, déarfainn, cuid mhór daoine ins an chontae seo agus bhí, like, bhí muid féin istigh i Leitir Ceanainn le, le cúpla bliain anuas ach anois beidh athrú treo, treo ar fad ann. Beidh daoine ag dul isteach go dtí Srath Bán, Doire agus gheobhaidh siad níos mó ar an taobh sin. So, sílimse go mbeidh, go háirithe in oirthear Dhún na nGall, in oirthear Dhún na nGall, beidh, caillfidh cuid mhór siopaí amach anseo, beidh, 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 beidh siadsan aníos, cineál aníos mar, mar gheall ar seo, you know. Thíos mar gheall air. Ó, tá siad, tá siad. Sin an imní, sílim, go bhfuil ar mhuintir Bhun an Phobail, na Cranna agus Carndonagh, like, beidh an chuid is mó ag dul go dtí an Doire. Bhuel, beidh siad ag dul isteach ar ais chun na Nollag, a bheidh cinnte. Sin dá raibh sé blianta fada féin fosta, bhí a dheartháir ag dul isteach agus tá cuimhne agamsa nuair a bhí muidinne beag sa bhaile, ba ghá le busanna a theacht aníos s'againne den tír, ba le busanna a theacht cos tháinig mo mháthair féin aníos agus isteach ar an Trá Bhán. Ní raibh, tá a fhios agat na siopaí móra, bhí na siopaí móra sa tír ar an Trá Bhán agus sa bhaile, you know, bhí an búistéir agus bhí an báicéir agus chaith a thógáil na siopaí seo uilig go léir le do bhreith a dhéanamh. Ó cheann go ceann agus nuair a raibh isteach ar an Trá Bhán bhí na siopaí ollmhargaí móra seo ann agus bhí siad ábalta an trolley a chur dó agus é a líonadh agus ní chreidfeadh siad go raibh achan rud le fáil acu sa siopa amháin agus ba bhreá leo é a thabhairt síos na bhaile bhreá na priosanna ba lá agus but rud mar gheobhadh siad rudaí níos mó rudaí éagsúla agus praghsanna níos fearr agus ansin le cúpla bliain anuas tá Leitir Ceanainn lán go béal. Tá muid tá muid ina sé contae teacht amach i Leitir Ceanainn. Thosaigh muid inne dul amach mar like bhí bhí roinnt ag fulaingt ar an Trá Bháin like dá rachfá isteach in Asda b'fhéidir le cúpla bliain anuas ní stop muid a bheith ag dul isteach mar just bhí sé íoctha an tuarastal ach ansin Chuaigh muid isteach go hAldi agus áiteacha i Leitir Ceanainn agus. Agus tá cuimhne agamsa bheith in siopa bróga i Leitir Ceanainn agus mé go deireadh istigh. Bhí an siopa lán agus bhí a fhios agam gur daoine sna sé contae a bhí ann agus sin rud a bhain iad a bheith. Níl sin go heavy ag cibé tá sin. B'fhéidir go raibh sé Bhí siad ag déanamh suas an sláige agus bhí siad seo rá go tí na dortha leata. Go tí na dortha leata inniu é sin is daoine sna sé chontae ar ar an phraghas sin. Agus anois tá sé ag dul thart go ball eile anois tá an duine tarraingt isteach ina sé chontae arís. Sílim sílim féin an fhadhb ansin agus ní féidir le agus má amharcann tú air, sílimse nach féidir, nach, níl sé maith fá choinne cineál gnólachtaí ar an dá thaobh den teorainn seo go bhfuil dhá chóras airgid ann. Mar cúpla bliain bíonn rud ag dul go maith ar an taobh seo den teorainn agus ansin athraíonn achan rud agus bíonn rud ag dul go maith don taobh eile. Cad é mar is féidir le le geilleagar nó eacnamaíocht ar bith a bheith seasmhach agus buan nuair atá sin ag dul ar aghaidh cineál idir an taobh seo agus an taobh sin agus sílim féin níl níl réiteach ar seo ach amháin airgeadra amháin a bheith ar bun in Éirinn sa dóigh is nach mbeidh aon ba cheart má táimid istigh sa euro ba cheart go mbeadh iomlán na hÉireann istigh san euro agus nach mbeadh aon difear idir Leifear agus an Srath Bháin. Ach, no. No, ní shílim é, ach sin an dearcadh, ní shílim, ní bheidh réiteach ar an scéal go dtí go mbeidh sin amhlaidh. You know, sin, sin. Rud maith atá sin, bhí na siopaí i Leifear saor. Bhí i bhfad níos saoire ná áit ar bith eile. Bhí mise seo staidéar ar because bhí mo gariníon ag dul go dtí Lidl agus bhí sí ceannach rudaí. Bhí mé ag dul thart agus Bhí achan rud níos saoire i Leifear. Na siopaí beaga i Leifear ná bhí siad i Lidl agus sa mbaile féin. Agus tá sin maith ach ní bhfuil go bhfuil ar teorainn because coinníonn siad na praghsanna síos. Ar bhealach tá tá buntáistí tá buntáistí leis in amannaí agus like mar shampla faoi láthair sílim féin gur drochrud é ar bhealach do na siopaí agus achan rud ar an taobh seo den teorainn ach ansin tá sé iontach maith dúinn féin go pearsanta. So, in amannaí bíonn buntáiste ann do dhuine amháin agus míbhuntáiste do dhuine eile. Ach sílimse gur fearr dá mbeadh réiteach ar an rud ar fad agus airgeadra amháin agus ansin go mbeadh achan rud cothrom ar feadh tamall níos faide, you know. But más muid tú, níl an fhadhb seo ag na daoine atá ina gcónaí thart ar an teorainn uilig go léir. Like, na tógadh muidinne agus tú féin a Danny, you know, chuaigh muidinne go dtí na siopaí a bhí againn agus sin sin a sin a raibh ann, ní raibh chance a bhí againne bheith meas isteach go dtí na sé contae. Ó, bhuel, bhuel, go díreach. Leis an líon. Agus creidim chomh maith go raibh cineál, níl fhios agam an robáil an focal ach déarfainn, you know, like, is cuimhin liomsa, like, cuir i gcás má tá dhá chineál airgeadra i do phóca, nó cuir i gcás dá mbeinn féin ag teacht anseo le sterling i mo phóca agus dá gceannóchainn cupán caife, gheobhainn an cupa caife, b'fhéidir nach bhfaighinn mórán ar an ar an sterling ar chor ar bith, nó cuid mhaith den am ní fhaigheann tú rud ar bith, más cineál bonn sterling nó rud éigin mar sin. Agus ar an taobh eile, bhí cúpla siopa ann agus ní ghlacfadh siad le le bonn euro. Bhí bhí orm bheadh orm an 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 €5 ar a laghad, páipéar a thabhairt dóibh. Agus b'fhéidir nach raibh de dhíth ormsa ach bainne fá choinne an tí ar maidin. So rachainn anonn chuig an siopa, bainne agus cé go mbeadh briseadh i mo phóca, bhí orm an páipéar a thabhairt dó agus chaill mé airgead mar nach raibh seisean ag tabhairt iomlán an airgid domh. Agus ansin, so ar an dá thaobh is cineál gadaíocht achan lá ag dul ar aghaidh, go háirithe nuair a bhí tú ag plé le airgead beag agus cupán caife agus bainne, rudaí den chineál sin. Ceart go leor má tá tú ag íoc morgáiste nó má tá tú ag íoc nó ag ceannach cineál earraí na seachtaine don teach mar tá rud éigin socraithe agat. Ach is iad na rudaí beaga, na hócáidí beaga sin nuair atá rud éigin beag de dhíth ort. Sin é rud a cailleadh go mór. Agus na siopaí ag déanamh airgead as an duine aonair dul isteach ann. Now bíonn bíonn costas in amannaí ar na siopaí airgead beag a chur isteach sa bhanc ach bhí fear thall ar an Trá Bháin a bhí iontach, iontach maith ó thaobh an euro de, bhí seisean ag inse dúinn nach bhfuil an costas sin ró-ard ar chor ar bith, tá sé, tá tú ag caint ar phingneacha. So bhí, shíl mise i gcónaí gur, go mbeadh an costas níos mó leis. So, you know, sin, sin ceann de na rudaí, caithfidh tú, má tá tú ar, i do chónaí ar an teorainn, sílim go gcaithfidh tú sterling a bheith i bpóca amháin agus cúpla euro bheith sa phóca eile agat. Ní mó mar an caint ar idir sterling agus euro. Ní mór an caint sin agus tá mise ina cónaí bhí ar daite cúl coimisiún an Strabane so sin ar fad ní mór an difear dom san baile beag. Tá mise ina cónaí. Sin é. Tá mise ina cónaí i gContae na Sé chomh go na Cealla Beaga. But an rud a bhí tusa ag caint faoi na san Leifear. Tá píosa beag airne, €6 amháin agus an bainne níl sé euro agus 20 cent. Sa mo bhaile tá sé thart ar €2 píosa airne nó Ó sin ceart. Punt agus in amannaí faoi, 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 faoi euro amháin. I mean, 99 pingin nó nothing. Bhreá liomsa scairt a chur maidin Dé hAoine agus rá le mo mháthair, tá mise ag dul síos tráthnóna inniu, bhfuil a dhath a dhíobháil síos? Agus nuair a thiocfadh mo dheartháir isteach ón obair, chuir sí scairt ar ais orm agus mo liosta siopaála déanta aici. Agus bhreá liomsa chur isteach ar Trá Bháin agus bhí siopa ar Trá Bháin agus bhí sé punt agus euro, ghlacadh siad a bheirt, you know, ní raibh idirdhealú ar bith déanta. Agus bhí ansin siopa agus tháinig síos na bhaile agus b'fhéidir punta mince nó punta ispín nó cibé goidé a bhí ann. Bhí sé dhá uair luath sa bhaile. Dhá uair luath sa bhaile agus níor shíl siad a dhath dó. Ach sin an siopail a bhí déanta achan Dé hAoine nuair a chuaigh siad isteach chuig an phension agus dhéanadh siad an siopail agus bheir siad an siopail na bhaile agus b'fhéidir go raibh b'fhéidir dhá mhála ina shuí ar an tábla agus thart fá duisín duisín rudaí ar an tábla. Ní chaithfidh mé gach aon punt a chaint acu. Agus nuair a tháinig siad na bhaile bhí an tábla lán agus chaith mé an oiread céanna. Cosúil leat a Rois, you know, nuair a théann tú dtí'n teach sa bhaile, tá sé a dhíobháil ort. Sin é. Caithfidh an t-airgead a thabhairt. Ach anois, caithfidh sé a dhul níos faide síos, caithfidh sé, you know, tá sé le tabhairt síos agus tá sé le scaipeadh thart fríd an tír, caithfidh an t-airgead sin a chur isteach leis cinnte le Dia. Agus caithfidh na daoine atá ag reáchtáil na siopaí, caithfidh siad sin a bheith beo feasta. Sin é. Ach sílim go bhfuil ráta, you know, go bhfuil sé i bhfad níos daoire. Tá i bhfad níos mó crainn ar rudaí sa tír seo, agus ní go bhfuil na rudaí Tá cinnte. Ag nuair a tú isteach an Trá Bháin tá ráta tá ráta difriúil ann. Tá ráta cáin ar an éadach níos mó anseo Sin é, ná tá ar sin é. An cáin agus b'fhéidir chomh maith, b'fhéidir cíos, cíos don fhoirgneamh agus rudaí mar sin, tá sé níos airde ar an taobh seo. Tá, ó tá. Ó tá sé i bhfad níos daoire anseo. Agus cuireann siad na praghsanna. Cuireann siad na praghsanna suas. Agus cén praghas a VAT a cíos? Yes, okay. Can't be VAT. Agus is maith is maith liom chomh maith cineál tacú a thabhairt do na na you know caithfidh tú bheith cineál réadúil agus cúramach le do chuid airgid ar na laethanta seo ach san am céanna is maith liomsa tacú leis na na siopaí beaga go háitiúil. You know, fiú mar shampla like an an siopa rothaíochta ansin ar an Trá Bháin, like tá 'fhios agamsa go mbíonn na stuff b'fhéidir i bhfad níos saoire ar fáil ar an idirlíon, thiocfadh leat stuff a cheannach, you know, agus is fearr liomsa dul isteach ann agus rudaí a cheannach amach as an siopa, mar má chliseann ar an rothar, thig liom an rothar a thabhairt isteach chuige agus déanfaidh sé é a dheisiú domh. Má má dhruideann an siopa, ní bheidh mé ábalta mo rothar a chur chuig an idirlíon ná é a fháil, you know. Bhí siopa ar rothar an Ó, sin ceart. agus rith sé suas scéimh dhéanamh an dhéanamh agus ní raibh duine ar bith ag ceannacht rothar agus bhí ag ceannacht Ah, sin ceart, sin ceart. Ní mar sin an scéal inniu, ag ceannacht rothar, tá siad uilig ar an rothar. Tá sin ar Pokemon. But is is olc olc an rud go rith an siopa sin because bhí sin the social centre. Bhí sé. Chomh maith le bheith an ceart agat. Fuair muid duine fuair muid duine cúpla rothar amach sa siopa sin fá choinne fá choinne na na bpáistí agus bhí muid bhí an ceart ar fad agat bhíodh craic agus cineál ócáid shóisialta ag dul isteach agus dhéanadh siad na rothair rinne siad obair mhaith ar iad a dheisiú. Bhí sé maith. Nuair a thóg siad thóg siad an bealach úr thart ar Leifear thall ansin ba bhreá le crann a bheith thall ansin agus ba bhreá le bheith ag imirt na t-airgead chur na pingine agus thug siad thug siad coirnéal na mbréagadóirí air sin agus nuair a tháinig an bealach úr isteach agus rinne siad ciorclán úr Bhog an coirnéal sin suas go siopa na siopa na rothar sin na deich na bréagadóirí like. Go hálainn. Bhuel ní raibh ní raibh mise sa siopa sin roimh an ní bréagadóir mé. But é mhaith a bhíonn na páistí. Na páistí i gcónaí ina fanacht ina gcuid rothar ag Sin é. Ná sin ceart. Ah, bhí sé maith. Trua anois gur dhruid sé. Go leor rudaí mar sin. Tá siopa eile anois, ní siopa atá ann ach tá áit ansin i Leifear a dhíolann rothair, áit a Ghallagher. Bhfuil aithne agaibh air? Sin ceart, An bhfuil scioból mór, an bhfuil siad in aice leis an te nó ar chúl an tí agus Tá rothar istigh ansin aige. Ach tá cuid istigh ansin aige fosta mar bíonn, cuireann sé suas ar Facebook iad ar díol agus tá cuid aige. Tá sé déanta go maith agus iad ar an teorainn. Ceapadh gur ag an bhean óg agus tá le díol na rothar. Is maith na daoine óga tá misneach acu siopaí ar an teorainn. Níl bhfuil, níl bhfuil. Rud a thaitníonn liom go maith an club rothaíochta anseo is club rothaíochta an tSratha Bháin agus Leifear atá ann, so níl aon difear an dá chlub amháin. Agus so tá daoine thart fá Leifear agus Baile Sangán agus Ráth Bhoth cuid acu agus an ceantar sin agus ansin thart fán Trá Bháin agus Dún na mBanna fiú agus Ard a' Trátha agus Caisleán na Deirge, tá roinnt daoine ansin agus iad uilig cineál mar chuid den chlub, club amháin idir an Srath Bhán agus agus Leifear. Tá sé fíormhaith. Tá, tá, bhuel, thosaigh siad le club óige ansin ar na mallaibh so déarfainn go bhfuil go bhfuil suas le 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 130 ball anois idir óg agus daoine fásta, you know, tá sé maith. Tá sé maith. Mórán clubanna mar sin ar nós Srath Bán agus an Leifear mar mar tá an pictiúrlann an Sin é, sin é. Sílimse in annamh go mbíonn na clubanna cineál scoilte scartha, bhuel Cumann Lúthchleas Gael bíonn mar tá sin bunaithe ar pharóistí. Nach bhfuil club aclaíochta anseo i Leifear agus rinne siad Srath Bán agus Leifear anois tá tháinig siad le chéile. Ar chuir siad, ar chuir siad ainm Srath Bán leis? Sílimse just gur Cumann Lúthchleasaíochta Leifear atá ann. No, tá tá ainm. Bhfuil Srath Bán ann anois? All right, go maith. Now, ní raibh ann ach ainm Leifear go dtí ar na mallaibh. No, tháinig siad le chéile. Sin é, but tá an oiread sin daoine ón Srath Bán ag teacht Ag an club. Ó, é sin ceart. Bhí páipéar againne le Ó, sin ceart. Cuimhin liom sin. Bhí sin go maith. Bhí cuid, bhí, bhí achan chineál istigh ansin. Thart fá 5 bliana anois ó shin, bhí cluiche peile idir Naomh Ultan an baile Dún Conaola, an club Cumann Lúthchleas Gael as Dún Conaola. agus an Leifear agus tháinig Leifear síos go dtí an pháirc peile Dún Conaola agus i lár an chluiche thosaigh sé ag troid do na daoine daoine bochta as Dún Conaola. Ní Dún Conaola an Dún Conaola bhí le lá a bhí ormsa. Seo fear atá ag dul a bheith scaite de Chill Cheatha Dé Domhnaigh. Ó, tchím é. Sé ceart agat. Bhí peil sna Dúnaibh am amháin. Bhí leoga. Agus bhí bhí racán dearg ann. Bhí an an an-chluiche. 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 Na croisbhealaí agus na Dúnaibh. Bhí muid in league ansin because bhí craic maith ann. Tá siad scairtí lena chéile ansin. Rotten herring, rotten herring. Rotten tomatoes. Le haghaidh Níla. Ar imir tú féin an pheil Ghaelach? Albert. D'imir mé an cluiche sacair níos mó ach fosta Cumann Iománaíochta faoi 12 is faoi 14 ní raibh caint ar bith faoi bheirt don Killegar nó Crossroads Carndonagh an foireann is fearr san iománaíocht. An cluiche sacair, tá muid in aice le Doire agus stairiúil bhí na saighdiúirí ins na forts ansin in Inis Eoghain. So, ach Leifear fosta, bhí cumann sacair mór ins an Leifear fosta. Bhí ag smaoineamh there ar an scéal faoi turas go dtí an Srath Bhán. Is cuimhin liom an múinteoir ag caint le na gasraí agus a, bhuel, sin an samhradh atá caite, rinne siad rud ar bith agus chuir an gasúr seo, a mháistir, bhí mise ins an Mheiriceá, ins na Stáit Aontaithe. Ó, rud an-mhaith sin, a dúirt an príomhoide. Agus, eh, cad a bharúil sin? Agus dúirt an gasúr óg, bhí sé maith, bhí an turas an-boring ar fad ar an eitleán. Agus dúirt an múinteoir, an-boring ar fad. He says, is cuimhin liom go soiléir an chéad lá is mise ar an mbus ó Chill Chartha go dtí na Cealla Beaga. Agus as Bogagh, Thomas McBrearty. Oh, Thomas, aye. Thomas. Seamus? Yeah, deartháir Seamus. Sin croí orm. Gabh go dtí an fharraige. Nuair a bhí mise ag imirt peil Ghaelach faoin aois bhí mé ag marcáil le Patrick McBrearty, an peileadóir an chontae, agus bhí áit san páirc, bhí sé fliuch agus bhí Patrick, rith Patrick amach in áit fliuch agus bhí liathróid ina lámh agus thit Patrick ar an talamh agus fuair mise an liathróid and chic suas an pháirc agus fuair muid pointe. So bhí sin ag dul isteach sa mo leabhar nuair a One mission, one mission ball, Patrick McBrearty. Nuair a tháinig sé. Ní bheidh mé ábalta déanamh sin anois. Nuair a tháinig sé Gibbon ar ais chuig an scoil, bhí na múinteoirí ag déanamh, bhí sé ins na goals, bhí na múinteoirí ag déanamh penalties agus fuair duine de na múinteoirí penalty. Dhéanadh sé dearmad de sin go breá. Tá mise ainmnithe an iar-pheileadóir Ross Mac Giolla Chearra as an Chontae an Dún. An cúilín is fearr a scóráil mise riamh i mo shaol. Bhí mé amuigh ar imeall, ar an líne, ar an taobhlíne, cóngarach don bhratach sa choirnéal agus lá gaofar agus is cineál preabchiceáil a bhí ann nó drop kick agus just chuaigh sí suas go hard agus bhí sí an-ghéar, cineál uillinn an-ghéar anois agus díreach thiontaigh sí isteach ach an bhfuil fhios agat seo, ní raibh mé ach ag traenáil cailíní beaga faoi 8 mbliana d'aois. 8 mbliana d'aois! Is iad sin an t-aon dream amháin a chonaic é. Bhí mise ag dul, an bhfaca sibh sin? An bhfaca sibh sin? Nuair a bhí fíorchluiche ann, is go dtí an bratach sa choirnéal a bhí an liathróid ag dul. Bhí sin go maith. Dia daoibh a chairde, Dia daoibh arís. Ceart go leor, cad é mar atá tú anois? Iontach ar fad, thaitin an uair sin go mór liom, bhí go leor greann agus gáire ar siúl agaibh. Right, go han-mhaith ar fad. Yeah, no, bhí sibh iontach ar fad, go raibh míle maith agaibh. Now, sular fhágaim sibh, an féidir liom ceist a chur oraibh? Um, céard é an focal nó an frása is fearr libh as Gaeilge? An focal nó an frása is fearr as Gaeilge? Ní bheidh do leithéid arís ann. Tír gan teanga, tír gan anam. Iontach, iontach. Ceart go leor, sin cúpla ceann fá do choinne. Bhuel, sin ceann a thaitníonn liomsa, fá do choinne. Go raibh míle maith agaibh, Comhairle Chontae Dhún na nGall, a bheidh ar na Iontach ar fad, maith sibh, slán libh. Slán. Agus ar ais go Léim an Bhradáin. Iontach ar fad. Here lads, go raibh míle maith agaibh as ucht é seo a dhéanamh arís dúinn, táimid an-bhuíoch ar fad. Iontach, is réalt sibh. Oh Bernard, hold on, tá sibh múchta agam. Ok, féidir liom sibh a chloisteáil anois. Yeah, no, réalt, réalt sibh ar fad, go raibh míle maith agaibh. Yeah, ní raibh siad ag iarraidh dul go dtí an rang Gaeilge. Sin a chuala mé nuair a bhí sibh ar an uair dheireanach, I was like, ní bheidh na buachaillí sin sásta dul ar ais go dtí an rang. So, so, mé gar daoibh. Yeah. Éalú ceart é. Yeah, éalú an-mhaith. Ok, sure, fágfaidh mé fúibh i gceann. So beidh mé ag labhairt libh arís i gceann uair a chloig? Yeah, yeah, sure. Bhfuil sibh ábalta? Ok, iontach. Tá, go raibh míle maith agaibh, beidh mé ag labhairt libh ansin, lads. Slán. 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 Cár stop muid? Stop muid ar So, so, ok, just le haghaidh na daoine atá Nua. Le haghaidh na daoine nua, is Léim an, is as Léim, is as Baile Átha Cliath muid, ag freastal ar scoil Léim an Bhradáin i gCill Dara. Coláiste Chonfaí. Coláiste Chonfaí is ainm dó agus yeah, scoil measctha í i lár Léim an Bhradáin. Agus ní Gaelscoil é. 600, 700 daltaí. Ní 700 go leith. Yeah, 700 go leith. Ní Gaelscoil í agus sea, sin sin an méid. Níl mé ag iarraidh dul níl muid ag iarraidh dul tríd arís mar seans gur chuala an chuid is mó de daoine fúm faoin faoi muid. Fút. So B'fhéidir go bhfuil an rang Gaeilge sin ag teastáil. B'fhéidir. Sraith pictiúr. Yeah, ach ná i bhfad níos fearr ná sraith pictiúr. Bhí muid ag damhsa as ár gcathaoir chun teacht ar ais ar aon Brón ar Miss Green. Tá muid fós anseo libh. Bhí scrúdú ar siúl. Yeah, bhí scrúdú agam. Agus am saor ón Fhraincis chomh maith. Oh yeah. Is breá liom Fraincis mar Rinne mé m'obair bhaile. Yeah, rinne muid go léir. Níl fhios agam an raibh obair bhaile agam ach ní dhearna mé é ar aon nós. An raibh? An an raibh? An raibh obair bhaile agam? Yeah, bhí obair bhaile. Bhí scrúdú. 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 An raibh tú i mo rang? Oh yeah, bhí scrúdú. Fearr libh, lads, Fraincis nó Gaeilge? Gaeilge. Gaeilge, go huile is go hiomlán. 100%. Tá Fraincis níos deacra. Fraincis agus Sínis táim nílim cinnte ach Fraincis. Oh yeah, déanann tú Sínis. Is is múinteoir Fraincise é mo dhaid so Ar bhfuair tú freagra ón Buff? No, ní bhfuair. Oh, ní bhfuair. So Buff Egan. Ag an Réalt is mó. Ag an ag an ceann deireanach sheol muid sheol muid sciob comhrá go Buff ach táimid fós ag fanacht le freagra. Á thug sé an delivered dúinn. Á lads. An seolta. Cé bhí tú ag rá? Ar chaith sibh tamall sa Fhrainc? Oh yeah, Oh, tá, tá. um, Bhí mar sa chéad bhliain. Sa Pháras. Um, I bPáras, yeah, le, le na céad bhlianaí. Bhí sé, Oh, thug tá an siad geansaí cead, ag Eoin. thug siad cead do na céad bhlianaí dul. Paris 2011. 13. 13. 13. Oh, oh yeah. Bhí mé sa bhunscoil i Yeah. 2011. Agus, agus, um, yeah, is cuimhin liom nuair a bhí muid ag siúl síos, a- síos, thuas agus, síos agus suas an Champs-Élysées agus na geansaí, um, Oh, na na geansaí geansaí gorma. gorma, um, bhí tú in ann iad a fheiceáil Bhíomar- ón- bhíomar cosúil le ón- Smurfs. Yeah, bhí muid cosúil le Smurfs, yeah, Céad is sin- Chaill mé an geansaí tar éis seachtain amháin. Yeah, Like, yeah, Níl yeah. fhios agam cár Sin- chaill sin mé é. Alex, like, Just like caillim gach rud. Tá Yeah. suibhinsin aige. Yeah. Uair amháin, uair amháin bhí mé ag fanacht ar an stad an bus agus eh, bhí eh, mála Corpoideachais agam agus just chuir mé ar an talamh é agus mé ag fanacht agus bhí mé ar an mbus agus just bhí mé ag labhairt le Eoin agus bhí mé ar suí agus just like d'fhéach mé amach as an bhfuinneog agus bhí mo mhála fós ansin ar an talamh agus just bhí mé like oh no. Oh, bhí sé chomh greannmhar. Bhí sé ar maidin agus bhí muid go léir just tuirseach ag déanamh Bhí sé beag comhrá just oh. Agus ansin Come on, just bhí mé like eh, mam. Eh, D'fhág mé mo mhála ar an talamh. Yeah, cloiseann sé go dona. Yeah. No, tharla sé sin an uair agus yeah, tá aithne agaibhse ar Peter. Scéal. No, just ar Peter. D'fhág sé a mála ag an stad an bus chomh maith le like cosúil le Alex agus ansin dúirt eh, dúirt tiománaí an bus an bhfuil féidir leis an duine a fág an mála ag an ag an bus é a bhailiú anois agus ansin ní raibh sé ach sa Oh, chéad náire. bhliain ach bhí bhí air dul suas an staighre, bailigh é agus dul ar ais arís agus bualadh bos mór a bhí ann dó náire an domhain a bhí air. An an gcuimhin libh, bhí, níl fhios agam cé hiad ach bhí deirfiúr agus deartháir ann agus Bhí announcement ar an mbus agus an féidir le M agus M dul síos ar tá do mham anseo chun tú a bhailiú seachas an mbus agus just bhí gach duine ag déanamh bualadh bos. Sin iontach. Scéalta ón mbus. Scéalta ón mbus, yeah. Tá scéal an-mhaith agam as an mbus. Nuair a bhí mé sa dara bhliain, bhí mé an chéad duine, no, Ní raibh ach beirt asainn as sa chéad bhliain ar chúl an bus agus bhí mé an t-aon duine bán so bhí ainm curtha orm Snowflake agus like ah Snowflake tá tú ar ais. Bhí go leor muinín ag Alex ag Alex sa chéad bhliain. Bhí sé bhí sé lena lads as an séú bliain. Na buachaillí. Yeah. Glaoigh amach go Emmanuel agus Jason agus cé eile? Agus um, Effie agus agus an Oh, is good name. Lindsay. Um, Oh, James. James, James, bhí James ann. James. Bhí bhí Tá bhí sé go leor craic ag againn. sa Yeah, Trinity agus tá sé ag dul ar ais chuig an scoil chun díospóireacht a mhúineadh dúinn. An bhfuil? Uh, yeah. Oh, bhí sé ag caint faoi sin actually. Yeah, tá sé tá sé tá sé ag dul. Bhí sé ag iarraidh teagmháil a dhéanamh le cé atá i gceannas leis na Um, Iníon Ní Reynolds. Ní Reynolds, yeah. Yeah. Sin í. Uh, Ní Reynolds. Ní Reynolds. Ní Reynolds. So, Yeah. Oh, no, bhí tú ag caint faoin Sínis agus chuaigh tú go dtí an tSín leis an scoil, féidir caint faoi sin? Oh yes, so sa tríú bhliain i mí na Nollag a bhí sé um, lá Naomh Stiofán uh, so chuala mé ar chuaigh mé go dtí an tSín leis an scoil, um, fuair mé scoláireacht um, mar rinne mé staidéar ar an tSínis agus uh, Ar íoc an rialtas Sínis as? Yeah, d'íoc an rialtas Sínis as gach rud seachas mo visa agus mo ticéad eitleáin agus chaith mé 10 um, Chaith mé 10 lá sa i Beijing ag so lá amháin bhí muid ag gach dara lá bhí muid ag spaisteoireacht agus gach dara lá eile bhí muid ag foghlaim Chinese Sínís agus bhí bhí muid Ní raibh, like, níl mo Shínis an-an-mhaith ach tá sé, is leibhéal bunúsach é agus bhí daoine cosúil liom ag fanacht sa lóistín. Ba, ba ollscoil a bhí ann agus bhí muid ag fanacht sa lóistín le chéile, daoine as an, as an Spáinn, as Nua-Shéalainn agus. Nua-Shéalainn, daoine as Sasana, daoine as Colombia freisin. Agus bhí muid go léir, bhí muid go léir le chéile ag foghlaim an Sínís agus bhí sé dochreidte chun an an balla mór sí, an balla mór Beijing a fheiceáil agus an an the bird's nest freisin agus bhí go leor Tá craic pictiúirí againn agaibh ar an agus ar an mballa mór sin. yeah tá pictiúirí so Chonaic mé é. so tá like rinne muid gach rud i Beijing i gceann 5 lá so bhí sé tá sé déanta agam anois ach fós tá fonn orm dul ar ais agus chomh maith leis sin rinne muid á bhí sin bhí sin an-ghreannmhar bhí muid i is gnáth ollmhar ionad siopadóireachta é ach tá sé lán le siopaí an-bheag gan doirse nó aon rud just cosúil le stalls agus bhí sé lán le éadaí bréagacha cosúil so bhí sé Abercrombie agus Fitch nó nó super super sry agus Calvin Klein agus bhí bhí mé in ann má á t-léine like geansaí peil Mheiriceánacha a cheannach le haghaidh €10 ach níl níl sé fíor ach feiceann sé feiceann feiceann sé go maith. Seans go bhfuil sé you know seans go bhfuil An sé monarcha céanna like. Yeah like Ach an bhfaca tú an mar tá Beats gach pill rud a fuair gach Ciarán? rud déanta sa tSín yeah fuair fuair Ciarán freisin duine a bhí ag an ag an turas liomsa Beats by Dr. Dre is piolla is an speaker is speaker piolla é an Bíonn sé pill. like 100 nó €150 in Éirinn agus fuair sé ar Níos an mó. 30 cent. Yeah, 30 cent. Dochreidte. Ach tá gach rud déanta sa tSín ar aon nós, so tá na pleananna beagnach céanna ag na daoine atá ag déanamh iad agus seans gur d'oibrigh siad sna sna factories Sna monarcha. sna monarcha ceart like riamh agus ansin thosaigh siad ag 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 déanamh na ceann atá bréagach ach Now tá like ach caithfidh tú caithfidh tú haggle leo agus ó céard é the price is fearr agus á níos á tá sin ró-airde agus caithfidh tú á tá sin i bhfad i bhfad ró-chostasach caithfidh mé agus siúl siúl ar ais chuig siopa eile agus bíonn siad bíonn siad ag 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 beir greim ort mar Ó téigh ar ais, téigh ar ais, praghas níos fearr, praghas níos fearr! Mar shampla 100 yuan, 100 yuan, sin 20 dollar agus rudaí mar sin. Aoi speisialta againn. Aoi speisialta. Agus tá Tá, bhí duine as Dún na nGall. Contae, Contae Chiarraí. Contae Chiarraí. Bhí duine as Dún na nGall againn ach anois síos go dtí Cúige Mumhan. Ciarraí. Sea. Peileadóir cáiliúil. Peileadóir cáiliúil. Iar-pheileadóir. An bhfuilimid ag caint mar gheall ar peil nó cad tá? Mar gheall ar aon rud. Aon rud? Aon rud. Ok. Is Mr O'Dwyer an ainm atá Tús air. Lódaí ar maith sa dul é. Tús Lódaí. Tá brón orm. Mac. Mac le Mick Ó, Ó mac, Duibhir. mac, sin son. Mac le Mícheál Ó Duibhir, yeah. Yeah, mac le Mícheál Ó Duibhir agus múineann sé gnó agus. Cuntasaíocht. Cuntasaíocht. Agus eacnamaíocht. Agus eacnamaíocht agus. Agus Gaeilge anois. Well, yeah. Tacaí leis sin. Níl mé níl mé ró-chinnte mar gheall air sin leat. Yeah. Agus bhí bhí sé ag mé féin agus Alex agus Eoin freisin do gnó Gach duine anseo. le haghaidh 3 bhliain iontach Eoin an Eoin sin. Yeah, bhí Yeah, bhí so bhí an-chraic againn. Agus an bhfuil Eoin ceart go leor anois tá cos bhriste an bhfuil? Yeah, tá maidí cróise ag Eoin Bhí mar tú bhí muid caoineadh ag raibh rá. tú ag Eoin no? Bhí sé ag scrap. Seas isteach. Bhí an duine eile ag caoineadh. Ní féidir leis an Yeah, tú a yeah, ní ní fhaca tú an fear eile. All right, okay, yeah, okay, caithfidh mé amach anois, okay, yeah. Yeah, agus um, yeah, tá tú fós ag déanamh cuntasóireacht agus gach rud, yeah. Yeah. Tá So tú cé- yeah. Cén aois a bhí tú nuair a thosaigh tú ag imirt peil agus rudaí mar sin nó ar Eh. imir Oh, tú aon aon againn. spórt eile? Ó, níor, eh, bhuel d'imir mé beagáinín soccer. Beagáinín. Oh. Spórt gallda. Dark arts atá aige. Beagáinín, Lán beagáinín. tosaí. Níor- Tut, tut, tut. Ní raibh aon iománaíocht ag Contae Chiarraí Tá Buffy. Ó thuaidh den chontae ach ní ó dheas ní raibh aon iománaíocht. Agus galf. Ó yeah, bhí mé an-mhaith sa galf, yeah. An-mhaith sa galf, yeah. Yeah, handicap 10 agus mar sin, yeah. Yeah, agus. 11. Ó, céard atá agat? Ó, na fichidís. Sé, seacht ag an am seo. Just críochnaigh leis na Agus fichidí. céard faoi an, céard faoi an 45 sin a bhí Agat le Cill Dara. I gcoinne in aghaidh Ciarraí, in aghaidh Contae Dúchais. Tá sin. Ar chonaic sibh an cic sin? Yeah, chonaic, chonaic gach Bhí duine. sé an-mhaith, nach raibh? Ó, bhí sé. Cic álainn. No, an an shoulder a bhí tar éis, bhí sin níos fearr, ceapaim. Ceapaim ceapaim gur thug tú No, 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 do thug Eamon Fitzmaurice gualainn nach bhfuil sin de Ó, an raibh sé Eamon Fitzmaurice? That's Eamon Fitzmaurice, yeah. Sin That's right, yeah, bhí sé ana, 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 ana slach. Cén cén um Oh yeah, de Dara, de de Dara, bhí Dara ag teacht amach agus chuir sé suas An uillinn? Uillinn, yeah, agus just Yeah. Barely miss, cad é sin in Gaeilge? Yeah. Yeah, well, if he, if he connected, bhí mé i dtrioblóid. Cén áit sa pháirc a bhí Eamon Fitzmaurice? Bhí sé ar an sciathán, measaim. Yeah. Well, bhí sé, no, bhí sé lánchúl an lá sin. Oh, right, An right. full back, nach é lánchúl? Yeah, yeah, lánchúlaí, yeah. Okay, yeah. Agus bhí tusa mar Lántosaí. Well, lán, lántosach. Lántosach. Correct. Yeah. Caithfidh mise imeacht anois nó cur mar tá um, uh, cuntasaíocht. Yeah. I gcomhair na- A rang an-thábhachtach. Yeah. Sa tír seo Lean ar aghaidh leis an nGaeilge, lads. Yeah, Slán. Agus tá na múinteoirí go hiontach is bheith freisin, nach bhfuil? Yeah, tá. Tá. Bhí sin ar agallamh le haghaidh an uair. Ok, níl ach duine ó Chonnacht. Carl O'Dwyer ar YouTube má tá tú ag iarraidh an 45 sin cáiliúil. Cáiliúil sa scoil seo. Cáiliúil sa scoil seo. Sa scoil seo. Má tá. Cáiliúil timpeall an domhain. Bhuel, beidh sé cáiliúil timpeall an domhain. Má deireann tú sa scoil seo, ó tá Mr O'Dwyer agam do ghnó. Ó, an réalt spóirt sin. Deireann daoine, deireann daoine. An fear leis an. Féach suas ar YouTube, Carl O'Dwyer. Bhí sé, bhí sé ina, ina imreoir peile agus bíonn, bíonn na céad bhlianaí I ndáiríre? I ndáiríre! Like, le haghaidh contae! Agus yeah, tá sé, is. Tá múinteoir eile le clúdach, clúdach de Demons le Imagine Dragons ar YouTube. Yeah, agus bíonn daoine ag cuardach suas é sin. Miss Logan. Rinne sí Demons de Imagine Dragons agus Tá sé, tá sí uaslódáil sí é go dtí YouTube. Lena gcroí. Agus, oh yeah, chomh maith leis sin, má tá suim agat, tá Wikipedia ag tUasal Ó Gaoir chomh maith. An bhfuil? Yeah, tá Wikipedia aige, yeah. Tá múinteoir leathanach, yeah. gnó ar Wikipedia. No, tá fhios agat go bhfuil Sin tú cáiliúil nuair atá Wikipedia. Yeah, nuair atá Wikipedia. Déanfaidh mé Wikipedia duit ann. Wikipedia as Gaeilge. Wikipedia. Agus chuala mé scéal faoi Wikipedia, tá siad ag Yeah, tá siad ag cur tús le, an bhfuil Vicipéid as Gaeilge? Tá sé as Yeah, Gaeilge. agus tá siad ag ag cur tús leis um, uh, sa, i Wales sa Bhreatain Bheag. Oh, sa Bhreatnais. So Vicipéid do na Breatanaigh, um, sin sin Aontas na fact Celt. an lá um, daoibhse ach yeah. Um, Fíorach. Yeah, ag labhairt faoi an an peil uh, Gaelach. peil Gaelach, bhí tá a lán conspóid a bhaineann leis sna laethanta seo, níos mó ná nuair a bhí an tUasal Ó Duibhir ag ag imirt. So tá tá i bhfad níos mó airgid agus conspóid agus. Baineann, yeah, ach baineann conspóid le airgead. Yeah. I gcónaí. Yeah, baineann conspóid le airgead, sin an rud agus tá sé, is is. Mhaith linn déan plé ar an cárta dubh. Tá sé tá sé domhanda. Tá an Is maith liom an cárta dubh. Tá an tá an Cumann Lúthchleas Gael níos domhandaí anois. Bíonn Tá sé. Bíonn bíonn foireann i Sasana agus sa Tsín Sa Fhrainc. agus Sa sa Spáinn. Fhrainc, sa Spáinn like No, bhí muid ag Tuaisceart Afraic. bhí muid ag labhairt faoi Deisceart Afraic, Deisceart Afraic. Deisceart Afraic. agus tá na geansaí is fearr as na as na foireann atá Is saghas lasmuigh trend é d'Éirinn. anois. Tá Tá na geansaí níos fearr. níos fearr. Um, tá siad tá siad an. Na Gaeil, na Gaeil San Francisco. Yeah, San Francisco Agus tá agus tá an Golden Gate Bridge Yeah, so tá sé gorm agus tá an Golden Gate Bridge ag dul like tríd an áit tá sé tá sé chomh glan. Tá sé gléasach. Tá sé. Agus um, yeah, so an conspóid is mó ceapaim an cárta dubh, an cárta dubh. Um, Aontaím leis an gcárta dubh. So Ní aontaím. céard tá an- Cén fáth? Má má déanann tú má déanann tú um, tackle um, má bíonn tú ag iomrascáil le duine éigin nó um, bíonn tú ag ag aisteoireacht má tá tú um, dá Gortaithe. mbeadh tú dá mbeadh tú i páirc imeartha rugbaí ag déanamh iomrascáil mar sin. Faigheann tú cárta dubh agus ansin caithfidh tú, caithfidh ionad, caithfidh tú dul as an páirc agus ionad teacht isteach go luath agus má faigheann tú cárta buí agus cárta dubh ciallaíonn sé sin go mbeadh cárta dearg agat. Yeah, so, so cárta dubh agus cárta buí. Mar sin, bíonn Cárta buí like ar bís like. Get cárta buí agus like níl tú ábalta like ag fáil Oh yeah, yeah, níl níl tú cárta ábalta. dubh agus cárta Agus ansin cárta buí tar éis like. Yeah. Caithfidh tú faigh cárta buí agus ansin cárta dubh. Yeah. Mar ní féidir leat cárta Yeah. dubh Má tá agus- cárta Oh, yeah, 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 yeah. So Tá caithfidh tú as an marker. Yeah, yeah, tá tú agus tá yeah, ní maith le go leor daoine é, tá sé, ní oibríonn sí, sé, tá sé, so céard é do. I mo thuairimse féin ar aon nós, tá sé áiféiseach. Gan dabht, no, tá sé áiféiseach. Imrím mar leathchúlaí agus go minic faighim i dtrioblóid mar rinne mé tackle nó rud éigin agus like uaireanta feiceann sé i bhfad níos measa ná tá sé agus like or ní bhíonn aon intent ann, nílim ag iarraidh é a ghortú nó nílim ag iarraidh é a chur ar an talamh ach tarlaíonn sé, sin spórt. Like ní féidir leat, ní féidir leat like oh cárta dubh ach like Ní raibh mé ag iarraidh cur é ar an talamh, thit sé, shleamhnaigh sé, like, like níor. Aontaím leis sin, aontaím le go bhfuil, Ach tá siad ró-liberal leis fós, na fós cártaí tá dubha. fadhb ann le, like, so má bíonn tú an duine deireanach sa líne agus um, cinnte go mbeidh cúl ann agus cinnte dearfach agus. Tá sé ag teastáil ansin. Yeah, tá sé ag Tá sé teastáil. sin tábhachtach, gan dabht. Ach like tá sé tá sé ag scriosadh an cluiche is cuimhin le gach duine an ceann Seán Seán Cavanagh agus agus Joe Brolly ag ag gearán faoi. So tá an fadhb ansin ach is é an réiteach an an rud atá conspóideach. So Eoin, céard a cheapann tú faoi? Well like mar shampla like bhí bhí a lán bhí like san cluiche leathcheannais or ceannais like it an lá ar an bliain seo bhí sé like just a mess like bhí Yeah. sé bhí sé just Praiseach a bhí ann. like bhí sé like lá ar rialacha difriúil le haghaidh like fouls difriúil like Deirtear má bheadh dá mbeadh an na rialacha don cárta dubh um, you know, um, enforced um, Curtha i bhfeidhm. curtha i bhfeidhm go ceart má like focal ar focal beidh Bheadh like gach duine ar an páirc um gheobhadh gach no gach duine ar an páirc cárta dubh mar tá Cén fáth? mar mar Níl an níl aon deireann deireann sé deireann sé má deireann tú rud chuig an réiteoir faigheann tú cárta dubh. Ní tarlaíonn sé sin agus má so tá Tá an tá na rialacha ró-leathan don cárta dubh agus like níl sé fadhb an réiteoir, tá sé fadhb an na rialacha atá atá ag an Cumann Lúthchleas Tá an Gael. post ag an réiteoir like ana An-deacair. Agus tá 3 cárta like Ach like níl sé like na 3 cárta like ní féidir leat déan ach 2 saghas 2 sórt tackle. Like tá sin Yeah, sin an rud. Cad é, like, like, agus nuair, má tá tú an réiteoir, agus like, ón aon angle, feiceann an tackle difriúla Oh, an t-am ar yeah, fad. sin So é. ní féidir leat é, like, ní féidir leat cur é i bhfeidhm mar níl tú in ann, B'fhéidir mar agus atá sa rugbaí. tá sé, oh yeah, no, tá a fhios agam, ach tá sé, tá sé chomh dheacair chun, like, faigh amach cad atá ag tarlú i gceann an imreoir. Yeah. Like, an bhfuil mé ag iarraidh Ó, tá. Cuairteoir eile Tá cuairteoir eile againn! Tá sí an-sásta chun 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 an stáitse a fháil. So agus imríonn Ms Moran spórt freisin. So Oh, yeah. a tuairim faoin cárta Ooh, cad é do thuairim? D'aontaigh mé le gach rud a bhí a dúirt sibhse. Yeah. I mo thuairim tá na rialacha i bhfad róleathan freisin Yeah. agus caithfidh siad críochnú leis. Yeah. Ní dóigh liom go bhfuil sé ag cur leis an gcluiche in aon chor. So. So ceapaim go mbeadh sé níos fearr ag dul ar aghaidh gan é a bheith bheith ann. Céard Agus faoi- just bheith níos déine ar na rialacha leis an cárta buí agus an cárta dearg. Céard faoi an bosca na bpeacaí an smaointe sin? Yeah, nílim cinnte faoi. Yeah. Just ní dóigh liom go gcuireann sé leis an leis an gcluiche in aon chor. Agus tá sé difriúil, like i rugbaí tá sé ceart go leor mar níl sé chomh tapa. Like ní ní bhíonn sé mar sin like osclaíonn cúpla bearna ach like sin é. Yeah, ní Like, bhíonn nuair atá mórán tú ag imirt, scóráil like, i de i yeah, de like, nóiméad, nuair yeah. atá tú ag imirt like peil Ghaelach, tá sé ró-tapa le haghaidh sin. Yeah, just ní oibríonn sé. Ní féidir leis an réiteoir. Cuireann sé stop leis an gcluiche, ceapaim. Mm, yeah. Just bíonn an cluiche níos moille de bharr an Agus an céard faoi réiteoir. an marc? Cad a cheap tú faoi sin? An marc le haghaidh Ó, nuair a chiceann cic siad an amach. liathróid. So nuair a No. chiceann tú Tá an sé- tá sé liathróid agus ró- beireann tú greim air um, ar ar Ach sin an sna eh, Aussie Aussie Rules. Rules. Yeah. Sin na rialacha sna Aussie Rules. No, ní aontaím leis sin ach an oiread. Mar just Well, bíonn like- an cluiche i bhfad níos moille. De Yeah, bharr. ró- So, ró- Is yeah. maith liom cad a tharlaíonn sa rugbaí nuair a úsáideann an réiteoir físeán chun a réiteach a fháil. Sin smaoineamh maith, yeah. Tá chun dul B'fhéidir Agus tá sé stad an chomh clog, stad an éasca. clog, déan é sin. Ní, like, tá Smaoineamh tá maith freisin, actually. tá teilifís ollmhór an an scáileán is mó i Europe atá i Páirc An an bhfuil? Chrócaigh. Yeah. Agus I ndáiríre. agus ní agus Ní d'íoc siad úsáideann siad é, d'íoc siad yeah. like 10 10,000 euro An um, bhaineann sé le don airgead? Um, céard? An bhain- an bhaineann sé le airgead an é sin an fáth nach mbaintear úsáid as an Ó, b'fhéidir go n-úsáideann sé a lán Like leictreachas. cá ndeachaigh an airgead like a bailiú leis an CLG an t-am ar fad? Yeah, an méid Ach airgid áirithe leis an ní bhíonn. comhscór arís, fuair siad cé mhéad milliún le na Oh, yeah. daoine ó Mhaigh Eo agus Baile Átha Cliath Fiche ar milliún ais. faoin airgead sa replay CLG. ina haonar, like 20 milliún. Slán miss. Slán! Beidh muid ar maith. Slán. Slán. So lads, ag bogadh ar aghaidh. So, um, B'fhéidir eh, céard atá ar an liosta Kim agaibh? Kardashian. Kim Agus Kardashian. an, eh, Oh, tá sé agus seo an conspóideach. robáil a bhí i eh, Báras. Robáil. Ok, déan plé ar sin Robots. lads. Yeah. Creid é Creid é nó nó ná ná creid. So, mar is eol daoibh, well, b'fhéidir go nach bhfuil an eolas atá Seans go bhfuil tú i do chónaí i bosca nó rud éigin. Nó faoi charraig. Poll sa talamh. Poll sa Ach, talamh. An tseachtain seo caite, nuair a bhí Kim K i bPáras, chuaigh a security guard, garda slándála amach lena driofúr go dtí an club oíche agus bhí bhí Kim ina haonar san árasán agus ansin, go tobann, tháinig fir isteach Agus bhí siad gléasta mar Gardaí ach ní raibh siad Gardaí. Chuir siad masc ar a haghaidh agus bhí gunnaí acu agus chuaigh siad isteach agus ghoid siad an cuid jewellery a bhí aici, an seodra. Uafás. Agus an páirt is measa ná bhí an fáinne a fuair sí le haghaidh a pósta ón Kanye agus bhí an price ar sin níos mó ná like 4 milliún agus bhí sin goidte agus ní mó ná sásta atá Kanye anois so b'fhéidir go mbeidh albam nua aige. Yeah agus um, an an bhfuil sé fíor? An an tharla sé? Ó tharla sé, tharla sé. Tharla sé. Agus bhí a lán conspóid mar um, Rinne a gharda slándála like chuir sé application isteach le haghaidh like bankruptcy mar ní raibh aon airgead fágtha aige. Bhí sé like cúpla milliún i debt. Bhí daoine So. bhí daoine ag rá b'fhéidir gur inside job a bhí i gceist agus Yeah. bhí sé ag iarraidh airgead eh, A fháil ón Airgead a thuilleadh mar yeah. yeah. Agus like má tá an fáinne fós agat eh, de value 3 mhilliún an bhfuil? Agus 4 mhilliún agus tá 4 mhilliún agat ón ón gcomhlacht insurance tá tú like ag snámh san airgead sin. Yeah. Agus tá siad fó tá siad saibhir ar aon nós sin. Yeah, tá siad. Uafásach má tá siad ag déanamh Ceapaim sin. go raibh an rud is greannmhar faoi an scéal, mar is scéal greannmhar é, an rud is greannmhar faoi an scéal a bhí ná um, nuair a bhí na láithreoirí dáiríre sa Nuacht RTÉ nó rud éigin ag rá like um, Goid Kim Kardashian agus nuair nuair a deireann siad like oh, Brian O'Driscoll, imreoir rugbaí, iar-imreoir rugbaí agus Marc Ó Sé, iar-imreoir peil Ghaelach. Agus deireann siad, deireann siad, Kim Kardashian agus just rud éigin, rud éigin faoi, bíonn sí ar, bíonn sí ar an teilifís i gclár, i gclár éagsúla. Conas? Céard a rinne sí atá like de nóta? Lads, i ndáiríre though, ba bhreá liom post mar sin. Faigheann, ah níl sí though. Ach níl, níl, níl aon líne faisiún aici, well, like, like, níl sin conas a, conas a d'éirigh sí, d'éirigh sí cáiliúil Oh, níl ar muid aon ag nós. iarraidh caint faoi sin now, lads. Daoine, daoine an domhain. Féach ar rud níos suimiúla mar ná sin. Just. Ah, lads, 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 no. Cad atá sibh ag déanamh le bhur saol? I ndáiríre, Ba bhreá liom post mar sin. Faigheann tú airgead mar tá like saol no níl sé mar tá saol agat just mar tá tú ag like caitheamh air. Ach an Like, bhfuil sin é, tá sin é. Ach an bhfuil sí Rugadh mé. Like tá muid fós ag Sin go maith Sin é. duit. Ach níl sé like tá daoine ag féachaint ort ag déanamh faic. Agus like, agus níl tá tú ag- daoine san Afraic gan gan bia ar bith Agus tá- agus iad ag ag caoineadh faoi an faoi an fáinne beag. Dá mbeadh mise saibhir, cuirfidh mé, cuirfinn an airgead isteach i rud maith, Yeah. cosúil le tró, no, ní trócaire, mar An tá a lán Ghaeilge. conspóid ag baint leis sin. An Ghaeilge, yeah! Cuirfidh muid Gaeltacht Cá san bhfuil na Afraic. tábhachtaí? Agus eh, Ceapaim go cuirfidh bhfuil muid rudaí bia níos dóibh. tábhachtaí tábhachtaí ná Gaeltacht ag teastáil san Afraic. Ó, níl Eh, níl Peggy. Gaeltacht acu. Ach, well, no, tá sé éasca a rá, you know, dá Dá mbeadh saibhir nó. Déanfaidh tú rudaí maith. Yeah, déanfaidh tú ach. Má tá blas den saol gnách agat, déanfaidh tú rudaí maithe mar sin. Yeah. Like níl tú ag iarraidh. Ach i leibhéal, inár leibhéal, nuair a faigheann tú níl fhios a'm like airgead don don post páirtaimseartha nó rud éigin like cén faoin gcéad a thagann go go dtí an bosca trócaire so like níos luaithe Ah, ná fan, like fan, fan. faic Fan, faoi fan, fan. ponc Má a tá- cúig. má Is tá scéal tú ag iarraidh conspóideach iad trócairí. Yeah. No just Má tá- just mar shampla an an Ach, bosca like, má trócaire tá tú ag iarraidh má má tá tú ag iarraidh like tabhairt trócaire do do duine éigin. Like, i mo thuairimse féin, tabhair like dom féin, ná ná bí ag tabhairt airgead. Yeah, sin a sin an rud. Tá aoi Tá eile againn anois. cuairteoirí eile Cuairteoir. againn anois. Tá Ben as an Idirbhliain ag teacht isteach agus beidh sé ag labhairt faoi cúrsaí Beidh sé ag caint linn anois. Cúrsaí cúrsaí Idirbhliana. Cad a cheap sibh faoi Ben? Seol tweet dúinn. So, so déan cur síos ort agus céard tá á dhéanamh agat san Idirbhliain? 15 bliana d'aois agus san idirbhliain faoi láthair is Cad atá tú ag déanamh san idirbhliain? Faic nó rudaí suimiúla? Rudaí suimiúla. Yeah. Táimid ag déanamh yoga anois. Yoga? Oh, yoga, iontach. Oh, sos, yeah. Tabhair sampla dúinn. Déan pose, déan pose éigin. An tree, an crown pose. Rinne mé, rinne muid. Rinneamar yoga san idirbhliain freisin. Yoga san idirbhliain, bhí sé Cad is an-mhaith. ainm Catrín nó rud éigin mar sin? No. Níl fhios agam cad is ainm di. Díreach a thosaigh sé agus déanann tú déanann tú oh committee committee comhairle comhairle coiste coiste spóirt sa scoil freisin agus Coiste spóirt an rud is fearr. Ar an gcoiste spóirt. Uisce buachaillí. Ag cabhrú. Ag cabhrú. Buachaill uisce. Maor uisce. Maor uisce. Agus maor camáin. Cuireann tú d'ainm ar bileog, dul ar an an coiste spóirt agus just téann tú chuig gach spórt atá ar siúl agus faigheann tú an lá saor. Tá sé go hiontach. Ach tá sé an-mhaith, is féidir, má tá suim agat i gcúrsaí spóirt, is féidir leat just fan ar an taobhlíne agus breathnú ar an ar an chluiche atá ar siúl. Ó no, ní bhíonn tú ag féachaint ar do ghuthán nó rud éigin mar sin. No, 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 ní bhíonn. Ó, cad é guthán? Bhfuil plean agat don taithí oibre? Taithí oibre, sin. Ó, táim ag dul go Xilinx i. Ó. Bhíomar ag caint faoi Xilinx níos luaithe. Bhí muid díreach ag caint faoi. Rinne mé presentation do Xilinx agus mé ag déanamh CanSat anuraidh. Agus tá siad iontach. Cad a dhéanann siad? Saghas coding. No, Oh, déanann, códáil, eh, oh, iontach. tá sé an-chasta. Like, déanann siad Níl fhios agam an Cuireann déan- siad- Cuireann siad like Fuair daoine Mr. ar an Devereux Yeah, tá Mr. Devereux Oibre ag obair isteach leo. Ach déanann siad a lán rudaí, tá siad cosúil le ach, níl fhios agam, rudaí cosúil le Tá siad ríomhairí. isteach ann. Eh, yeah, Tá rudaí siad- agus aon rud eile? Is maith liom Baile Átha Cliath. Níl 's agam fós. Ceapaim go bhfuil ag dul go áit éigin ag priontáil. Oh, Like Brundle. like Oh, oh, póstaer. An bhfuil sé sin i gCill Droichid? Níl 's agam. Ceapaim. Rinne mo chara é sin, sílim. Agus aon rud eile, an seó, déanann, An bhfuil tú ag déanann, déanamh an seó scoile? déanann siad seó scoile chuile lá san idir, ar chuile bhliain páirt agat? Á, an bhfuil tú, Níl ar an stáitse. céard atá á dhéanamh agat mar sin? Sa foireann props. Ooh, foireann props. An foireann is fearr. Bhí Gary sa foireann Is é, is é an, props. is é an t-ainm atá ar an ceann sin um, hair sprayed. So níl hairspray é, so is, is Tá mé seó san aimsir measctha. caite. Yeah, Just déan, Seo yeah. difriúil, difriúil. So An céard bhfuil atá ar ar like, siúl? aon airgead a íocaint do na Yeah, tá sé scríbhneoirí? suite ar Níl, tá sé, tá, ábalta an An- Athraigh. Oh, Oh, mar níl sé hairspray, so tá siad ag ag éalú ón íocaint airgid. Agus um, cé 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 fuair na príomhpháirteanna Cormac agus Ryan. agus céard tá siad ag Oh. déanamh? Tá Gaeilge acu freisin. No, níl a fhios agat, Ceapaim no. go bhfuil ceann de Pedro. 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 Tá sin chomh Gaelach. Níl a fhios agam an Seans go Podgy Pedro. Podgy. Podge. Podge. Cá bhfuair tú do chuid Gaeilge Ben? Ó, chuaigh mé chuig Scoil Uí Dhálaigh, Léim an Bhradáin Oh. ar feadh. Gaelscoil. Gaelscoil Yeah. Léim an Bhradáin. Ar fhreastail éinne eile? No. No. No, ní raibh. Mark Mark Devine. Bhí sé Mark Devine. Bhí sé ann freisin, yeah. Ach ní labhraíonn sé Gaeilge. Chaith sé 8 mbliain sa Ghaelscoil agus ní dhearna sé aon iarracht ar bith don Ghaeilge. Agus dúirt sé liom ní féidir leis. Ach tá Gaeilge. Bog ar aghaidh, Ben. Bog ar aghaidh. Céard tá céard céard eile atá ar siúl san idirbhliain? Seminar, yeah. Seminar. Oh yeah, Seminar. Yeah. So Ben, bhí Eoin ag cur ceist ort faoin turas go dtí an Róimh. Sea, ceapaim go bhfuil mé ag Céard atá á dhéanamh agus sé ansin? Siad ag dul go Pompeii freisin agus ceapaim Pompeii Ball. Pompeii Ball. Sin sin comhairle iontach. Seans like níor Níl tharla sé níl ar an feadh like bolcán sé i gcéad bhfeidhm bliain. anois. Like seans gur tarlóidh sé arís. Okay. Níl sé extinct, tá sé An gone. diúltach atá tú. Ceapaim go bhfuil sé 550 euro. Okay. Le haghaidh cé mhéad? Cúpla lá. Cúpla lá. Ach tá sé cúpla lá agus tá sé tá sé i lár tír difriúla so um, Eispéireas maith é. Bhí mar Yeah. dul ag sciáil. ní tharla Yeah, sé ní no. raibh. Ní raibh ach 20 Seisear. Um, yeah, no. Caithfidh mé Eoin a chur isteach. Um, yeah, níl ach cé mhéad a bhí Deichniúr. deichniúr nó yeah. Deichniúr. Ní ach ceapaim ceapaim tá um, Tá rang ar siúl agat anyway Ben so. Yeah. Níl cead aige a bheith anseo so. Yeah, yeah, tá sé um, dul ar ais chuig na cúrsaí tábhachtaí san An yoga. idirbhliain. An yoga Slán, agus Ben. Slán Ben. Slán. Slán, go raibh míle maith agat Ben. Go raibh míle. Go raibh míle Ben. So yeah, bhí sin an-mhaith. Bhain mé an-taitneamh as an idirbhliain. Yeah, rinne freisin. Bhí Ceapaim- mar ceapaim fíor gur gnóthach dó. Yeah, bhí muid fíor Oh, an gnóthach. bhfeiceann tú mar conscience Owen thall ansin? Yeah. Ar mo ghlúin. Ar mo ghlúin. Thug muid aghaidh ar an Bhí mó ná sásta tá mé anois. You know, Cén fáth? sheolamar cé mhéad trí trí sciúb comhrá chuig Buff Egan agus Agus fós níor- níor bhfuair muid freagra ar bith. Buff, má tá tú ag féachaint, tá mé ag glaoch tusa amach. Seans Níl nach sé bhfuil sin sé ag cothrom na féachaint Féinne. má- Seans, ach seans go bhfuil sé. Ach yeah. Tá sé tá sé you know, ar fud na háite an t-am ar fad. Yeah. B'fhéidir bog bog ar aghaidh. Oh, God, yeah. So, Buff, oh, É sheol sé An ceann ar bhfuil? ais. No, níl. No, Ah. just just ceann de na Bíonn sin comhránic. So pleananna don samhradh seo chugainn? Oh, stop. Um, níl Staidéar, plean staidéar, dul staidéar. agam agam don deireadh seachtaine um, seo. Tá mé ag dul go Newry. Samhradh. Ar ais go dtí an Ghaeltacht. Yeah, dul ar ais go dtí an Ghaeltacht sin Ár sin mbliain deireanach. to Oh, an bhliain deireanach. Mar, well, ní féidir linn dul ar ais like tar éis Mar scoláirí ar aon Mar nós, scoláirí, yeah. like. Ok, b'fhéidir mar cheann. Yeah, yeah. B'fhéidir. Agus faigh pá don Faigh pá don An bhfaigheann siad pá? Eitpheil. Faigheann. Yeah, faigheann. Faigheann. Yeah, Yeah, faigheann faigheann. siad. Ag Coláiste Mar Choill bhí Pól ag rá, Pól cúntóir a bhí i gColáiste Choinn, lad iontach má tá sé Ó, ag tá éisteacht. sé. Pól ó Cill Bhí sé ag rá. Kill Mountain. Kill Mountain. An Mountain is fearr. Má má tá tú 17 faigheann tú níos lú pá ná na daoine atá 18 agus bhí sé saghas ag gearán faoi sin ach you know Ah, bhí sé tuigim lán. fadhbanna. An an mbeadh tú? Oh no, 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 no. Mar rinne tú an idirbhliain. Yeah, bheinn 18. Yeah, yeah. Níl mé in ann mata a dhéanamh fiú má tá mé in ardleibhéal. Yeah. Ach eh, mm. Tá b'fhéidir faoin eh, an bhfaca sibh faoin punt anois? Faoin cad? Punt, an sterling. Tá Oh, yeah. Oh, sea. Tá an punt, punt, sin é. So eh, Punt. Punt. Chomh fada agus is cuimhin gach duine sa tír seo, bhí an punt eh, bhí fiú, bhí fiú ar an an punt níos mó ná ar an euro. Agus anois tá sé ag athrú. Tá sé b'fhéidir euro, nó tá sé euro Yeah, go punt sé- go díreach. yeah. beagnach anois. So eh. So beidh. Tá mé ag dul go Newry an tseachtain seo An Yeah, seo tá seo. mé ag le beidh. Mar tá tá gach duine chomh saor anois. Ach just Yeah. Beidh beidh an bóthar just like lán. Plódaithe le daoine. Ach an idirlíon, you know, is féidir is féidir le aon rud a cheannach as aon Yeah, áit. sin Mm, fíor. ach tá customs agus excise anois. Oh, Yeah. yeah, yeah. Tá sé níos éasca. Is maith liom eh, Newry, an an bhfuil sé an um, an ollmhargadh outlet atá Oh, tá, yeah, Yeah, tá tá outlet ann cosúil le Sráidbhaile Chill Dara. Oh, bhí mé Is ann, maith liom- bhí mé ann oíche is maith liom Shamhna sin. nuair a bhí mé sa chéad bhliain. Yeah. Agus bhí sé chomh fuar. Yeah, oh, Like, yeah. Oh, Tá yeah. sé- Ní raibh sé, ní raibh sé ach like oíche Shamhna, like ní raibh sé ach Deireadh Fómhair agus bhí sé Ní- Níl Mé mhargadh, préachta, ní- like. ní ollmhargadh é, is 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 Is, oh yeah, tá sé like oscailte. cosúil le Tá sé cosúil le, um, sráid Sráid Fonthill. Grafton Cosúil le nó Fonthill. Ach tá sé Like, tá like sé go- i lár an Fonthill, like, tuath. nuair atá like an áit atá Smiths agus Yeah, yeah, yeah. Elvery's, like, Oh, tá sé just just gach rud oscailte. just tá oscailte. Préachta. Agus um, yeah, so beidh beidh mé féin ag breathnú ar rudaí atá um, atá uh, like ar suíomhanna ar suíomhanna um, Sasanaigh ag tá súil agam Oh, gur yeah. faighim margadh Wish maith ar agus rud rudaí mar ar sin. ar rud éigin. So, Um, lads, Bhfuil na Broncos agus Chargers ag imirt an deireadh seachtaine seo? Oh. Tá na Broncos Tá agus na Chargers ag imirt. An leanann sibh foireann? Ní Yeah, leanaim, leanaim. leanann siad. Leanaim mé féin na Lions Okay. agus um, thosaigh mé thart ar 2 bhliain ó shin agus bhí imreoir bhí imreoir uh, imreoir amháin Tá amháin sibh ag caint mar gheall ar NFL. Uh, yeah, ar NFL sin peil Mheiriceánach agus um, an an spórt ceapaim is mó uh, sna stáit um, sna sna B'fhéidir, sna b'fhéidir. Stáit Aontaithe. Ah, Is ceapaim. uh, yeah. Sílim ar aon nós. An-chuid airgid ag baint leis. Yeah, so tá you know, like níl aon ceartúchán ag na himreoirí má má deireann an um, foireann tá tú ag dul chuig an chuig an foireann seo le haghaidh an méid airgid seo téann siad mar um, níl ach assets iad so tá sé lán le airgead agus conspóid freisin you know, baineann airgead tá airgead agus buns conspóid fite fuaite ach fós feicim air uh, Bí, um, ní, ní úsáidim um, illegal suíomhanna chun é a fheiceáil, you know. No, no, no. Tá sé, Tá tá, pas agat. tá, tá pas agam, yeah, yeah. Is- is Agus, dúil go mhaith. agus, yeah, bhí imreoir um, amháin iontach ag an, um, ag na Lions nuair a Tom Brady? thosaigh mé ag leanúint. No, No. sin, um, Sin Mets. tá, tá leasainm Megatron tugtar air. Oh, Megatron. Um, cosúil, Yeah. cosúil leis As an trans, Transformers. yeah, cosúil leis an Transformer. Mar Mar just bhí sé Mar bhí chomh sé mór. bhí sé chomh mór, chomh láidir, chomh tapa, bhí sé in ann aon rud a dhéanamh. Is aoibhinn liom Ach é sin. ach an an bhliain seo um, retire um, Oh, D'éirigh d'éirigh. as. just d'éirigh sé as an bhfoireann agus anois táimid Cén aois é, like, um, ní raibh sé like, sean. Like, ní raibh sé Tríocha. ró-shean ach is no Is spórt fisiciúil is é. spórt Faigheann siad an-fhisiciúil é. yeah. gortuithe sa cheann Mar an-éasca. Yeah, so Yeah, níor bhí an scannán Concussion faoi sin Mhm. le Will Smith. Agus Oh, ag caint faoi scannán peil Meiriceánach. An bhfaca éinne agaibh Blue Mountain State? No, táim ag iarraidh é a fheiceáil. Thosaigh thosaigh mé like cúpla lá ó shin so nílim like Tá sé go hiontach. Tá sé faoi peil Mheiriceánach sna sna hollscoilí sna hollscolaíochta thall i Meiriceá. Yeah. Agus Tá sin tá sé an-ollmhór craiceáilte. freisin. An an peil Mheiriceánach atá sna na coláistí agus na yeah na na coláistí bíonn bíonn draft gach bhliain so piocann an an foireann is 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 lú an an imreoir is fearr ó na coláistí so mar sin tá bíonn sé bíonn sé yeah bíonn cothrom bíonn cothrom so má tá yeah má tá do foireann go hainnis agus tá tú ag cailleadh gach cluiche cosúil le na Lions i 2009 chaill siad gach cluiche ach fuair siad an imreoir is fearr as na coistí agus bhí sin coláistí agus bhí sin Megatron so mar sin d'éirigh siad níos fearr agus níos fearr agus níos fearr ach táimid ar ais go dtí square uimhir a haon anois mar d'éirigh sé as. Bhí buartha faoi sin like féach ar Tony Romo as an Dallas Cowboys. Yeah, I gcónaí gortaithe. Anuraidh, thosaigh mé. Conspóid ag baint leis mar gheall ar bhean chéile nó? Ó, níl fhios agam. Níl fhios agam. Nílim ag iarraidh. Leis an ghreim ar aon nós, tá a lán conspóid faoi. Tá fhios a'm conspóid faoi sin an quarterback, sé an quarterback ná an duine a chaitheann an liathróid síos an páirce agus bhí conspóid a bhaineann le quarterback Tom Brady sna Nua Sasana, New England Patriots agus Bhí, bhí na liathróidí a bhí aige, ní raibh siad, Níos lú. bhí siad níos lú ná gnáth. Cruth difriúil orthu, rud éigin. Yeah, bhí siad pumped, ní raibh siad, em, níl a, níl an Bhí siad aer níos éadroime. ceart sa, sa liathróid. So mar sin, bhí sé níos éasca chun É a iad a chaitheamh. chaitheamh. iad a chaitheamh agus yeah bhí bhí lán conspóid mar seo chuaigh sé chuig na cúirteanna agus bhí sé bhí sé ag driobladh well na cúirteanna spóirt like Fuair sé ban. fuair sé Chaith sé an-chuid airgid. yeah chaith sé a lán airgid ach yeah níor féidir leis níor féidir leis imirt i cúpla cluichí An bhfuil sin an ar quarterback tús. an Yeah. ceathrú An ceathrú an ceathrú cúlaí An ceathrú cúlaí. An ceathrú cúlaí. Focal Gaeilge an lae do na Ceathrú cúlaí. Ceathrú cúlaí. So Smugairle róin ceathrú cúlaí. So bíonn cluiche ar siúl i Londain gach bliain chomh maith. Yeah, bíonn. Agus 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 bhí na Lions ann anuraidh agus 2 bhliain ó shin agus ní raibh mé ach ag ag cur tús ag ag breathnú ag lean an NFL ach sa todhchaí ba tá fonn orm ceann amháin a fheiceáil agus tá siad beo ar Sky Sports agus ní féidir le na daoine you know tá Game Pass ann freisin so má íocann tú é má tá tú suite thar lear Is féidir leat íoc as an Game Pass agus gach cluiche peil Mheiriceánach a fheiceáil beo ach. Ach cé mhéad? Cé mhéad? €300 300. No, no, 100, 100, i ndáiríre. Tá sé an-chostasach. Agus ní féidir leat na ceann Sky Sports a fheiceáil. ar an Game Pass mar cheannaigh siad na ceartacháin ar fad don chluiche so má tá tú yeah. Ah, is fuath liom Sky Sports. Is fuath le gach éinne in Éirinn Scrios siad an CLG, scrios siad peil Meiriceánach. Scriosann siad gach rud. Cad a cheap sibh faoin faoin faoi na cluichí peile? Á, is fuath liom é. Ah, soccer. No, peil Gaelach. Cad é? Na cluichí caide. Rachel Wise. Bhí tú ag éisteacht leo ag Á bhí. Oh boy. Rachel Wise. Déanamh agus ó Rachel Wise. focal Oh, nua. yeah, tá sí ag dul amach faoi Joe Canning anois. Nílim No, ag. níl. Bhí. Bhí. Á, tá sin just ceannlínte. Ah, yeah, ach like, bhí. Sin na tablóidí. Just cur ag cur Scéal a chéile. Yeah, scéal a chéile. Ach tá a lán meas agam do Jim McGuinness mar, ok, is, is, ok, is fuath le a lán duine Jim McGuinness mar deireann daoine gur scrios sé an cluiche leis na taicticí a bhí úsáid. Ach d'obair sé go crua. Úsáidte aige ach ach léigh mé a leabhar ach agus d'oibrigh sé go han-chrua leis an leis an foireann. leis an chontae chun chun an contae a chur ar an ar an ar an scáileán ar ar an léarscáil mar i 2011 bhí siad bhí contae beag sa domhan peil Gaelach a bhí siad Contae mór ach ach anois is is ceann de na is ceann de na contae is láidre ceann de na contae is láidre sa sa in Éirinn so ach Sky Sports an an coverage a dhéanann siad yeah ní thaitin sé liom céard Níor thaitin cé? Níl like bhí cluiche like Áth Cliath agus Dún na nGall agus Tyrone agus Maigh Eo ar siúl ar Sky Sports like an bhliain seo bhí sé an like cluiche níos fearr agus bhí sé ar Sky Sports. Yeah agus ní raibh sé féaráilte ní raibh like daoine sa like countryside. Yeah like yeah sheandaoine agus bíonn siad like Sky Sports agam. No, níl sé agam. Yeah. Níl Sky Sports ag an daoine. Agus um, ní raibh ní raibh um, daoine as Maigh Eo ann a fheiceáil ach 2 chluiche sa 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 Agus cén fáth cheannaigh siad na cluichí Maigh Eo? Yeah. Cén fáth nár cheannaigh siad Baile Átha Cliath? Oh no, cheannaigh freisin. Oh, cheannaigh siad a lán. Ach bhíomar in ann like Laois in ar Sky Sports. Yeah, Ach bhíomar in ann like beagnach gach cluiche agus Dún na nGall agus Baile Átha Cliath, yeah. Maigh Eo agus Yeah. So cad a cheap sibh? Seol tweet dúinn. Arís. 10,000. Rud amháin eile seachas an spórt chun mar níl ach 10 nóiméad fágtha againn. B'fhéidir bog ar aghaidh ar ais go dtí toghchán Sam sna Stáit Aontaithe Meiriceá. Yeah, so an an Ar ais go Trump. Ar ais go Trump. Oh my Dhia. So tá tá suim agat polaiteoireacht. Tá an-suim agam sa pholaitíocht. Right, lean ar aghaidh. So, Lean ar aghaidh. Tá argóintí agam, so. Sin do sáite. Ok, chun saghas léiriú beag ar Trump agus Hillary. Tá Trump craiceáilte, tá Hillary bréagach agus ná vótáil do cheann acu ar bith. Yeah, just like ná téigh, Má ná tá vótáil siad ar bith. má tá siad ar bád agus tá an bád ag dul síos, cé cé a bheidh sábháilte? Is cleas é seo. An fear ag tiomáint an bád. No, Meiriceá, má tá siad uilig básaithe. Ceapaim. Oh I mo God. thuairimse. Tá an captaen dul síos leis an bhád ach like níor fhág like níor fhága mé eh, like an an captaen an bád leis leis an bheirt sin. Like, just- Má tá Donald ina captaen bád. Sin é. Ná. Sílim like is féidir liom é like picture é a fháil le captain. Á, leis an caipín, yeah. Ach, eh, Ach no, i ndáiríre, daoine na Meri- daoine i Meiriceá, cuir do vóta le Gary Johnson, Libertarian. Má sé do thoil é. Mothaímid trua, mothaímid trua. Tá Go maitheas an domhan. Tá like 10% aige. 10%, 10%. sílim, níl fhios agam go cinnte. Níl sé sa rás? Athraigh é go dtí 90%. Athraigh é anois. Tá, like, Agus cad atá á dhéanamh agaibh? Fuair daoine, fuair Meiriceánaigh ina gcónaí thar lear nó in Éirinn nó i Sasana, fuair siad vóta, so faigheann siad Yeah, tá vóta ag, yeah, ceapaim go bhfuil Yeah, sé tá, sin. níl sé ag tarlú, níl sé ag tarlú, eh, yeah, chuala mé faoi sin, actually. Um, Ach an fáth ná go bhfuil sé. Oh, I did. Um, uh, as Miss Reynolds a bhí ann, ceapaim. No, an fáth a bhfuil, a bhfuil cead acu vóta, vóta a chaitheamh mar go bhfuil orthu cáin a íoc freisin má tá cónaí orthu thar Yeah, an, lear. an fíor é Cáin sin? taxes. An, an, an gá do na daoine um, thar lear uh, le, le pas Stáit um, Stáit Aontaithe Meiriceá. Tá orthu cáin Meiriceá fós a íoc má tá cónaí orthu in Éirinn. Sin. Like, tá, braitheann sé ar an méid a thuilleann siad, ach má thuilleann siad os, nó má thuilleann siad os méid éigin, yeah, caithfidh siad cáin Meiriceánach a íoc freisin. Ah, níor aontaím leis sin. Níor aontaím leis sin. Is like money, is is airgead scam ceart é sin. Like, oh, níl tú i do chónaí in Tá tú saghas teannaithe No. i do tír. No, tá sin an rud céanna. Like, nuair a bhí um, Nuair a bhí like an Stát Aontaithe Meiriceá, nuair a bhí sin ina colony den Bhreatain, bhí siad like oh ach níl muid ag iarraidh Yeah, aon yeah, aon airgead a thabhairt do do oileán atá. you know. Yeah, agus anois tá siad ag déanamh an rud céanna. Oh no, tá siad, tá sé saghas difriúil mar tá siad ag tabhairt representation dóibh freisin. Yeah, uh, yeah, sin. Sin an fáth bhfuil bhfuil siad in ann vótáil. Níl sé an an cuimhin leat um, bhí bhí um, rud um, bhí rud ar Twitter home to vote uh, nuair a bhí an Dia um, dhuit. tá sin uh, mam uh, Go mam maith. Dia dhuit, Helen, conas atá Beo ar tú? líne anois, a mham. Agus um, yeah, So, ceapaim bhí go bhfuil mé sí ar ag líne cur agus ceist ansin faoi an fuair- mata fan dom. breise atá. Fuair mé eh, fuair fuaireamar glaoch agus um, or dúirt siad like oh yeah tá Gaeilge aici. So Cuir sí ar um, loudspeaker. fuaireamar um, glao ón Conradh na Gaeilge agus dúirt siad eh, go bhfuil spás eile ann idir 12 agus 1 a chlog so táimid ar ais ar líne agus anois tá tú ar líne so b'fhéidir yeah So seo so máthair seo mo Eoin. mham Máthair Eoin. lads. Hello, hello máthair Eoin. Hi máthair Eoin, Miss Green agus Miss Murphy anseo agus an domhan. Agus an domhan. Agus an domhan. Ag éisteacht. Ach níl Buffy ag éisteacht so you know níl sé tábhachtach. Tá fhios aici cé hí Buffy. Alex. Má tá cónaí, yeah, má tá So, cónaí aici Fág i leatsa. máthair Cén mé. scéal, a mham? Yeah, cad é an scéal? Caithfidh sí dul abhaile. Níl fhios agam, cad atá tú ag rá? Like, cén t-am a, like, caithfidh sí dul abhaile? An bhfuil sí ag dul abhaile tar Leathuair éis tar éis a trí, nach bhfuil? an scoil críochnaithe? So tá muid ag Leathuair tar éis a labhairt. trí. Tá muid chomh Agus beidh mé proifisiúnta. críochnaithe Ceallaim, i ceallaim 5 daoibh. nóiméad. So tá muid ag ag So tá labhairt muid- faoi driofúr Eoin anois le driofúr le Níl sí mam anseo. Eoin. Níl Yeah. sí anseo ach tá muid ag Clann labhairt scéil. faoi. Ok, ceart go leor. Slán Helen. Slán. Slán. Sin an Tá muid sin an chomh sin mo proifisiúnta. mháthair. So sin an gnáthshaol ag ag teach dúinn. Um, Yeah. An raibh fhios ag do mháthair go raibh tú ag déanamh an Oh yeah, sin? cheap sí go raibh mé ar líne ag like eh, Deich. 11 Oh, or 10 go dtí 11. yeah, yeah. So ní raibh fhios aici go raibh mé ar líne Níl fhios agam an bhfuil fhios ag éinne amuigh acu. Agus Oh no, deir mé, deir mé. An bhfuil an bhfuil aon tweets le muine nó? Oh, táim ag iarraidh um, Buff. just beagáinín uh, labhairt faoi um, uh, Waterford Whispers News. Oh, Agus is- sea. Is, is leathanach Facebook Gheobhaidh mé é. amach é. I- honestly, Ach yeah. is suíomh idirlíne é. Come on. Agus is suíomh idirlíne é agus tá leabhar um, um, freisin agus is, is scéalta íorónta iad um, so uh, bíonn siad ag magadh faoi an nuacht ar fad agus um, scéaltaí ar nós yeah, scéaltaí ar nós sampla daoibh. Yeah, tabharfaidh sampla daoibh. Um, Má cosúil le oibríonn mo 3G. cá bhfuil cá bhfuil uh, tá na Gardaí ag dhéanamh fiosrúcháin ar cá bhfuil na cuid um, na cuid sl um, slua a bhí ag an Euros, cá bhfuil siad anois you know, nuair atá an tá an um, nuair atá an Éire ag cailleadh uh, cluichí. An ceann is No, fearr. Tá na Gardaí ag fiosrúchán faoi agus uh, Ah, níl mo 3G ag obair. Ach yeah, is- Tá, is- tá, Tá oibrí- tá oibreoidh daoine- sé. tá fear leis an ainm eh, Sam Obair. agus eh, níl fhios ag- níl fhios ag eh, muintir Mhaigh Eo cá bhfuil sé. Bhí sin eh, so má tá má Sam tá ar fhios agat strae. cá bhfuil sé Sam eh, seol tweet dúinn. No, an ceann is fearr. Stad curtha le tógáil IKEA, an dara IKEA i mBaile Átha Cliath mar tá Allen key in easnamh. Sin an ceann is fearr Oh, a sin- chonaic mé agus riamh. chuala mé go bhfuil ceann um, Gaeilge ann freisin? An An raibh? bhfuil? An rud Oh, faoi? ar son Yeah. na cúise. Ar son na cúise. Yeah, bhí sé ag cur isteach ponc ie. Yeah. Ar son na cúise. Agus Ar ceann son na domhanda cúise. freisin um, an Onion, The Onion. Oh yeah. Onion, So oh, déanann yeah. siad um, scéalta um, ach déanann Waterford Whispers uh, scéalta domhanda Tá siad freisin. chomh Agus maith. Tá siad chomh greannmhar agus tá siad Éireannach. Tá Come siad on. Éireannach Well, Éireannach de freisin. ghnáth bíonn siad Éireannach agus like, tá siad chomh greannmhar. Ag labhairt faoi um, níl ach 3 nóiméad fágtha againn agus ag labhairt faoi Well, b'fhéidir go mbeidh muid ar ais. Yeah, you know. Súil uh, go bhfuil muid ar ais. Sin Waterford Whispers. Oh, tá Oh, sé yeah. anseo ar iPad. So, So My tá galánta. tá um, fear áitiúil croíbhriste chun a fhoghlaim go bhfuil a dlúth- go bhfuil dlúthchara eile ag a dlúthchara. Sin sin yeah, sin pianmhar. Fuair mé sin roimhe just nuair nuair I ndáiríre bhí sé bhí sé cosúil le hammer ar mo chroí. Sin just tá sé seo Beidh beidh Putin ag troid. Is maith liom é seo fan fan. Beidh cluiche dornálaíocht idir Putin agus Obama. Tá agus tá Chun Syria a solve. Cá bhfuil sé? Níl fhios agam. Okay. Oh, sure, tá sé seo. Okay, so deireann sé Meiriceá go maith, Russia go dona. Go dona. Um, agus Níl Trump go maith. Céard eile atá sé? Um, Tá muid ag fáil propaganda anois. Tá tá Trump ag iarraidh um, um, lean ar aghaidh ag Trumping along. Céard eile? Politicí. Oh yes, So ar bhain sibh taitneamh as an rud seo inniu? Bhaineamar an-taitneamh as. Agus caithfidh muid buíochas a thabhairt do Chonradh na Gaeilge agus ár Seachtain na múinteoirí. Gaeilge agus gach duine a dhéanann cur chun cinn ar an Ghaeilge cosúil leis na daoine sa Siopa Leabhar agus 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 mo mháthair. Agus mo mháthair. Tús a No. Agus i ndáiríre caithfimid buíochas a thabhairt Scéal capall. Dia dhuit. Mar nua atá sin anois. Ní féidir linn Ní féidir linn Go raibh maith agat as ucht an uair sin a dhéanamh. Ó, Go raibh maith agatsa. Tá muid just ag fanacht ar ar an chéad ghrúpa eile go teacht isteach agus ansin is féidir libh fágáil ar ais ag na ranganna. Ag obair go dian. Cé atá ag teacht teacht chugamsa? Fear darb ainm Seán. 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 Ó lads, déan Seán. Seán. An chéad grúpa eile. An chéad grúpa yeah. Na rudaí a bhí sibh a phlé bhí siad an-suimiúil. Yeah, tá tá tuairimí an-láidir againn againn go léir faoi faoi aon rud. Cúrsaí spóirt, cúrsaí polaitíochta. Faoi gach rud. Faoi gach rud. An t-am Faoin píosa páipéir seo tá tuairimí láidre. Yeah. Like, Sin an dara huair a dhearna muid é seo agus tá muid fós ag ag díospóireacht faoi rudaí éigin so agus beidh muid fós. Agus buff. An chuala tusa faoi an an bhfuil an bhfuil suim agat i cúrsaí iománaíochta nó spóirt? Cad é? Cúrsaí iománaíochta nó spóirt? Cad faoi? Suim agat? Tá tuairimí an-láidir againn againn go léir. Faoin píosa páipéir seo tá tuairimí láidre. Seán? Dara huair a A cheapaim. Sílim. So céard? Á gnó. Gnó? Á an féidir linn dul like ar feadh uair eile? Agus ansin an bhfuil polaitíocht nó tá Gaeilge arís. Gaeilge arís agus ansin corpoideachas. Gaeilge dúchasach ag an aon. But yeah, deireanach, yeah. Agus Seán. tá sé go deas. Ach ansin tá matamaitic. Tá Á ná habair é. Oh yeah, tá mata Agus tar éis ansin dul tar éis againn. scoil caithfidh mé dul abhaile. Níl, ní bheidh orainn matamaitic a dhéanamh sna midterms. Yeah. Ach like, oh, it's like, tar éis, yeah, gach Aoine. Like, tá sé mar ghnáthrang, má nach bhfuil tú ann, like, rachaidh sí, no, rachaidh sí go dtí tús an obair agus beidh muid i dtrioblóid. Yeah, sin go hainnis. Cén fáth Aoine? Níl fhios agam. Mar níl aon, níl aon, bíonn sí ag múineadh tionscadal mata tar éis scoil chuile lá eile. Tar éis sin caithfidh mé pacáil mar táim ag dul chuig Gaillimh le haghaidh bainis agus mo NUIG graduation amárach. Agus bíonn daoine. Agus ansin. Cén t-am a leanann an rang ar aghaidh? Leathuair tar éis a 4. Agus tá tá Aisling Chambers ag dul díreach chuig an Clár agus dul díreach chuig Port Láirge. Seán. Bhfuil grúpa eile? Second. Lads. Seán, an féidir libh mé a chloisteáil? Yeah, yeah. Well, tá no, tá sé No, tá sin Seán. Sé sin Seán. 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 An domhan atá Níl sin Seán. Níl sin Seán, sin Steve. Steve. Alan. Is aoibhinn liom á Seán. Nó náirigh, muidne. Ah, sin Sean, sin tá sé sa dara bliain. Ná, ní fhaca. Ná, stríocanna. Hi Seán, an bhfuil sibhse in ann muid a chloisteáil is gach rud ansin? Muidne? Yeah, is féidir. Coláiste Confí, yeah. Coláiste Yeah, Confí. Coláiste Confí is féidir. No, ceapaim go bhfuil siad ag. Níl muid ag An dream eile, gabh mo leithscéal. Yeah, b'fhéidir más féidir libh a bheith níos cóngaraí. Oh, tá Seán ar an bhfón fós. Oh, an grúpa eile, yeah, Go no, raibh maith agat, lads. yeah, an grúpa eile. Oh, Slán. Slán! No, Go raibh míle maith an agaibh. féidir an crochadh? Go raibh maith agaibh. Yeah? Yeah. An féidir an crochadh aníos anois? An bhfuil féidir linn crochadh aníos anois? Is féidir, yeah, lean oraibh. Alright, yeah. Slán. Slán. Uimhir a dó. Arís le craiceann. So, agus. Yeah, slán. Seán? Tá mé ag cloisteáil? No. Bhfuil sé obair? Bhfuil sé muted ar an control panel nó é? Níl aon rud sin agam. Seán, an féidir muid a chloisteáil? Seán, tá sibh ar mute. Sin. Rud sin. Seán? No. Seán, an féidir muid a chloisteáil? Seán, an féidir leat muid a chloisteáil? Sin an bheirt eile sin. So b'fhéidir go leanfaidh mise agus Dara ar aghaidh leis an gcomhrá ionas nach dtiteann sé. But tá Seán Ó Murchú chun a bheith linn go luath, duine eile ó fhoireann Sheachtain na Gaeilge. So cuirfimid shout ar Sheán anois. Hi Seán, tá sé théis muteáil ansin, ní féidir linn tú a chloisteáil in aon chor. Ok. Go raibh maith agat. Yeah, déanfaidh muid é. So tá Seán chun é a thriáil ar a ríomhaire féin. So Dara, céard é buaicphointe an lae go dtí seo? Buaicphointe an lae. Um. An féidir séú a chur ar céanna, like an ollscoil céanna? Cos is Yeah, is focal bhaininsneach. baininsneach é ollscoil, yeah. Ceapaim nach bhfeictear séú ar céanna. An aidiacht é nó rud eile? Ó! Ceapaim gur aidiacht atá ann. Ó, Louise ag fáil glaoch anseo, cairde. Elders. Ó, sin go deas. Céanna. Tá triúr ag breathnú orainn faoi láthair. Is aidiacht. Glacaim leis gur aidiacht atá ann. Aidiacht faoi leith é. Gus mar bhí do bháid an Bhí mé just sa bhaile agus ag goid a bhí aréir. So. Ó, arís. Yeah. So, tuirseach go leor anois. No, but We're ag súil le bheith ag comhrá le linn na hoíche. Louis Orla Neon. Go Aon rud roghnaithe agat? Céard? Aon rud roghnaithe agat? Cúpla clue. No, seachas go mbeidh mise, Síomha agus Ursula á dhéanamh óna 3 go dtí 11. Anseo? B'fhéidir go dtiocfaidh mé isteach anseo mar cónaím le ceathrar eile agus tá seomra díreach in aice leis an seomra suí. Ní dóigh liom go mbeidh sé féaráilte dá mba rud é go raibh mé ar an bhfón ar feadh 8 n-uaire i rith na hoíche. No, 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 seo mo dheirfiúr is is sine so bhí sise bhí bronnadh céime like is No, ní dóigh liom é. Tá sé sin oíche amárach, an ea? Like seachtain de mo chairde tá. Ó, an bhfuil? Go maith, yeah. Déarfainn go mbeidh craiceáilte le traenáil na Traenáil na mic léinn, yeah. Like we're all had about ourselves go Beidh sé go maith. Tá súil leis, tá muid tá mo chara ag dul ar imirce go Meiriceá. Ó, tá Seán ag glaoch ar for brother. Hi Seán, conas tá tú? Yeah, no, iontach, iontach den scoth a bhí ann. Agus actually, dá mbeidh tinn, but níl mé chomh dona sin, like, is féidir liom maireachtáil. Iontach, cuirfidh mé shout ort anois, Seán. No, tá mé Iontach. deacair, magadh. Sure, Tá Seán Clár ar Chomhrá 1 1 1, más féidir leis. Cuireadh aige. Oh well, okay, go breá. Yeah, yeah, cool. Okay. Just abair linn nuair atá tú gar go leor agus rachaidh muid thíos. Tá muid ag socrú lón lae Edel Ní Bhraonáin faoi láthair má tá spéis ag aon duine dul ar lón lae Edel. Tá lán Tá sí fós sa bhaile. But tá sí ag fágáil leis agus tá sí sásta le bheith ann. Dul ann nó é a fháil? Ó, is ann. Ar go bhfuil agus go An bhfuil tusa ag iarraidh lón a thógáil b'fhéidir Dara? An Danny ní an An gcloiseann tú mé? Yeah, tá mé in ann sibh a chloisteáil. Haigh sin. Cé mar tá sibh? Táimid libh thart ar a 2 a chlog mar sin. Yeah, so tá just go mbeidh sibh ar gach duine ar an eolas seo. Um, well, seo tús nua. Seo Páid, rúnaí de Tús Nua, Craobh Chonradh na Gaeilge, Contae Fhear Manach. Hi, conas tá tú? Cad a chaithfidh muid a rá? Bhfuil sibh ag iarraidh rud éigin cad é an focal Gaeilge is fearr linn nó rudaí mar sin de, b'é? Yeah, más féidir leat. So céard é, eh, b'fhéidir go ndéarfadh sibh, Dia dhuit, is mise Yeah. Orla agus Dara agus tá muid anseo agus yeah, cén frása Gaeilge b'fhéidir is fearr libh nó cén cuimhne is mó atá agaibh ar TG4 nó Aon cheist mar sin? Is féidir libh é a dhéanamh ag an deireadh más mian libh. Tá seisean thar a bheith spéisiúil. Fuair seisean a chuid Gaeilge i áit darbh ainm Ceis Fhada nó rud éigin. Ollscoil, ollscoil faoi leith a bhí ann. Gaeltacht na Fuiseoige. Sna blocanna H. Right, cad a bhfuil leat focal, cén focal is fearr leat? Is maith liomsa rua, an focal rua. Tá sin iontach. Bhfuil fáth faoi leith, Seán, nó just. Tá sé deas bog, níl ach 3 foc, 3 litir i gceist agus I suppose. Ah, but níl fhios agam, sin an fáth, cén fáth amháin, níl fhios agam. Cuireann daoine Seán Rua orm, níl fhios agam cén fáth. Ciallaíonn sé trioblóid. Nó mar sin. Ok, sure, thig libh imeacht agus caithfidh muid na labhairt lena chéile arís. Cén rud is fearr libh faoi Chonradh na Gaeilge? Cén rud is fearr linn faoi Chonradh na Gaeilge? Yeah. Ah, labhair leis, mar tá mise fostaithe leis an Thig leat sa labhair. Mar teaghlach mór. Amharcaim ar an rud mar teaghlach mór agus an obair atá á dhéanamh acu, tá sé an-tábhachtach. Yeah. De réir mar a thuigim, ar bith. Ní mar a thuigeann, tá sé tábhachtach. Ah, well. Ní is tábhachtaí i Gaeilge ceann de na rudaí is tábhachtaí, Seán, nach ea? Okay. Seachtain na Gaeilge ceann de na rudaí is tábhachtaí. Agus bua, tá bua ansin ar chúl ansin b'fhéidir go bhfeicfidh tú é níl a fhios agam. An-deas. Agus cén t-ainm atá ar an madra? Cén t-ainm ar an madra? Ah, Tyson a bhí an t-ainm air. Fuair sé bás cúpla bliain ó shin. Ná habair. Beidh sé ag caoineadh anseo bliain sábháilte. Right guys, fágaimid slán libh agus labhróidh mé libh thart ar a dó. Ag a dó a chlog, tá go maith, tá go maith. Maith agaibh, go n-éirí libh. Slán go fóill. Anois, gach duine, an saol atá amuigh ansin, just go mbeidh sibh ar an eolas, Tá sibh ag éisteacht le seo ar mo ríomhaire, ní ar ríomhaire Pháid, mar níor obair ríomhaire Pháid. D'obair sé i gceart. Aye, go Ní dtí. raibh tú in ann é a úsáid. Á, is ag cur an locht ormsa é, níl fhios agam. So, dóigh an scéal a dhaoine uaisle, pobal na Gaeilge atá amuigh ansin ag éisteacht linn, duine ar bith atá chomh sad ag éisteacht linn, tá muid anseo i Chontae Fhear Manach, tá muid i Cill Uí Leifear Bán. Leifear Bán. Cill Uí Leifear Bán, sin an logainm ar an áit anseo. Cóngarach go leor do Ros Lia, idir Ros Lia agus áit darb ainm Domhnach, ba ea? Domhnach. Agus na Sceiche. Doire na bhFilt, an bhfaigheann sé leathmhíle uaidh. So, tá Páid, cad é faoi Chonradh na Gaeilge anseo, cha raibh, as na contaetha i gCúige Uladh, cha raibh craobh ar bith againn i gContae Fhear Manach le fada an lá agus fair play do mhuintir Thús Nua, sé sin Daoine ar nós Pháid anseo, an Cathaoirleach, Máire Nic Shuibhne, daoine eile, Mícheál Mohan, John Joe Mac Cosgair. Bunaitheoir eile a bhí ann ná Ciarán Leonard ag an am, chuidigh sé linn, agus Oliver Mac Lochlainn dar ndóigh. So foireann measartha maith ansin agus then tá you know Ruth Lynch, tá comhoibriú ar aghaidh ag dul ar aghaidh agaibh leis an Ghaelscoil ansin, nach bhfuil? Ah tá, agus cuid den foireann bhí siad ag obair ar leis an Gaelscoil na fosta. Aye, yeah. So tá rudaí ag dul sa treo ceart anois, sílimse. Tá. Agus fiú amháin, sílim go bhfuil an Ghaeilge rud beag níos láidre páirt tá sé in Inis Ceithleann. Aontaím, sílim go bhfuil an ceart agat. Bhuel, cuidíonn an Ghaelscoil le Meon. Sin a chothú, sílim go bhfuil obair le déanamh. Dóigh an scéal má tá duine ar bith amuigh ansin ó aon áit eile i Chontae Fhear Manach agus gur mhaith leo cuidiú linn an Ghaeilge a chur chun cinn, téigh i dteangmháil linn anseo ag bhuel mise, Seán ag cnag ponc ie nó túsnua dot fermanagh ag hotmail hotmail.com hotmail.com nó gmail.com gmail.com chomh maith. So sin rud eile. Cé go bhfuil orainn bheith ag caint, caithfidh mise ithe chomh maith mar tá sin thar a bheith tábhachtach so but tá mé ildánach, thig liom ithe agus caint ag an am céanna. Tá sé an-cleachtaithe leis sin. Aye, go háirithe ag teacht anseo. Aye. Fadhb ar bith dó. Agus ní hé go, caithfidh mé buíochas a ghabháil do do bhean chéile Pháid, Geraldine, Geraldine, as ucht an ceapaire a dhéanamh di. Geraldine, go raibh maith agat! Níl sí ag éisteacht. Go bhfuil sí taobh amuigh. Ar eagla nach bhfuil sí ag éisteacht, just tá taifead amuigh ansin. Tá evidence anois ar an internet go dúirt mise go raibh maith agat for the sandwich. So sin thú. Sin Gearóidín anseo. Abair Dia dhuit. Dia is Muire duit. Sin í. Sin an backroom team. Sin an sin sin cumhacht atá ar fad. So Sin an caife le do thoil. Tá muid just chun suí agus ag caint chomh maith. Because they didn't believe it, you're getting fed and water. No, well chaith mé a rá don domhan, tá 'fhios ag an domhan ar fad anois, the whole world know go bhfuil mise, gur rinne tusa ceapaire dom. Nach bean iontach an bhean thú. Aye, so tá muid anseo, so yeah, tá rudaí maith ag dul ar aghaidh agaibhse, bíonn saghas thart ar, rinne sibh saghas oíche chultúir. An mbíonn sin mar chuid de Sheachtain na Gaeilge nó am eile? Oíche chultúir, braitheann sé. Oíche chultúir, braitheann sé cinnte ach tá sin i gceist againn an 2017, Oíche Chultúir arís, Seachtain na Gaeilge. Ó aye. Tá sin an ceann. Smaointiú ar a leithéid de sin a dhéanamh. Sin cosúil leis an oíche a bhí againn cheana féin le. Aye. Ceol, Meascán ceoil, ceol, daoine áitiúla. rince, Yeah, yeah. sean-nós rince, Gaeilge. Yeah. Agus chomh maith leis sin bhí Tús Nua mar chuid de Féile Shliabh Beatha. Seo rud a rinneamar i rith an tsamhraidh. Bhí mé, labhair mise faoi le mo chraobh féin aréir, but Sliabh Beatha, sin saghas sliabh, ceantar airde idir Contae Mhuineacháin, Contae Fhear Manach agus Contae Thír Eoghain. So, cé gur fuair an Ghaeilge bás ag tús an 20 aois ansin, nó go luath sa 20ú aois, you know, tá an cultúr láidir agus tá ceantar faoi leith é, ní cé go bhfuil cé go bhfuil teorainn ann idir contaetha, tá aithní na daoine mar phobal amháin i ndáiríre, nach ea? Sílim go bhfuil an triail a bhaint as sin arís. Did a work. Aye, cinnte. Táimid bheith réidh dó. Sílim féin gur ceart go mbeadh mar féile bliantúil. Aye, bhuel tá sí iontach más féidir. Feicim sa deireadh seachtaine seo go bhfuil Scoil Ceoil na Beatha ag dul ar aghaidh. So sin meascán, sin sampla eile de rudaí sa cheantar seo go dtig linn. Agus bhí mé ag caint so seans go mbeidh comhoibriú againn eadrainn, you know, le Scoil Ceoil na Beatha. Is fiú amháin an tsiúlóid sin a bhí ar siúl ag Cairde Teo. Oh yeah. Seachtain ó shin, go ar fheabhas ach just ar an drochuair na daoine a bhí páirt Bhí an lá céanna go raibh an craobh ceannais ag dul ar aghaidh, nach raibh? Sin an rud, aye, nach imirt. I'd say go raibh daoine eaglach nach mbeidh siad in ann an cluiche a fheiceáil. Yeah, but. Cé a bhí tú ar son dála an scéil? Oh, Mayo, cinnte. Yeah? Ah, yeah, cinnte, no. Aye, mise mar. Bhí sé tuillte ag Mayo, like, but. Aye, Ag ar an lá sin. Sí ar an lá, más é an foireann is fearr, bíonn sé tuillte ag an ag an fhoireann is fearr. Well, aye. Ní mé can ag báil liomsa Mayo a fheiceáil ag teacht chun cinn. De réir mar a thuigim féin, bhí an fhadhb is mó ann. Bhí a saol tú ag cur seo. An cúlbáire. Ah, an síleann tú? Yeah, tá sé deacair an locht a chur. Coffee this time? Ah, bainfidh mé triail as caife, le do thoil, le do thoil. Um, tá sé saghas um, brónach, ní maith liom an Ah, an no, locht ar an- cé agam, aye. ar ar an ar an fear. Fuair Baile Átha Cliath dhá chúl nár chóir dóibh a fháil. Just sa chéad chluiche? Well, Nó sa dara cluiche, aye. Cic pionóis amháin agus an cúl eile a fuair siad. Ní raibh sé tuillte acu. No. But agus sin ag an am céanna tá Baile Átha Cliath ina fhoireann iontach láidir agus na daoine atá ina suí ar an bhinse taobh líne. Tá siadsan chomh maith. Tá siadsan chomh maith le foireann ar bith eile. Is iad sin John, yeah, so tá an daonra acu chomh maith. An cuimhin leat bhí bhí actually díospóireacht bhí plé ann cúpla bliain ó shin go mbeadh go raibh siad chun Baile Átha Cliath a roinnt idir dhá áit, tuaisceart agus deisceart. Cúpla sraith. Yeah. But like, Ní dóigh liom go an mbeidh sin, sin. ní dóigh liom go mbeidh muintir Bhaile Átha Cliath sásta leis sin. No, ní dóigh liom. Cé go go leor saghas Aye. iomaíochta cloiseann tú faoi na Northsiders agus na Southsiders. Cloiseann tú, oh, they, they eat their babies there on the north side. No, tá siad. Huh? Nuair a bhíonn an bua acu, ní ceart go leor, muna raibh siad ag ag fáil aon trophy. Cinnte, b'fhéidir go ndéanfaidh siad rud éigin mar sin, but. Sea. Yeah, nó tá rudaí go mar seo ceart. Sin dúsa, a chara Jean, go raibh maith agat. Tá na madaí, bhí muid ag caint, bhí, chuir siad ceist ar, ar, ar Pháid ar an rud, cé hé sin ar an bhalla. Tyson. Bhí siad ag cur ceist cé hé sin Tyson. Tyson. Tyson bocht. Imithe shlí na fírinne. An bhfuair sé bás go nádúrtha nó go raibh? Go nádúrtha. Taom croí agus é in aois mhór. Aye, cén aois a bhí sé? 12 bhliana go leith. Sin aois mhór fá choinne madadh atá, you know. Madadh comórtha sin? Aye, comórtha sin. Tá go maith, tuigimse sin. Tá Páid imithe, tá mé fágtha anseo liom féin. Abair Dia dhuit arís, tar isteach agus abair Dia dhuit. Sin Geraldine ina suí in aice liom. Níl sí sásta bualadh, sin í ansin. Dia dhuit! Dia dhuit! Tá sí ag foghlaim na Gaeilge, so fan go bhfeicfidh tú an bliain seo chugainn comhrá 17, you'll be leading the way, you'll be in charge of comhrá 17 an bhliain seo chugainn. Mar beidh an Ghaeilge agat. Beidh sé de ghlanmheabhair agat. You'll have it off the belt. Beidh sé cinnte dearfa. Mar beag. Ah, sure, b'fhéidir bhainfimid triail as an ceann sin. Thinking in the kitchen should have been ba mhaith liom cupán caife. Aye, ar ar mhaith leat. Ar mhaith Ar mhaith leat. leat, yeah, yeah. What's it? The other one. Ba mhaith liom is I would, I would like. Aye. Ba ar mhaith leat, would you like? No, níl go raibh maith agat, is mé go breá, is bainne amháin. Bainne. Bainne. Mar sin de. Aye. So, sin mar atá. Aye, tá sí ag fáil cupán tae. Caife duit féin. Meas tú cé bhfuil duine ansin ag féachaint orainn? Chuir mé rud éigin amach ar Facebook faoi faoi muid cá bhfuil daoine ag amharc orainn. Tús nua, cad faoi leathanach tús nua? Bhfuil sibh againn? Tosaigh sé seo. Aye, cad é tús nua, cén cad é an pasfhocal? Tús nua. Well, cad é tús nua, tús tús nua? T U dot. Fermanagh. Fermanagh ag Hotmail nó Gmail? Bhuel, ceaptar acu Gmail. Gmail sin tú le haghaidh an pasfhocal? Aye, agus. Bhuel, ná habair é, ná habair é! No. Abair liomsa. Níl tú ag cur isteach é tú féin. Tá tú ag cur isteach é. Ó, tá sé déanamh déanta agat, go dtí atá. Mo d'iarraidh scéal a scaipeadh, thig liomsa scéal a scaipeadh ar Twitter chomh maith. Caithfidh muid scéal a chur amach ar Twitter. Tá muid ag rá leis an domhan go bhfuil sin ar dhul ar aghaidh. Oh yeah, ar dhul. Right then. Uh, okay, everybody. Sin an oscailt. Anseo muid, so tá muid tá muid tar éis dul isteach ar chuntas uh, Facebook de Tús Nua, an chraobh áitiúil den Chonradh agus muid ag rá le domhan go bhfuil muid ar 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 comhrá faoi Yeah. Tús Nua. Bhfuil tuilleadh solais í? Ah, no, sin bhfuil Um, art ar muid a fheiceáil go dtí faoi sin. Ag san scéal scaipeadh. So, beidh le feiceáil. Má tá duine ag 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 amharc ar an ag amharc ar an rud nó ag obair ar an ríomhaire. Cá bhfuil muid in aon nós? Tá seo muid istigh anseo. Seo muid. Tá muid fós ann ar aon nós. Ní hé gur chaill muid duine ar bith go fóill. Tá muid ag dul ar aghaidh go maith anseo a Pháid. Ba seo cad a bhí i gceist le tús nua an oíche roimhe, ní raibh muid in ann an scáileán a fháil. Sibhse agus ríomhairí agus scáileán agus fuaim, níl fhios agam. Níl fhios agam cad a tharla leis an camera sin, bhí sé ag obair fadhb ar bith le Skype. Ai, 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 ai. Cén fáth nach dtéann sibh amach agus faigheann sibh, ceannaíonn sibh Apple MacBook Pro cosúil liom féin, mo cheann. Apple. Ar maith leat iad? No? Ní maith. Ní maith leat an stíl a bhaineann leo nó just an just bealach bealach a n-oibríonn siad. Nuair a éiríonn tú an tráth ní téann siad i gceart leis an na cinn eile. Gach duine atá mé ag ithe Milky Way is é an barr a thig leat a ithe agus gan do appetite a scriosadh. Sin fógraíocht ar son Milky Way, cuir an seic chugam. Ní dóigh liom go scriosfaidh tú. Ha? Ní dóigh liom féin go scriosfaidh tú appetite atá a bhíonn agat, cibé rud a itheann tú. Caithfidh mise dul ar chomhrá, tá mise ar chomhrá amárach ó an fuair sé a chlog go dtí 8 a chlog ar maidin. An bhfuil ann? Caithfidh. Beidh mé beidh mé ag obair in Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge. But thig linn, ba mhaith linn dul i dteagmháil le daoine eile agus a rá Dia duit. Agus chonaic tú na grúpaí eile atá páirteach, daoine i Madrid agus Barra. Aye, siad sin ar fheabhas. Nach bhfuil sin iontach? Just bealach linn a rá Dia duit leis an domhan. Ar fheabhas. No? Go bhfuil muid amuigh ansin. Féach mar go bhfuil éinne ag rá go raibh siad aon rud deas faoin. No. And the Adele McElroy. Oh. Bhfuil aithne agat uirthi? Adele, aye. Breithlá s'aici? Aye, címid. Breithlá. Yeah, bhfuil aithne agat uirthi? Aye, yeah, yeah. Deirfiúr Wiggy. Col ceathrar Wiggy. Wiggy? Wiggy? Aye, col ceathrar Wiggy. Wiggy? Jimmy John? Wiggy? No, Wiggy. No, fear Ruth. Oh ah, right, ok. Well, Edel, má tá tú ag éisteacht linn, lá breithe sona dhuit inniu. Ádh mór agus cé eile, actually cé eile, tá beirt eile go bhfuil breithlá acu. Conor Curran. Lá iontach agat. Sin bean i Muineachán go bhfios dom, yeah, agus duine ní aithne agat orthu, no? Ná ní go pearsanta. Well, breithlá shona daoibh uilig. Alright. So sin muidne. Rachaimid ar ais chun féachaint orainn féin. Sin mar atá. Sin é. Agus a Pháid, ó, just ag smaointiú, see ón am ó tháinig mé amach ón Chéad Seoda agus then an t-am idir tú ag teacht amach ón Chéad Seoda agus tú dul dul bheith páirteach i gConradh na Gaeilge. An raibh mórán an Ghaeilge, an raibh Gaeilge mar chuid de do shaol idir an am sin? Raibh, sa chéad, sa chéad dhá bhliain. Chan go dtí, bhuel, tháinig mé amach i mí na Samhna 98 agus go dtí bliain 2000 is dócha nuair Bhí muid in ann an bunscoil, oh no, chan an bunscoil, an naíscoil a oscailt. Yeah, bhí tusa mar chuid de sin. Aye. Bhí muid ag obair ar naíscoil a oscailt nó a chur ar an tsaol. Aye. Tá i ndiaidh, b'fhéidir, bliain. Yeah. Cruinniú gach Céadaoin agus ar feadh bliana. Yeah. Agus ní gur éirigh muid leis an naíscoil a chur ar an tsaol. Shuigh muid ár shuigh muid síos leis an bhunscoil a oscailt ina dhiaidh sin. So gach an thart fá dhá bhliain go dhá bhliain go leith chaith muid sula raibh muid bhuel sula raibh muid in ann. Oh, so which car Rosie McCorley ar an Rosie lárnach Bhí aye sa bhí Rosie ann ag cuidiú linn leis an bhunscoil a oscailt. But eh agus a reáchtáil fosta. Agus fiú amháin chaith sí tréimhse fosta nuair a bhí muid ag reáchtáil you know agus ag cur an naíscoil ar an tsaol fosta. Oh my, oh my. Rosie agus an tAthair Joe McVeigh fosta. Oh, an tAthair Joe Mac an Bheatha, yeah. Déanann daoine dearmad, like an t-ainm McVeigh agus an Shakespeare Macbeth, is é an ainm céanna atá ann. Yeah, Mac an Bheatha. Déanann daoine, síleann daoine gur Macbeth gur mac do bean darbh ainm Beth, Elizabeth nó rud éigin, no? Beatha? Beatha, yeah. Animal? No, b'fhéidir beatha nó just. An saol, an beocht, nílim cinnte, caithfidh mé féachaint go sin sin ceist mhaith, níl níl mé níl mé go hiomlán cinnte cén bealach is fearr chun an t-ainm a mhíniú. An baile beithe, an baile béith, Contae Mhonachan. Ah, but sin beithe as in na crainn, no no na crainn. Béal Átha Beithe agus sin sa san Ogham chomh maith, you know, na focail, you know, gur aibítir go raibh sé, you know, bunaithe na hainmneacha a bhí acu an aibítir gur is ó na crainn, you know, so D dar atá ann, you know, ag baint le dara, you know, darach, dara. Mar sin, sin mar a bhí. Gach duine níl sibh in ann a fheiceáil, tá Gearóidín taobh amuigh ansin agus tá sí ag imirt leis na madaí. Cad is ainm do na madaí atá agaibh anseo? Bhuel, an ceann mór sin Murphy. Murphy? Agus an an cailín nó an bean madaidh sin Sheba. Sheba. Agus cén aois atá? Tá Sheba thart fán 8 mbliana d'aois agus an madadh mór is é fá 4 bliana d'aois. Chuir mé faoi Alsatian. Agus an bhfuil focal like an é an é sin focal tá Alsatian? An raibh sin ann i gcónaí? Caithfidh gur rud nua é. Tá sé agat roimh an Chéad Chogadh Domhanda chuir siad German Shepherd Aye, sin é. Agus then d'athraigh siad é mar gheall gur. Mar gheall ar an focal German. Yeah, yeah, nuair a raibh siad ag iarraidh, yeah. So cad é faoi, um, cad chuige go bhfuil Als, go dtaitníonn Alsatian libh, b'shin é? Ah, bhuel, nuair Nuair a bhí mé i mo stócach bhí Alsatian ag m'athair agus muid inár gcónaí i nDomhnach. Right. Agus bhí orainn fáil réidh leis. Right. Toisc go raibh muid ar an eastát tithíochta. Aye. So bhí orainn agus jeez briseadh croí domhsa a bhí ann. Fáil réidh leis, yeah. So dúirt mé liom féin, here, dá mbeadh seans ar bith agam i mo shaol, As seo amach beidh Alsatian agam agus ón t-am gur shocraigh mise agus Gearóidín le chéile Loch a' Mhuilinn ag an Domhnach nuair a bhí mise inár gcónaí ansin fuair muid chéad mhadra ansin. Alright agus Tyson Tyson a bhí ann? Aye, so bhí Tyson againn le 12 bhliana. Agus caithfidh go raibh do chroí briste? Á, caithfidh. Toisc go háirithe nuair nach bhfuil páistí againn. Bhí madadh mar pháiste. Bhí siad tabhairt aire. Bhí mé ag caint le bean ar maidin as Iúr Chinn Trá agus madadh s'aici, Sasha, fuair sí bás cúpla lá ó shin nuair ghlac siad í chuig an tréidlia mar bhí an madadh dall but bhí sí aici ar feadh 12 bhliain. Sin é. But you know, tá sí, tá an bhean just tá croí s'aici briste. Cinnte. Rud céanna le bás sa chlann. Tá fhios agam agus tuigim cad chuige nach dtuigeann daoine eile nach mbíonn madadh acu. Ah, nuair nach bhfuil an madadh acu, yeah. Aontaím. Tá sin intuigthe, ceart go leor. Meas tú an bhfuil focal ann, fan go bhfeicfidh, sin Alsatian, but cá háit a bhfuair tú an focal? Ar an idirlíon, b'ea? Sílim go bhfuil, aye. Fan go bhfeicfidh go bhfuil term ann, níl aon rud B'fhéidir go bhfuil rud éigin eile ann. Bhí sé deas fáil amach go mbeadh German Shepherd ann. Mise. Tá a fhios agat féin faoi an dóigh ar athraíodh na rudaí sin, like, you know, cloiseann tú sa lá atá inniu ann Mountbatten, but Battenberg an teideal, an t-ainm a bhí orthu, sloinne a bhí orthu, Battenberg. I bhfad, cuma i bhfad níos Gearmánaí ar an rud. Yeah, cinnte. I know. You know. Tá an teanga ag athrú sin saol. Sea, cinnte dearfa. Agus chomh maith leis sin, an clann atá ansin anois, go bhfuil, eh, Cad an raibh Windsors atá iontu? An t-ainm a bhí orthu siúd ná Saxe Coburg Gotha. Oh! So like, you know, samhlaigh ag caint le Charles agus William agus Harry, Saxe Coburg Gotha. You know, might have been níos, so, well, you know, so shocraigh siad go bhfuil leo ainm a bheith i bhfad níos níos Gallda, níos níos Sasanaí. Aye, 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 toisc go bhfuil baint láidir leis na. An bhfeiceann tú muid? Tá muid sna freaking colúin anseo. An bhfeiceann tú muid? Fan go bhfeicfidh tú. Tá an domhan ag féachaint orainne. Tá an domhan ag féachaint orainn. Cá bhfuil muid anseo? Cá Cá Facebook. Fan bhfeiceann. Bhuel caithfidh tusa páirt a ghlacadh an bhliain seo chugainn. Thig leat rang a dhéanamh go maith. You know, thig leat taifead a dhéanamh de rang. Sin cad a thig leat a dhéanamh. Mar rinneadh sin aréir, daoine i Canada. Thig leat rang a dhéanamh go maith. You know, thig leat taifead a dhéanamh de rang. Sin cad a thig leat a dhéanamh. Mar rinneadh sin aréir, daoine i Canada. Thig leat rang a dhéanamh go maith. Tá sé ait a bheith ag éisteacht le do ghuth féin. Ah, cad a gharla tú? Ná bí Níl muid ach ag spiocadh asat, man an Dé. Sin muid. Sin mar atá. Sorry, Jesus, tá comhrá seo thar a bheith leathan ag caint faoi teaghlaigh, teaghlaigh, what do you call it, Sasan, teaghlach rígach. Teaghlach rígach na Sasan, na Sasana, Sasana. Sin mar atá, fan go bhfeicfidh muid, tiocfaidh mé ar téarma. Níl sí ag téarma. Aye. Cinnte go bhfuil rud inteacht ann. Rachaidh mé chuig teanglann sin an seancheann, meas tú? Bhfuil an seanfhoclóir agat anseo sa teach ar aon nós? Ná ná téigh chun é a lú ar German Shepherd. Cad é Shepherd? ARD, nach ea? Aye. Bhfuil aon rud ann? No, no matches found. One true. Alsika? Aye, bhí mise ag iarraidh, yeah, tá sin ann alright, but bhí mise ag lorg, bhí mé ag iarraidh just faoin madadh, you know. So, agus shíl mise i gcónaí, you know, níor thuig mé nuair a bhí mé leaid óg cad chuige gur chuir na, na Meiriceánaigh um, German Shepherd ar, ar an Alsatian. Ní go dtí iad gur thuig mé tar éis sin. Just mar gheall ar an cogadh domhanda. But thar ó thaobh na Gaeilge, bhí tionchar ó thaobh, sílim go raibh duine nó dhó, ar a laghad duine amháin, fear mór Gearmánach a rinne a lán taighde ar an tSean-Ghaeilge agus, you know, obair den scoth. Seans b'fhéidir sin, b'fhéidir go raibh Cian Ó Meidhir nó duine mar sin agus duine duine acadúla ón Ghearmáin agus tugadh aitheantas dó in Éirinn anseo mar gheall ar a chuid oibre. But nuair a, either nuair a thosaigh an cogadh nó díreach roimh an chogadh, bhí an ghráin chomh sin idir na Sasanaigh agus an Ghearmáin gur bhain siad an gradam ó mo dhuine. Tá mise ag déanamh críochnaithe faoi sin. Nach bhfuil go leor eolas agamsa faoi rudaí seafóideacha, nach bhfuil? Bheadh mise go maith i dtráth na gceist oíche éigin. Cosúil le leabhar. Sin é, yeah. Díreach rud éigin eile. Seans go bhfeidhm, seans go mbeidh fanacht ar ndóigh. Yes, sin an craic, yeah? No, bhí mé chun a rá. Bain feidhm as an ríomhaire sin, más maith leat cuardach a dhéanamh. Ó, aye, well, thig liom mé triail a bhaint as ar an tríú rud seo go maith. Bhfuil aon rud ann faoi fear? Sin mar atá. Aye. An raibh an an raibh sin Conradh na Gaeilge a bhí ag comhrá aréir i Monaghan? Cad é faoi? Conradh na Gaeilge. Cad faoi? An grúpa féin. Aye. Á siúl aréir, aye. Bhuel, grúpa cuid againn do Conradh na Gaeilge i Monaghan, just beirt a bhí againn arís. Mé féin agus leaid Fergal Mac Traynor. So Fergal thar a bheith spéisiúil, rinne sé máistreacht, bhí sé mar innealtóir sílim agus then rinne sé, thosaigh sé ag obair leis an Ghaeilge, Cumann na bhFiann saghas cosúil le Ógras nó rud mar sin de. Agus then tar éis sin chuaigh sé ar ais chun máistreacht a dhéanamh sa phleanáil teanga. Agus anois tá sé ag plé le, tá sé ag plé le, ó, cad tá sé ag plé le? Pleanáil teanga, Coiste Phleanáil Teanga Chloich Cheann Fhaola, sé sin Fál Carrach, Gort an Choirce, Machaire Rabhartaigh, Yeah. Do you know? Cad é faoi an oifigeach forbartha atá agaibhse i Muineachán anois? An raibh seisean, bhain sé leis an chomhrá? Cé sin? Nach bhfuair sibh oifigeach forbartha? Aye, tá sé ar tí, níl muid, níl sé foilsithe, níl sé fógartha againn go poiblí go fóill. But yeah, beidh, so just bí ag amharc ar an spás seo gach duine, ba mhaith linn rud mór a dhéanamh as, so tá muid ag fanacht ar, muid ag fanacht ar an seic, teacht uair, má thagann sé, beidh le feiceáil. Tá sé muid just ag amharc ar seo, um, seo Wikipedia, but um, Cad é faoi Keane O'Meara, fear mór, rinne sé ollmhór oibre. Yeah, seisean, rinne sé an-taighde ar filíocht, seanfhilíocht na hÉireann agus bhí sé tugtha do rudaí sin, you know, Sean-Ghaeilge. But ag tús an Chéad Chogadh Domhanda, bhog sé go dtí na Stáit Aontaithe agus bhí sé mar léachtóir i Ollscoil Columbia agus áiteanna éagsúla. But i 1914, bhí, thug sé óráid do dhream de Chlann na nGael, sin poblachtánaigh, Clann na nGael, but Clann na nGael a chuir siad air, a bhí i Long Island agus san óráid sin bhí sé thar a bheith ar son son na Gearmánach sa chogadh agus mar gheall air sin baineadh é ón rolla de na na saoránaigh nó na daoine, na fir saor, na fir saor de Bhaile Átha Cliath, de Chorcaí agus bhí saghas, bhí sé mar ollamh onórach i Celtic i Learpholl agus baineadh sin ó chomh maith agus then d'éirigh sé as é féin mar, mar saghas duine i mbun an School of Irish Learning nó cibé rud, scoil ar an thing agus mar, mar eagarthóir ar an iris Ériu. So sin é. Saineolaí a bhí i gceist aige? Saineolaí? Sea. So bhí sé, bhí fadhbanna ann, do you know? Cinnte. So. So sin mar a bhí sé. Bhí sé thar a bheith spéisiúil. Mm. Sin an-oibre. Sin thar a bheith, yeah. So, so, you know, tá's agat an ghráin, an teannas a bhí ann ag an am. An dóigh a Sin mar a bhí. Sin. Yeah. Thug mé faoi deara go bhfuil, Beidh an tseachtain seo chugainn, an Aoine, an an tá an clár faisnéise sin faoi na Murray agus Nan. Ó, an bhfuil sin ar TG4 nó? No, tá siad chun é a thaispeáint go poiblí sa halla i halla pobail i Áth Ghaoth ansin, in Áth Ghaoth. Ó, ní raibh fhios agam. Níor thuig mé sin. Agus sílim go bhfuil siad, beidh siad le feiceáil mar chuid de Féile Scannán Chluain Eois. Ah. So sin mar atá. An ndearna Declan Moran an scannán, an ea? Yeah, bhí bhí píosa san bhí píosa sa Northern Standard inniu faoi sin. Yeah, but beidh sé ar beidh sé mar chuid de yeah, beidh sé mar chuid de beidh sé mar chuid de an dráma sin. Sin tús nua, bhfuil éinne tar éis a rá is maith? Aye, sin é Sinéad Ní Mhearnóg ag amharc orm. Agus sin bean atá tusa ag casadh le ó thaobh Glór na nGael. Glór na nGael, yeah, cinnte. Aye. Ba mhaith léi bualadh linn am inteacht. Huh? Ba mhaith léi bualadh linn am inteacht, b'fhéidir roimh an Nollaig, níl fhios agam, but. Ná bí cinnte ar chaint, nuair atá tú ag caint léi, a rá léi cé chomh maith is atá Seán Ó Murchú. Cé chomh iontach is atá sé. Huh? Aye, cinnte. Bhuel níl ach an fhírinne atá á rá agat mar fhírinne, like, you know. You know, so beidh le feiceáil. Sin é, má tá tú amuigh ansin. D'fhan sise agus a pháirtí, a páirtí, a buachaill, mo theachsa, bhí siad ag bainis. Ó, Muineachán? Aye. Agus bhí mise breá sásta, bhí mé luí i mo chodladh ag 4 a chlog ar maidin agus cha raibh siad in ann teacht fáil isteach sa teach agus d'iarr orm éirí agus scrios sé mo chodladh sin agus cha raibh mé in ann 4 a chlog ar maidin, eh? Yeah. 4 a chlog ar maidin. Sorry, teacht isteach ó bhainis ag an am sin. Raibh tú féin ag an bhainis céanna? Cha raibh mise ag an bhainis, ní raibh mise ag an bhainis, ní thugann duine ar bith. Mar dúirt mo dhaid, I'd sooner be summoned to court than faigh cuireadh dul chuig an bhainis. Bhuel, tá sin maith go leor, má tá tú bainte nó gaolta díreach leis an té atá. Leis an duine. Aye, but here. Aye, but bhí barraíocht ann. Ceart ag athair. Bhí mé ag caint le cara de dú ansin cúpla lá ó shin agus tá bainis acu ar an Aoine agus then tá bainis acu ag an ar an Satharn. Ah, fucking shit. Agus dúirt siad ní thig leo éalú ó cheann ar bith dóibh. Samhlaigh é sin. Here agus fiú amháin más duine saibhir thú nó duine ar bocht tú, cosnaíonn sé a lán airgid. Rinne mé liosta le chéile de na bainiseanna go bhfuil go bhfuil daoine fós ag fanacht ar bhronntanas uaim. So chaith mé. Jesus, chuir go mé néal ort. Ag magadh atá mé. So uh, yeah. Chips. Yeah, he had punt ar a laghad. Sin mar bhíonn sé. Yeah. Céad uachtar, céad ó Guardian. No, bhí siad mar sin thart ar 3 bliana anois. Tá athrú mór ar an scéal. Fiú amháin ar an mbancanna. Dia duit a Chathail. Cár dhúirt Just dála an scéil, an domhan, domhan, gach duine ar sa domhan atá ag amharc ar Chomhrá 16 faoi láthair, tá mé i nguthán anseo le le Cathal Dearg, Cathal Ó Murchú i mBaile Átha Cliath, so más rud é, so más má tá rud ar bith ar eolas ar mhaith libh eolas ar bith faoi Karl Marx nó aon rud mar sin de cuir ceist ar Chathal. Cad é an scéal? Tá mise, tá muid, no, tá muid ar Chomhrá 16 anseo, tá muid ag suí anseo ag ár. So cá bhfuil cónaí ortsa? Aye, well, yeah. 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 Well, má tá sé, má tá tú in ann sin a dhéanamh. Eh, agus cá cá bhfuil tusa amárach, Cathal? Cá bhfuil tú amárach? Ah, braon beag eile. Yeah. Aye, tá maith, bheadh tú in ann bualadh isteach am eicínt amárach, bheadh sé iontach. Um, so, but, Right. Lean nós ag caint. Uh, well, níl a fhios agam, beidh mé, ní bheidh mé, beidh mé thíos ansin, uh, beidh mé i mBaile Átha Cliath thart fá 5 a chlog, 6 a chlog an tráthnóna seo. Yeah, well, chuir mé scairt ort agus buailfidh mé leat. An t-aon áit i Leamhcán atá ar eolas agamsa ná an óstán, Óstán Spa. But sure, look, cuirfidh mé, cuirfidh mé glaoch ort nuair atá sin níos déanaí, sin ceart go leor. Iontach maith. Tá sé cad? Meicsiceánach, ah, is cuma liomsa, yeah, ní mhiste liom. Ah, iontach maith, fair play duit, maith thú. Ok, a mhic. Ádh mór, slán anois, slán, ok, ádh mór, slán anois, slán, slán. Gach duine sin Cathal Ó Murchú, tá mé ag fanacht leis anocht i Leamhcán. Tá mé ag dul síos, tá rudaí agam do, tá traenáil na mac léinn ag dul ar aghaidh ag, sé sin traenáil do na cumainn Ghaelaí i mBaile Átha Cliath agus tá cuid seastán againn agus bhí siad agamsa, bhí muid i Stormont cúpla lá ó shin. So tá mé iad a fhágáil istigh leo agus then dul amach ag Cathal. Agus then chomh maith leis sin tá mé, oíche amárach tá mé, tá mise ag cuidiú leis an, dúirt mé leat, ag cuidiú le sé a chlog go dtí a 8 a chlog ar maidin. Yeah. Más féidir linn daoine a fháil chun é a dhéanamh then ciallaíonn sin ní chaithfimid bheith ansin. B'fhéidir agus gheobhaidh mé tá mé chun triail a bhaint as codladh a fháil i rith an lae. Mar sin de. But beidh sin níos deacra. Beidh sin níos deacra, all right. Aye. So beidh le feiceáil ansin cad é mar tá sé. Ok, tú a bheith i mBaile Átha Cliath i gceann cúpla uair a chloig, eh? Yeah. Fuck. Ní stopaimse riamh. Agus tá léacht, an léacht sin i gcuimhne Jean Cosgrove ar siúl anocht in Errigannon. Aye, d'fhág mé, tá fógra amuigh ansin, tá sé fágtha amach sa halla ansin duit. Agus tá siúlóid ag dul ar aghaidh acu ar an Domhnach. No, an Domhnach. Aye, Domhnach. Ar Domhnach. So, like, you know, níl, níl sé éasca chor ar bith. Tá mé róghnoitheach. Well. Caithfimid, huh? Yeah. Ah, leath i ndiaidh 7. Yeah, tá sé just, beidh sin an léacht sin ag dul ar aghaidh anocht, leath? Aye, leath i ndiaidh 7, aye. Agus an siúlóid Pearse Colum. Yeah, b'aoibhinn liom bheith ar ais in am, but ní go. Bhuel, ní dóigh liom go dtig liom ar aon nós, níl a fhios agam. Cé bhí a lán leis an léacht a dhéanamh? Matt Carthy. Ah, Matt, yeah. Ah, bheadh, ar son muintir Mhic Giolla Choisle. Bheadh sé deas bheith, you know. What's the the marks kind of like the Aifreann ar siúl oíche amárach, leath i ndiaidh a sé. Ah, sin Aifreann ar son. Vigil. Ah, yeah. Vigil nó Aifreann chomh maith. Aye, Vigil, Vigil amháin atá ann, yeah. Tá barraíocht le rudaí le dhul chuig, an bhfuil? Ní bhíonn tú ag obair, bhí tusa mar saghas ag obair, cén Gaeilge ar plaster, could you? Aye, cosúil leis an focal Béarla, plasterer. Plasterer? Aye. Agus is fada an lá go raibh tú ag plé leis sin. An é gur ghortaigh tú é nó just d'imigh an, thit an margadh amach, thit an margadh uilig? Bhuel, thit an margadh agus ní fiú faic dul amach ag obair. Is obair chrua é agus bhí na mílte taisme agam thar na blianta agus cnámh briste, droim briste, cosa briste, aye. Mo dhroim, aye. Ghortaigh mé. Agus tú i linn na hoibre? Ó, aye, aye. Bhris mé mo dhroim i dhá, dhá áit. Ó, thart fá 89 nó rud éigin sin, aye. Right. 89. Sorry. But barraíocht. Barraíocht oibre i gceist agus eh, beagán airgid a fháil. Sin ní fiú faic. Ná ní fiú é. Dála an scéil, má chasann tú le Sinéad Ní Mhairneog, ná luaigh aon rud faoi Dalradian léi. B'fhéidir go bhfeicfidh tú anseo. Tá sé sin rud atá is saghas comhlacht mianadóireachta atá thuas i i Míntir Luinnigh, you know, is fearr ansin agus tá siad ag lorg cead le tochailt rud nílim cinnte bheith ór nó rud éigin ach tá Sinéad thar a bheith díograiseach ar son, bhuel, i gcoinne an an rud seo gur mhaith leo a dhéanamh. Agus fáthanna maithe aici, dar ndóigh. Is cuma liom, b'fhéidir 10 mbliana ó shin nó bhí siad ag tochailt in nGoirt, Goirtín, Contae Thír Eoghain. An raibh? Ah, but sílim go raibh siad ag Is ar éirigh leo Gort sin? Déanamh scrúdú fán ór. Right. Agus bhí siad ag dul ar aghaidh thart fán am céanna is a bhí siad ag tógáil an bóthar, an príomhbhóthar sin ó Dhún Geanainn go dtí Ballygawley. Right. You know, mar páirt den M1. N'fheadar. So bhí siad ag, bhí na leoraithe ag dul ó Ghoirtín go dtí an áit sin le líonadh isteach páirt den bhóthar, an chabhán sa bhóthar. Bhí sé smaointiú a Pháid, chomh maith, ní amháin go bhfuil tú you know, mar mar rúnaí ar ar Tús Nua agus páirteach um, you know, obviously tú mar cheann de na daoine a bhunaigh an Ghaelscoil agus an Naíscoil. Ach um, tá tú páirteach leis an tá tú ar, ar choiste cist, an Ciste Infheistíochta, sé sin, b'fhéidir nach bhfuil fhios ag mórán daoine faoi seo an Ciste Infheistíochta ach um, cad é a tharla, cén dóigh tar éis Comhaontú Chill Réamonn, Cill Réamonn, Cill Réamonn, you know, chuala sibh b'fhéidir faoi Good Friday Agreement, Comhaontú Bhéal Feirste nó Comhaontú Aoine an Chéasta, ach tar éis sin, an darna ceann, bhí Comhaontú Chill Réamonn agus mar chuid de sin fuair ceann de na ceannairí, Gearóid Mac Ádhaimh ó Shinn Féin, fuair sé geallúint de chiste infheistíochta de dhá shórt ábhar. Ceann amháin dóibh siúd maidir le cuidiú le le craoladh, rudaí a chraoladh ar an teilifís so cloiseann tú anois you know tá you know neart rudaí tá déanta tá comhlachtaí beaga ó thuaidh agus tá siad in ann cur isteach ar ar an chiste sin. But an darna ciste ná an ciste infheistíochta but cén sórt infheistíochta atá i gceist a Pháid? Bhuel, aon rud bainte leis an Ghaeilge sa Tuaisceart, chan an Deisceart ar an drochuair, but tá a lán forbairtí ag dul ar aghaidh faoi láthair, go háirithe, bhuel, na So tá tú ag caint faoi foirgnimh seachas, nuair a dúirt tú infheistíocht, ní hé gur chumsa cur isteach fá choinne maoiniú do ranganna nó aon rud sin, no, no. Ranganna, no. Oh, saghas, saghas, ok, infheistíocht saghas crua, saghas, Yeah, well, ranganna, áit fá choinne ranga maith go leor daoine fásta. Oh, aye, go mbeadh, go mbeadh áit ann, right, ok, so foirgneamh tá ann. Aye, foirgneamh nó club fiú amháin, but chan fá choinne a leithéid de naíscoil nó bunscoil. Tá go maith, alright, so ní ní thig leis bheith nasctha leis an naíscoil. Fearr dá mbeadh an rud nó cibé foirgneamh a mbeadh gnó ann de shaghas éigin agus é in ann maireachtáil sa saol, you know, é féin, like, airgead a shaothrú. Tá sé thar a bheith, tá sé tábhachtach agus aontaím, is mór, luaigh tú ansin faoin sé chontae, tá saghas, is mór an trua nach dtig leis, nach dtig leo airgead a chur ar an taobh eile den, like, tá 's agam go hoifigiúil go bhfuil an Ghaeilge in áit níos fearr ó dheas ó thaobh tacaíocht stáit ach amantaí bíonn tú ag amharc air sin, níl sé chomh Tá sin ag titim anois, tá an rialtas No, i mo cheantar féin i Muineachán, ba aoibhinn linn. Sílim go bhfuil spás ansin anois do do rud ar nós Gaeláras nó Cultúrlann. Gaeláras, you know. Sin rud. Tá go mbeadh an áit mar sin ann, beidh spreagfaidh sé an Ghaeilge sa cheantar fosta. Sé, sé. Agus go fadtéarmach ar go fadtéarmach an bheadh spéis agat rud mar sin a fheiceáil i gContae Fhear Manach? Á, gan amhras, cinnte, fiú amháin Lios na Sceiche. Tá fhios agam gur baile i bhfad níos mó Inis Ceithleann but beidh i bhfad níos mó tacaíocht. Sílim go bhfuil an infrastructure daonna ansin thart fán cheantar seo. Tá, sin sin an scéal is dóigh liom. Agus cé nach mbeadh an Gaelscoil nó an Naíscoil go hoifigiúil páirteach, thig leo leas a bhaint as an áit, you know. B'fhéidir, yeah. Thig leo. But fiú amháin dá mbeadh áit, you know, ceardlann, ceardlann fáinne, b'fhéidir ceol, Aye. Ranganna, ranganna damhsa. Bhuel sílim go bhfuil sé, mar sin, go bhfuil sé tábhachtach leanstan leis an saghas oíche chultúir sin agus rudaí éagsúla eile chun an scéal a scaipeadh. You know, go mbeadh muid in ann díriú air sin agus am eicínt as seo amach. Now tuigim nach, nach, ní, ní hé go dtugann an Ciste Infheistíochta an t-airgead uilig daoibh. Aye, no, bhuel, Cé mhéad de? B'fhéidir Má tá an t-airgead, gheobhaidh tú idir 70% nó 75% den airgead. Den chuid is mó a bhfuil tú chun teacht as an gcuid eile den airgead. Bhuel, tá dreamanna eile ann, like a leithéid de, bhuel, faoin tuath, a leithéid de Lag, Derg, SIF, tá craobh, nó tá dreamanna eile ann agus gheobhaidh tú cuid airgid uafa fosta. Aye, aye. Tuigim sin. But taobh an sé, tá a lán rudaí i gceist, like caithfidh tú plean mór a bheith agat, you know. Aye. An t-obair i gceist. Agus, yeah, beidh le feiceáil. Agus ó thaobh cad tá feicthe agat i gceantracha eile, Tugann sé dóchas duit, yeah. Fiú amháin an sean stáisiún dóiteáin sin in Ard Mhacha, tá sin fós, Cairde Teo. Yeah, tá an áit acu agus na pleananna acu cé nach bhfuil rud ar bith eile déanta go fóill. Yeah, sin é. Bhuel, sin amháin ranganna acu san áit sin, ranganna ceoil, ranganna Gaeilge. Bhí mise sa cheann i gCromghlinn chun Ionad tacaíochta, ionad teaghlaigh. Ionad teaghlaigh. Ionad teaghlaigh Ghleann Darach a chuireann siad air. Aye. So bhí mise istigh ansin, alright. Sin sin in aice leis an bhunscoil. Sea, sin áit, sin bhfuil tábhacht i gceist leis an talamh céanna. Thart go comhoibriú i gceist. But feiceann tú rudaí nua, chonaic mé an ceann nua sin ar chuidigh sibhse leis an ceann sin in Iarthar Bhéal Feirste, Glór na Móna, Gael Ionad Whatever, Mhic Gill nó rud mar sin de, yeah. So tú ag imeacht, bhuel. No, no, bhí mé agat. Hi Seán! Cé mar atá tú? Go maith, tú féin? Ah, ag streachailt liom, tá muid anseo, mise anseo ag Contae Fhear Manach. Dia dhuit. Hi, conas tá tú? Páid, rúnaí de Tús Nua, Craobh Chonradh na Gaeilge. Ó, iontach, iontach ar fad. Hi, Síomha. Guthán. Ah. Yeah, iontach, go raibh maith agat as ucht an obair sin a dhéanamh dúinn, Seán. Just lig dream síos muid ag an nóiméad deireanach ach tá ag éirí go maith linn go dtí sin, go dtí seo inniu ar aon nós. Tá an chuid eile den lá lán, it's just beidh an oíche suimiúil anocht. Agus cad é an scéal faoi a sé a chlog, Síomha? Bhí bhí dream, bhí duine éigin eile le bheith ann? Ní dóigh liom go bhfuil aon duine againn ansin go fóill, an bhfuil? No, tá sé fós folamh so. Ah. So má tá suim agaibh páirt a ghlacadh arís ag a sé a chlog. Bhuel, beidh mise ar an bhóthar, caithfidh mise dul thíos leis na, na seastáin, so. Agus cé tá istigh anocht? Cá bhfuil, cé tá ag díriú ar anocht? Tá mise ar dualgas anocht so beidh mé ag déanamh obair leis na mic léinn sa chlub go dtí a haon a chlog ar maidin and then tá Paddy Ó Tiarnaigh chun é a dhéanamh ó a haon go dtí na trí and then ceapaim go bhfuil duine éigin againn sa Fhrainc ó na trí go dtí a cúig and then tá bearna ann ó a cúig go dtí a hocht so beidh orm duine éigin a aimsiú. Ach ceapaim go bhfuil cara agam i Meiriceá a bheadh suim aige é a dhéanamh liom so fiú má tá comhrá agamsa leis an lad sin i Meiriceá ag a cúig. Right, tá go maith, tá go maith, tá go maith. Beidh sé suimiúil ar aon nós. Beidh le feiceáil, yeah, well, má tá mé beo, déanfaidh mé mo dhícheall teagmháil a dhéanamh leat. Oh yeah, bheadh sin iontach actually, yeah, just abair liom má tá tú ag éisteacht riamh i rith na hoíche. Amárach ó sé go dtí a hocht, tá mé an-amhrasach faoi. Sé go dtí a Tá tusa ar dualgas ó sé go dtí a hocht. Yeah, So sé tráthnóna go dtí 8 a chlog ar maidin an maidin dár gcionn, an ea? Yeah, yeah. Ah, sin éasca. Ah, sin éasca. Tá mé chun an cuireadh seo a sheoladh chuig an chéad scoil eile ar aon nós, so I don't know if you Meánscoil Theampall Carraige? Teampall Carraige? Yeah, hold on, déarfaidh mé leat anois, hold on. Um, right, so sin an seoladh an cuireadh, oh god, cén bhfuil mé? Mm. Um, Síomha is muintir s'aici ó Chúige Uladh, well, Muineachán, Inis Caoin. Ah, Inis Caoin? Yeah. Yeah, is as Inis Caoin do m'athair. Maith thú, Jesus. Um, so tá an scoil seo na Clocha Liath, Cill Mhantáin. Ba aoibhinn léi teacht ar cuairt go Contae Fhear Manach. Ní raibh sí riamh i Contae Fhear Manach. Hi, cén Hi, Eve, conas atá tú? Maith, tú féin? Iontach, ní féidir tú a fheiceáil go fóill, I take it you'll be Hang on, fan sec. Iontach. Sé go Oh yeah, hi. Oh hi, hi! Iontach, fáilte romhaibh. Meánscoil Theampall Carraige. Hi, Dia dhaoibh, a chairde. So tá beirt againn ansin. Cá bhfuil sibh faoi láthair, Seán? Contae Fhear Manach. Tá sibhse in Fhear Manach agus tá muid literally dul go Contae Chill Mhantáin. So beidh mé ag labhairt leat ar ball, Seán, go raibh míle maith agat. Slán go fóill, slán. Deas labhairt leat. Ok, Eve, ar aghaidh chugaibhse ansin. So, ar dtús, sular fhágaim sibh, an féidir libh gach duine bailiú os comhair an camera so is féidir liom grianghraf a ghlacadh díbh? Yeah, is féidir, so lads, just tagaigí isteach. Ná bígí Tá siad an-chúthal. Yeah. Ok. Grianghraf, photo a thógáil. Yeah. So, haon, dó, trí, scread, comhrá. Ah, tá an lad sin ag suí síos, cá bhfuil sé? Tá sé ina bhfolach. Joe, bhfuil tú... No, ok, níl sé ag iarraidh. Ok, haon, dó, trí, comhrá! Comhrá! Iontach! Here, fágfaidh mé fút anois é ar feadh uair a chloig, Eve, agus beidh mé ag labhairt leat ansin ag a trí a chlog. Ok, slán slán. Iontach! Bainigí taitneamh as! Slán, go raibh maith agaibh! Alright, so just anois tá sé fúibhse so suígí síos, maith sibh. Ok, so beidh daoine eile ag féachaint, so tá sé ar an idirlíon, tá sé ar YouTube. Ok, an an bhfaca sibh cúpla cá bhí an Dé Céadaoin? One sec, ok, Dé Céadaoin, thaispeáin mé an fís dhaoibh ó Mr O'Brien. Yeah, ón anuraidh? An cuimhin libh? So ag labhairt as Gaeilge, ok, na ceisteanna. Conas atá tú? Ana mhaith, maith sibh. Conas atá tú? Cén aois thú? Cén aois thú? As Gaeilge! Tá sibh ag labhairt as Gaeilge, cad tá cearr? Tá mé 13 bliana d'aois. Beo! Ar an idirlíon! Is sí an cailín a eagraíonn. Tá cead deoch uisce a ól, an-mhaith. Rory, maith fear. Tá tú an-mhaith. No, níl tú 12 bhliain d'aois. Cén aois thú? 1, 2, 3, 4. 4, 3, 3 bliana d'aois, an-mhaith ar fad. Agus céard a ith tú don dinnéar? So d'ith mise pasta. D'ith mise Ispíní, an ea? Ispíní agus Dia dhaoibh, seo linn, suígí síos. Ok, tá an live stream ar siúl anois, so muid beo ar an idirlíon. Ok, anois, díreach, so we're beo ar an idirlíon, so caithfidh sibh bheith ag labhairt as Gaeilge. So faigh cathaoir. Hey, Joe! As Gaeilge. Right. So tá neart suíochán, so just tagaigí isteach, suígí síos. Right. Uh, yeah, cúpla ceann, just faigh cúpla ceann eile ó Sheomra Gavin. Tá Miss Ní Chuaig imithe chun 2 shuíochán eile, or suíochán amháin eile a fháil, so just suigh síos b'fhéidir don Juliette. So here, suigh síos. Alright, okay, tá Miss Ní Chuaig, téigh le chuig Miss Ní Chuaig sa seomra eile, chuaigh sí chun cathaoir a fháil. Okay, so, caithfidh sibh bheith in, okay, caithfidh sibh Gaeilge a labhairt, right, tá sibh, tá muid beo ar líne anois, okay, beo, dtuigeann sibh? Live? Ar an idirlíon, okay, díreach anois, okay, so, féach, oh, okay, so tá muid ar an idirlíon, um, okay, go raibh maith agaibh, so caithfidh sibh Gaeilge a labhairt, okay, just ar feadh uaire, ag labhairt as Gaeilge, ceart go leor? Tuigeann sibh? Yeah, tá sé mínithe agam, so sin ready to go. Okay, now, fan sin. Um, okay, so b'fhéidir Abby agus Tadhg agus Dylan just brú síos Yeah, okay, gach duine eile just ionas go mbeadh dóthain spáis ann. So John, má fear Bruno, yeah. Just brú siar, siar seo tuile agus suas and up here. Yeah. So ag labhairt. Tá muid beo ar an idirlíon. Thóg sí grianghraf dúinn. Thóg sí grianghraf? Yeah. She's like, oh, we're gonna Yeah, seachas Joe. She's like, oh, tá leaid amháin eile. I was like, yeah, níl sé ag iarraidh. Bhí sé bhí quality fine. Yeah, well, dúirt sí go raibh, yeah. So. Agus tá cluichí ann freisin, so dúirt mé leo an tá leaid amháin ar Anuraidh bhí baile Dia duit, tá muid beo ar líne fan sec. Ó, go raibh maith. Ok, tá muid ar fad ag comhrá as Gaeilge. Gach duine. Ar na scéalta. Max, tá cead, má fear deir as Gaeilge. So conas tá sibhse? So bheith sé acu mé thú fada. Ní fhaca mé thú le fada. Tuigeann tusa Jack? Yeah, Jack, tuigeann tusa? Joe! Caithfidh tú fanacht go dtiocfaidh Max ar ais. Níl! Ashley, ba cheart do spéide ar feadh naoi lá, naoi lá. Maya. Agus faigheann tú slot, faigheann tú slot. Tar éis cúpla nóiméad bhí an leadán air. Ar bhlais an hockey? Tá an rud seo Tá na rudaí seo agam. So is maith liom an club just díreach don rud seo. Climbing like batteries. No, ní arna cur ar an crucial week of long time. So roinnt rudaí as an Ghaeilge tá sé bunaithe ar ar dírithe ar an bunscoil. Yeah, tá. Hang on, fall likewise. On a watch on my car. Jack, mate. Is that yours? Hey, mate. Sorry. How do you have cattle or sheep? Féile sé. Is liom leat. Is féin. Leis, leis. Mr. Cook. How are you doing? Jesus. I thought you were texting. Ó sin Ceann sin ceann seo. Agus an bhfaightheá Scrabble. Sé ar an gcófra. Okay, now, just ná suí díreach in aice os comhair an ríomhaire. So, brú, Olivia, Olivia, isteach, brú. Siar chéile sin, yeah, maith sibh. Olivia. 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 Dia dhuit! Tá muid beo ar líne. Erin O'Connor? Erin? Congratulations. Oh, so, éistigí anois. So, fuair Erin an tríú háit sa chomórtas cócaireachta. Sa tríú háit. Cé a bhuaigh é? Eh, bhuaigh Molly Redmond agus Ava Madden. Agus sa dara háit ansin Ella Carafa. Thank you. No, it's fun. You here? What you do? Leir do scaoilge, Jack. Tá tú bás anois. Fuair tú bás mar tá tú Tá do anam Tá do anam as seo. Ní maith liom an scéal. Is fuath liom an scéal. Mar tá an scéal uafásach. No, níl mé Yeah, tá mé Tá trigger in the in the No, dúirt tú dúirt tú. Okay, Ceart. Mar ní maith liom thú. Mar tá tú píosa Slán. So mo rang just fan anseo, okay, agus nuair a thagann go raibh maith agat. Duine ó mo rang an féidir cabhair a thabhairt chuig an Monopoly a chur ar ais arís sa bhosca? Fáilte Max, no, Joe, Max agus Joe, fan anseo, fan anseo. Shh, shh, shh. Okay, just caithfidh sibh fanacht go dtí go dtagann an rang eile. Okay? Alright then. Is seo daoibh tá muid live beo ar an idirlíon, so caithfidh sibh Gaeilge a labhairt. Okay? So Gaeilge, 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 tá muid beo ar an idirlíon. Alright, okay, an rang eile, sin sin ar dhéanamh. Is ainm dom. So beo ar an idirlíon. Suígí síos áit éigin caithfidh sibh Gaeilge a labhairt, ceart go leor? Mar tá muid beo, is féidir féachaint ansin, tá muid beo ar an idirlíon. Okay. An idirlíon. Are we on camera now? Yeah, tá as Gaeilge, Owen. Céard a dúirt mé? No, no, níl mé ag pleidhcíocht. Má labhraíonn tú Béarla, gheobhaidh tú coinneáil siar. Okay, so as Gaeilge, maith fear. Alright? So as Gaeilge, Ethan, tá muid beo ar an idirlíon. Okay, so suigh síos áit éigin, maith sibh. Okay, Dia dhuit, as Gaeilge, tá muid beo ar an idirlíon. Okay, tá muid beo ar an idirlíon, tá as Gaeilge, ceart go leor. James. Yeah, tomorrow. As Gaeilge, tá muid beo ar an idirlíon. Tá mé go maith. Ana, maith sibh. Okay, so just iarraidh go nach siar that. Sure, yeah. Is féidir. As Gaeilge Jacob tá muid beo ar an idirlíon. Okay, so má fear as Gaeilge lads beo ar an idirlíon. Beo ar an idirlíon. Okay. Beo ar an idirlíon. As Gaeilge, as Gaeilge, as Gaeilge, beo ar an idirlíon. Okay, so Jacob. Féach, tá muid beo! Abair hello! Abair hi! Not far. Ciúin ag labhairt as Gaeilge mar sin. Seo é. Stopaigí. Rinne mé Monopoly. Tá mé réidh. Tá mé réidh. Tá mé réidh. Cá bhfuil m'airgead? Dia duit, Callum. Dia duit. Dia duit. No, no, tá camera sin. As Gaeilge leat. Dia duit, Juan. Dia duit, a Mham. Dia duit! It's not iad. When you get the green ones, it's It's not iad an Oh my god, did he go? Oh, Neil, Neil, Neil. Beidh an cailín san oifig, Síofa, ag cur glao ar ais orainn i gceann sec, b'fhéidir anois. Bhfuil sí anseo? Dia dhuit. Is Oh, hello! Conas tá sibh? Go maith, tú féin? Obair, hello! An ceann sin. Dia dhuit. Ar bhain sibh sult as an gcomhrá? Yeah, tá muid, bhíomar ag labhairt as Gaeilge agus anois tá muid ag imirt Monopoly. Just táim táim chun an dream eile a thabhairt isteach agus ansin is féidir le. Alright, okay, go raibh maith. Okay. Sin tá muid críochnaithe. Anois. Evie? Sea, tá mé anseo, an bhfuil tú in ann mé a fheiceáil? Níl, go fóill. Bhfuil tú in ann mé a fheiceáil anois? Níl go fóill. Bhfuil an camera múchta agat? Tá webcam agam anseo agus tá sé ar siúl agus tá sé os tá mé in ann gach duine eile a fheiceáil, an scoil eile a fheiceáil agus tá mé in ann tú féin a fheiceáil. Céard é? Níl. Déan iarracht brú ar an icon sin ag barr an ag barr an scáileáin. An camera agus múch é agus cuir ar ais ar siúl é. Fan nóiméad anois. Fan ort. Tá mé ag brú, no, tá an camera ar siúl, tá an mic ar siúl. Hi there, Síomha anseo. Just chun a rá le Aoibhinn, má tá an webcam ar oscailt aici aon áit eile, ní oibreoidh sé ar Google Hangout. So má tá an webcam ar oscailt i aip eile agat ar an ríomhaire, ní oibreoidh sé. Anois. So mhúch mé. Ní fheicim thú go fóill. Cén ceann? Ní mé ná aon rud. Ceapaim go bhfuil rud éigin ag teacht. Yeah, tá sé ag déanamh iarrachta. An rud ná nuair a mhúchaim an níl aon rud eile ar oscailt leis an webcam ach tá an webcam ag obair, nuair a théim isteach go dtí an webcam tá sé ag obair ach níl sé ceangailte leis an Google Hangout. An dtuigeann tú mé? Yeah, ar an raibh ort cead a thabhairt don camera, like an raibh ort click allow do ar an Google Hangout chun eh, a nascadh leis an gcamera? Ní raibh. Um, B'fhéidir má fhágann tú an, an comhrá agus má, má sheolann muid cuireadh eile chugat, b'fhéidir go n-oibreoidh sin chéad uair eile, I know go bhfuil sé sin Yeah, an baineadh muid triail as sin. Okay, go breá. Okay. Ar an deir muid leo gur féidir leo imeacht, yeah. Féidir liomsa agus tusa tá. Ok, go raibh míle maith agaibh Meánscoil Theampall Carraige. Bhí sibh iontach ar fad, go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith, slán! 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 Slán Slán! Go raibh maith agaibh. Slán! Ok, ar mhaith leatsa cuireadh eile a sheoladh chuig um, Pobalscoil na Gaillimhe ansin? Yeah. Conas mar a bhíonn liom? Uh, go hálainn, just an iomarca bia, tá mé saghas i food coma anseo. Cá raibh sibh? Chuaigh mé go dtí an Orchard i gCill Droichid. No fairness. Cad a dúirt Louise? Tá sé go hálainn taom an-chuid. Yeah, tá sé fab, nach bhfuil? Bhí frittata agam. Huh? Bhí frittata agam. Right. Ó, níl sé ag obair arís. Ní go fóill. Fan nóiméad. Tá sé sin suimiúil. Ó, no, sin ceann eile, yeah. Má théann tú isteach go dtí na socruithe ar Maith sibh! Ok, so sular thosaíonn muid, an féidir libh ar fad bailiú isteach le chéile agus gheobhaidh mé grianghraf díbh ar fad san grúpa sin? So an féidir le gach duine teacht anseo? So Julia agus Rhys tar anseo agus tá siad chun grianghraf a ghlacadh, grianghraf. Ionga gáire. Sea, ach ní. Yeah, no, tá mé ábalta sibh a fheiceáil, tá sibh tá, tá sibh tá, ná bí buartha, sibh fós anseo. Ok, haon, dó, trí, comhrá. Haon, dó, trí, comhrá! Go hálainn, iontach. Ok, so fágfaidh mé fúibh anois é, beidh muid ag labhairt libh ag a ceathair a chlog, ok? Ag a ceathair a chlog. Go n-éirí libh agus bainigí sult as, lads. Go raibh míle maith agat. Slán, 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 slán. Anois, cailíní, comhrá mar sin, cé atá ag cur na ceisteanna? Laura ar dtús? Inis dom faoi fút féin. Laura is ainm dom agus Ní Bhreacain an sloinne atá orm. Tá mé 17 bliana d'aois. Rugadh mé ar an 4ú ar den lá Aibreáin. Aibreán, ana mhaith. Aibreán 1999. Ana mhaith. Is duine leisciúil, ciontach agus néata mé. So tá tú leisciúil. Tusa, leisciúil. Tá. Tá, an bhfuil? Déanann tú an-chuid oibre ar scoil, tá tú an-díograiseach ar scoil, sa rang, nach bhfuil? Níl tú leisciúil ar scoil, tá tú leisciúil sa bhaile, an bhfuil? Ceart go leor, tá sé ag obair, sea, go raibh míle maith agat. Anois, slán, ceart go leor. Anois, cuir ceist ar, b'fhéidir má chuireann duine éigin ceist ar Amanda, ansin. Inis dom faoi féin. Fút féin. Is mise Amanda. Amanda Ní Chatháin an sloinne atá orm. Ana mhaith. Rugadh mé ar an aonú lá is fiche de Feabhra 1999. Ana mhaith. Tá mé 17 bliain d'aois. Tá mo súile gorm. Tá gruaig fionn orm. Tá mé i mo chónaí i mBaile an Chomair. I mBaile an Chomair. Tá mo bhéal lán le brioscaí ansin, ní raibh mé in ann caint, bhí mo bhéal lán ansin. Inis dom Amanda faoi Bhéal Átha an Chomair. Cén sórt áit é? Cén sórt áit, an bhfuil mórán áit, an áit mór é nó an bhfuil sé beag? Tá sé beag. Tá sé beag, ceart go leor, an-mhaith, iontach. Is féidir ceist a chur ar Ciara ansin, tá sí ag fanacht ar cheist. Inis dom fút féin. Ciara is ainm dom. Tá mé 17 bliana d'aois. Rugadh mé ar an dara lá de Feabhra An-mhaith. 1999. Tá mé i mo chónaí san Airmheán. Tá gruaig dubh orm agus tá súile gorma agam. An-mhaith, maith, maith thú, iontach. An féidir libh caint b'fhéidir faoin scoil? So taispeánfaidh mé pictiúr den scoil anseo. So seo an seomra ranga agus taobh amuigh, taobh amuigh den fhuinneog, céard atá taobh amuigh den fhuinneog? So sin Rebecca agus Cherise agus tá Rhys agus Julie ansin ag an bun agus is cúpla, is cúpla iad Rhys agus Julia, sea. Agus taobh amach den, taobh amuigh den, gabh mo leithscéal? Yeah, tá an fós sa bhaile. Ó sea, so tá an bus taobh amuigh. Chuir daoine glaoch orm agus dúirt sé níl orm dul isteach go dtí a hocht and then chuir ceann de na cailíní eile glaoch orm dúirt sí liom nach bhfuil orm dul isteach go dtí a 10. Ceart go leor. Anois, leanaigí oraibh, so tá sí ag caint le duine éigin eile. An-mhaith. B'fhéidir má déanann sibh cur síos ar an scoil agus na háiseanna atá sa scoil. So inis dom faoin scoil. Laura, an bhfuil tusa ag caint ansin? Is scoil measctha agus nua-aimseartha. Measctha, nach bhfuil? Tá buachaillí agus cailíní. An-mhaith. Agus nua-aimseartha. Miss Finnegan is ainm don phríomhoide agus Miss Scully is ainm don leas-phríomhoide. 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 Tá níos mó ná Tá níos mó ná. 40 múinteoirí. So tá cé mhéad? 50 múinteoir? Thart ar 50 nó 40 múinteoir sa scoil, nach bhfuil? An-mhaith. Cén sórt ábhar a dhéanann tú, Laura? Déanaim Gaeilge, Béarla, Mata, Fraincis, Bitheolaíocht. Bitheolaíocht, an-mhaith. Gnó. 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 Agus céard é an t-ábhar is fearr leat? Is t-ábhar an t-ábhar is fearr liom Béarla. Ná Béarla. Béarla. Ceart go leor, go maith. Cén fáth? Mar úsáidim gach lá. Úsáideann tú é gach lá, an-mhaith. Agus conas tá an múinteoir Béarla? An bhfuil an múinteoir Béarla go maith? Tá sé cairdiúil. Tá sé cairdiúil, an-mhaith ar fad, iontach. Agus céard faoi na háiseanna, Ciara? Cén sórt áiseanna atá? Tá an t-ádh linn sa scoil seo, nach bhfuil, mar tá sé go hálainn agus nua-aimseartha. So, Inis dúinn faoi na háiseanna atá sa scoil. Tá páirc sacair, cúirt leadóige, cúirt cispheil, páirc imeartha, gym agus halla spóirt mór. An-mhaith ar fad. Tá halla spóirt mór, nach bhfuil? Aon áiseanna eile, Amanda? An t-ionad cluanaí. An t-ionad cluanaí anseo, nach bhfuil? Rang Cúirt. Balla. Dreapadóireachta nach bhfuil an-mhaith. Agus an bhfuil an gym go deas anseo? Tá gym iontach againn anseo, nach bhfuil? Tá, agus nua-aimseartha, an-mhaith ar fad. Iontach. Agus Ciara, déan cur síos ort féin anois agus do theaghlach. Inis dom fút féin agus do theaghlach. So. Tá ceathrar i mo theaghlach. I do theaghlach, an-mhaith. Agus cad is ainm do do dheartháir? Scott is ainm do mo dheartháir. An-mhaith ar fad. Agus an peata é Scott? An peata é? Peata. Tá sé millte sa bhaile, an bhfuil? Tá, an-mhaith. Anois, céard faoi caitheamh aimsire, cailíní? Cén sórt caitheamh aimsire atá agaibh? So Amanda, is féidir leatsa an ceist a chur ar Laura. Cén sórt caitheamh aimsire atá agat? Atá agat. Is breá liom a bheith ag féachaint ar an teilifís agus is breá liom a bheith ag léamh. An-mhaith. Is maith liom dul go dtí an pictiúrlann ach anois is arís. Anois is arís, mar tá tú ag staidéar go dian, nach bhfuil? Don Ardteist. Tá a lán staidéar. Tá a lán staidéar le déanamh. An-mhaith. Go maith. Céard fútsa, Ciara? Cén sórt caitheamh aimsire atá agat? Cad a bhíonn tú ag déanamh i Dance Zone? Is aoibhinn liom a bheith ag damhsa. An-mhaith. Téim go dtí Dance Zone anseo san Airmheán gach seachtaine. Déanaim gach saghas damhsa ann ó hip hop go ballet. An-mhaith. Agus an dtaispeánfaidh tú damhsa dúinn inniu? An féidir leat damhsa don cheamara inniu? Níl! Damhsa beag! Níl! Níor mhaith leat aon damhsa a dhéanamh? Is mór an trua é sin. Ceart go leor, bogfaimid ar aghaidh. Iontach. Bhuel tá beirt nua againn anseo so táimid chun slán a rá le Laura agus Ciara agus Amanda. So abair slán leis an gceamara, slán libh. Agus anois tá Rebecca agus Cherise. Brostaigí oraibh. Sin é. Táimid ag fanacht ar beirt eile, tá siad neirbhíseach os comhair ceamara. Bhfuil an-mhaith ar fad. Dia dhuit Rebecca. Dia dhuit. Agus Dia dhuit Cherise. Conas atá sibh? Go hiontach. Agus tú féin Cherise, conas atá tú? Tá tú go hálainn, tá tú go hiontach ar fad, an bhfuil? An bhfuil ocras ort, Rebecca? An bhfuil ocras ort? Ar mhaith leat briosca? Ar mhaith leat briosca? Tá tú ceart go leor, an bhfuil? Tú cinnte? An bhfuil tú cinnte? Tá, ceart go leor, an-mhaith. So, cuir ceisteanna ar a chéile ansin. So, Cherise, is féidir leatsa tosú ansin. Go maith. Inis dom, tá sí, ó, tá náire uirthi os comhair ceamara. So, Rebecca, cad is, uh, inis dom fút féin, cén aois thú? Tá mé 17 bliana d'aois. An-mhaith, go maith. Agus inis dom fút féin agus do theaghlach. Ok. Tá sé ceart go leor, go maith, ceart go leor. Ok. Cad is ainm do do dheartháir? Uh, Do dheartháir. Cad is ainm do do dheartháir? Sea. Tá beirt deartháir agam. An-mhaith ar fad, iontach. Cé mhéad deirfiúracha atá agat? Tá beirt deirfiúracha agam. An-mhaith ar fad. Agus inis dom faoin scoil. Céard iad na hábhair a dhéanann tú ar scoil? Ábhair scoile? Déanann tú Gaeilge? Yeah. Gaeilge. An maith leat Gaeilge? Cén fáth? Tá sé Tá sé go hiontach. An bhfuil sé deacair? Tá. Tá sé deacair? Nó an bhfuil sé éasca? Níl sé deacair. Agus conas atá an múinteoir? Tá an múinteoir go maith. An bhfuil an múinteoir go maith? Go maith. An bhfuil an múinteoir go deas? Go deas. An-mhaith ar fad. Iontach. Ceart go leor. Cherise, déan cur síos ort féin. Inis dom fút féin. Cherise is ainm dom. Tá mé 16 bliana d'aois. Rugadh mé ar 30ú lá Bealtaine 2000. Tá mé i mo chónaí san Fhear Bán. An-mhaith. Gruaig bhog orm agus tá mo súile glas. An-mhaith. Agus taispeáin dom d'ingne ansin. Taispeáin dom d'ingne. Taispeáin don camera. Siad go hálainn, nach bhfuil? Agus cé a rinne d'ingne álainn duit? Ingne. Ndearna tú iad san Fhear Bán? An ndearna tusa iad? Ndearna tusa? D'ingne féin. Tá siad go hálainn. An-deas. Go maith. Lean ort. An bhfuil aon chaitheamh aimsire agat, Cherise? Tá mé ag damhsa gach Aoine. Bíonn tú ag damhsa gach Aoine, an-mhaith. Ag Danceone le le Ciara. An-mhaith ar fad. Agus cén fáth gur maith leat an caitheamh aimsire sin? Cén fáth? An bhfuil sé taitneamhach? An bhfuil sé leadránach? Níl. An bhfuil sé suimiúil? Tá. Tá sé suimiúil. An bhfuil a lán cairde agat i Danceone? Sea. Tá. A lán cairde agam i Danceone. An-mhaith ar fad. Aon rud eile ansin gur mhaith leat a rá? Céard ba mhaith leat a dhéanamh sa todhchaí nuair a chríochnaíonn tú ar scoil? Ba mhaith liom bheith duine aighnis go maith. Ar mhaith leat a bheith i d'altra, an ea? Altra. Nuair a chríochnaíonn tú an an Ardteistiméireacht, nuair atá tú críochnaithe san ollscoil, ar mhaith leat a bheith i d'fheighlí leanbh? Nach ea? Sea, an-mhaith ar fad. Agus inis dom, cá bhfuil tú i do chónaí, Cherise? Tá mé i mo chónaí san Fhear Bán. An-mhaith. Agus cén sórt, an maith leatsa an Fear Bán? Is maith liom. Cén fáth? Bhfuil a lán cairde? Áiseanna go mór. Tá go leor áiseanna, an bhfuil? Cén sórt áiseanna anois atá san Fhear Bán, Cherise? Cén sórt áiseanna? Siopa éadaí. An-mhaith, tá siopa éadaí iontach anseo. Gruagaire. An-mhaith. Séipéal. An-mhaith. Páirc. Tá páirc, tá páirc spraoi, nach bhfuil, i gcomhair na páistí. Agus tá gym, an-mhaith, tá an gym go maith. Tá sé go hiontach. Céard faoi, an bhfuil aon teach tábhairne san Fhear Bán, teach tábhairne i gcomhair ól anseo san Fhear Bán, cé mhéad atá ann? Tá Supermacs, nach bhfuil? Agus tá Patchy, Pizza, an-mhaith ar fad. An maith leat pizza? Is aoibhinn liom pizza. Is aoibhinn liomsa pizza chomh maith. Ceart go leor. An-mhaith. Iontach. Rhys agus Julia, abair slán anois. Abair slán! Slán libh. An-mhaith. Maith sibh. Tá 5 nóiméad fágtha againn. Agus ansin beidh an dara bliain ag teacht isteach. Dia daoibh, conas atá sibh? Tá mé ceart go leor. An-mhaith. Rhys, an bhfuil muid in ann tú, b'fhéidir má suíonn tú, ah, no, is féidir suí ansin, suí ansin, sea. Ach bog an bord suas ansin. Maith thú. Iontach. Aon scéal, Rhys? Níl. Níl aon scéal agat? Ar tharla aon rud suimiúil sa scoil inniu? Níor tharla. Níor tharla aon rud. Níor tharla. An-mhaith. Julia, conas atá tú? An-mhaith. Ar mhaith leat briosca? Níor mhaith. Ar mhaith leat briosca? Níl ocras ort. Ceart go leor, an-mhaith. Tá mé stiúgtha leis an ocras mar sin beidh beidh ceann eile agam anseo, ceapaim. Briosca eile. Go raibh míle maith agat. Anois, lean ar comhrá ansin. Inis dom fút féin. Rhys Baldwin is ainm dom. An-mhaith. Tá mé 17 bliana d'aois. Tá mé i mo chónaí i Lios Beag. An-mhaith. Tá sé suite i mbruachbhaile. Tá súile donna orm agus gruaig rua orm. Julia, an maith leat gruaig Rhys? Tá sé go hálainn, nach bhfuil? Is maith liom. Tá sé, tá gruaig agus tá gruaig álainn ort chomh maith, chomh maith. Inis dom fút féin, Julia. Julia Ní Ríordáin is ainm dom. An-mhaith. Tá mé 17 bliana d'aois. Tá mé i mo chónaí san Airmheán. Iontach. Tá gruaig donn agus rua orm. Tá gruaig donn agus rua ort, tá sé go hálainn. Agus tá mo súile gorm. An-mhaith. Agus cén sórt caitheamh aimsire atá agat, Julia? Cad a dhéanann tú mar chaitheamh Is aimsire? aoibhinn liom a bheith ag léamh An-mhaith. leabhar fantaisíochta. Fantaisíochta, an-mhaith ar fad. Agus aon rud eile? Aon chaitheamh aimsire eile, cad a dhéanann tú sa seomra ealaíne? Tá. An maith leat a bheith ag tarraingt pictiúr? Is maith liom a bheith ag tarraingt. An-mhaith ar fad. Agus cad iad na hábhair eile a dhéanann tú ar scoil? Ábhair eile? Gaeilge? An maith leat Gaeilge? Is maith liom Gaeilge. Ceart go leor, an-mhaith. Ach tá sé? Is breá liom Béarla. Béarla, ceart go leor. So sin é an t-ábhar is is fearr leat. Cén fáth? Tá sé éasca. Tá sé éasca, an-mhaith ar fad. Agus is maith liom a bheith ag scríobh. Is maith leat a bheith ag scríobh. Rhys, inis dom faoi do chaitheamh aimsire. Cén sórt caitheamh aimsire atá agat? Is maith liom a bheith ag imirt cluichí ríomhaire. An-mhaith. Agus ag féachaint an teilifís. Ó, an-mhaith. Agus cén sórt clár teilifíse a thaitníonn leat? Taitníonn liom clár fantaisíochta. An-mhaith. Cosúil le cén sórt clár? Game of Thrones. Game of Thrones, sea. Agus tá sé an-fhoréigneach, nach bhfuil? Bíonn go leor fuil agus daoine ag cur fola agus marbh, sea, daoine ag ag marú daoine eile. Ach tá sé an-mhaith, nach bhfuil? Tá sé an-chorraitheach. Tá sé. Iontach. Agus céard faoi cluichí ríomhaire? An maith leat cluichí ríomhaire? Skyrim is cluiche ríomhaire is fearr liom. Sea, an-mhaith. Tá sé faoi domhan Domhan. Excuse me, can Keane and Sophie Luna please come to reception? Miotaseolaíochta, nach ea? Sea, miotaseolaíochta. Agus an bhfuil an cluiche deacair? Uaireanta. Uaireanta bíonn sé deacair. Ach tá sé níos fearr má tá sé beagáinín deacair. Céard faoi GTA? An maith leat GTA? Is maith liom GTA. Ceart go leor. Tá sé sin an-fhoréigneach chomh maith, nach bhfuil? Sea. Tá a lán foréigin i GTA chomh maith. An maith leatsa cluichí ríomhaire? Is fuath liomsa cluichí ríomhaire. Tá siad an-leadránach. Ní maith liom iad. Níl mé go maith ag cluichí ríomhaire. Tá mé uafásach ag cluichí ríomhaire. Ceart go leor, an-mhaith. Agus aon ábhar eile a thaitníonn leat? Céard faoi mata? An maith leat mata? Is fuath liom mata. Cén fáth? Tá sé deacair. Tá sé an-deacair, nach bhfuil? Sea, ceapaim go bhfuil mata an-deacair chomh maith. Iontach. Céard fútsa, Rhys? Aon ábhar eile a thaitníonn leat? Is aoibhinn liom Gaeilge. Gaeilge, an-mhaith! Woohoo! Gaeilge, sea, ceart go leor. Anois, táimid chun slán a rá le Julia agus Rhys. Slán, slán libh agus táimid chun fáilte a chur roimh an dara bliain, tá siad chun teacht isteach agus tá an séú bliain chun cabhrú liom, leo, iad a chur ina áiteanna. Ceart go leor? Iontach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10. 10. No, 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 10, 10, 10 isteach. 10. Maith agaibh, maith sibh, bhí sibh iontach, ceart go leor. Sea. So táimid chun, ó is maith liom é, chuir Cherise é seo ar a fón ansin, is aoibhinn léi an Ghaeilge agus tá an-fheabhas tar éis teacht uirthi. Maith thú, Cherise. Táimid chun fáilte a chur roimh an darna bliain sin. So um, is féidir libhse fanacht ansin, suí ansin, suí ansin, sea, agus Cherise agus Rebecca, suí ansin agus abair leo teacht isteach, tar isteach, sea. Cherise. No, we have to talk about this. Can I ask you? Jenny, as Gaeilge anois tá sibh ag cleachtadh tá sibh ar líne ansin ceart go leor. Sea, ceart go leor anois. So, tosaí as Gaeilge, cá bhfuil tú ag tosú? So, conas atá tú? Diabhal scéal. An-mhaith. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. Anois, os ard anois mar níl muid in ann iad a chloisteáil. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, Eolaíocht, Creideamh, OSSP, OSPS, Staidéar Nua, Oidhreacht agus. Is maith liom adhmadóireacht mar tá sé suimiúil. Ní maith liom Fraincis mar tá sé leadránach. Tosaíonn ranganna ar a 9, críochnaíonn ranganna ar a 4 agus ar 4 tar éis 1 ar an gcéad Tá halla spóirt, ionad cruinnithe, halla boxála, páirc cispheil, beár, páirc leithreas, seomra ríomhaire agus oifig i mo scoil. Is maith liom Ní maith Iontach Lauren agus Ian ag cleachtadh ansin, maith sibh. An-mhaith ar fad. Agus compordach, an-mhaith. So tá teach teolaí agus compordach, an-mhaith. Cén sórt áiseanna atá sa cheantar, Seán? Tá a lán áiseanna sa cheantar. Tá teach tábhairne, oifig an phoist, páirc peile, halla na n-imfhálú, séipéal agus bunscoil. An-mhaith ar fad. Agus aon rud eile anois, cén sórt caitheamh aimsire atá agat ansin? Is aoibhinn liom bheith ag imirt spóirt. An-mhaith. Iontach, maith sibh, abair slán. Slán leis an, Seán, slán mór leis an gceamara. Slán, an-mhaith, ceart go leor. Anois, amach libh agus Jenny, beidh beirt eile teacht isteach. Anois, Dima agus Luke, abair Dia dhuit, Dia dhuit agus Dima, abair Dia dhuit leis an gceamara. An-mhaith. Anois, maith sibh. An-mhaith ar fad. Baile Dia ort, baile ort. Dima is ainm dom. Tá gruaig dhonn agus ghearr orm. Tá ceathrar i mo theach. Is duine spórtúil mé. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. Is aoibhinn liom ag imirt rugbaí. Aoibhinn liom ag imirt badminton. Badminton, cá imríonn tú badminton? Cá bhfuil sé ar siúl? Sa halla. Sa halla anseo san Aerbán. An-mhaith ar fad, iontach. Is breá liom spórt. Céard é an spórt is fearr leat, Dima? Ag imirt rugbaí. Ag imirt rugbaí. Bhfuil tú go maith ag rugbaí? Agus cispheil. Agus cispheil. Agus peil. Agus peil. Céard faoi sacar? Ní maith. Ní maith leat sacar. Is fuath liom sacar. Is maith liom ag féachaint. Ag féachaint ar sacar, sea. Ní maith liom sacar, ní maith liom a bheith ag imirt sacar, ní maith liom a bheith ag féachaint ar sacar, tá sé an-leadránach, nach bhfuil? Tá sé leadránach, an-mhaith ar fad, iontach. An ceol is fearr liom rapcheol. An scannán is fearr liom Toy Story. An clár teilifíse is fearr liom Walking Dead. An spórt is fearr liom rugbaí, Lean Liverpool, imirt peil le mo chairde gach lá. Tá mé i mo chónaí san Aerbhán. Tá ina cónaí san Aerbhán freisin. Tá mé i mo chónaí Is maith liom Is maith liom Mata, Fraincis, Béarla, Gaeilge agus ceol. Anois tá muid ar líne agus tá na buachaillí ag cleachtadh agus fuair siad briosca Anois abair slán leis an gceamara. Slán. Slán, maith sibh agus tá sibh chun seasamh suas agus amach libh agus Dima agus beirt eile. Follow you Katie Moore. Is aoibhinn liom a bheith ag imirt spóirt. An ceol is fearr liom ná ceol Seinnim an giotár. Is amhránaí mé. An An ceoltóir is fearr liom ná Snoop Dogg. Is maith Snoop Dogg, an maith leat Snoop Dogg? Who's mé Snoop Dogg? Is maith liomsa Snoop Dogg. Is aoibhinn liom Snoop Dogg. Cad é an t-amhrán is fearr leat? Rapcheol. Rapcheol, ceart go leor. An-mhaith. An maith leatsa rapcheol? Ní maith leat. Céard faoi ceol traidisiúnta? Tá sé ceart go leor. An seinneann tú aon cheol? Ní sheinneann tú aon cheol. An-mhaith ar fad. Lean ar aghaidh, maith sibh. Job iontach. An scannán is fearr liom ná 22 Jump Street. Chonaic mé 22 Jump Street sa phictiúrlann. Chuaigh mé le mo chairde Calum. Cheannaigh mé arán reoite agus uachtar reoite. An clár teilifíse is fearr liom ná The Walking Dead. Tá sé sin an-scanrúil. Is maith liom é. Ach is maith leat é. Tá sé an-scanrúil. Nach bhfuil eagla ort? Ní bhíonn eagla ort. Céard fútsa, Katie, an maith leat an scannán sin? An clár teilifíse sin? Tá sé suimiúil. Tá sé suimiúil agus níl sé leadránach. Tá sé corraitheach, an bhfuil? Tá sé an-mhaith. Maith sibh. An spórt is fearr liom ná rugbaí. An foireann is fearr liom ná Man United. An an peileadóir is fearr liom ná Pogba. An tiománaí is fearr liom ná Joe Cannon. An t-imreoir rugbaí is fearr liom ná Sean O'Brien. Leanaim Éire. Imrím rugbaí le mo chairde gach ré. Déan cur síos ar do chaitheamh aimsire. Ar chlár Katie agus Luke, abair. Slán! Slán leis an gceamara. Slán. Agus beirt eile istigh. Anois, abair, abair Dia dhuit leis an gceamara. Tá sibh ar an gceamara. Conas atá tú Mark? Bhfuil tú go maith? An-mhaith, tá tú go maith, iontach, sea, ceart go leor, tóg go bog é anois. Conas atá tú? Tá mé go maith. Tá mé ar mhuin na mara. Inis dom faoi féin agus do theaghlach. Fionn Mac Aindriú is ainm dom. Tá gruaig fhionn ghearr Oisín agus Fiachra is ainm ar mo dheartháir agus Michaela is ainm do dheirfiúr. Edel is ainm ar mo mháthair agus Michael is ainm do m'athair. Tá mé i lár na tíre. Tá seisear daoine i mo theaghlach. Tá mé 14 bliana d'aois. Is duine ceolmhar, cairdiúil agus díograiseach mé. Agus tusa? Seonaidh is ainm dom. Tá gruaig donn agus deatach. Seán is ainm do mo dheartháir. Lauren is ainm do mo dheirfiúr. Fiona is ainm do mo mháthair. Colin is ainm do mo mháthair. d'athair, an ea? An-mhaith ar fad, iontach. Agus cé mhéad duine atá i do theaghlach? Cé mhéad? An-mhaith ar fad. Agus an maith leatsa ceol? An maith leat ceol? Is maith liom. Cén sórt ceoil a thaitníonn leat? Cén sórt ceoil? An maith leat rac-cheol? Is maith liom. An maith leat popcheol? Tá sé ceart go. Tá sé ceart. An maith leatsa popcheol? Is breá liom. An-mhaith. Céard é an banna ceoil is fearr leat? Is breá liom OneRepublic. An-mhaith ar fad. Agus an raibh tú riamh ag ceolchoirm? Ceolchoirm? Níl. Ní raibh tú riamh ag ceolchoirm. An raibh tusa ag ceolchoirm, Mark? Ceolchoirm. Aon cheol mar sin. An seinneann tú aon uirlis cheoil? Seinnim na drumaí, an-mhaith ar fad. Agus an maith leat na drumaí? Is aoibhinn liom na drumaí. Na drumaí. Taispeáin don cheamara conas a seinneann tú na drumaí. Taispeáin dóibh ansin. Ansin. Drumaí, an-mhaith ar fad, iontach. Agus an seinneann tusa aon cheol? Seinnim mé guitar. An guitar, an-mhaith. Agus cén sórt ceoil a sheinneann tú ar an guitar? Seinnim mé gach saghas. Gach saghas ceoil, an-mhaith. Sinéad, anois, abair slán leis an gceamara. Slán. Iontach. An chéad ghrúpa eile, Paul agus Mark. Maith sibh agus féach, Mark, tá greamán ansin. Chun é a chur i do cheann. Cuir ansin é. An-mhaith. Agus ceann eile ansin, maith. Anois, abair Dia dhuit leis an gceamara. Dia dhuit. An-mhaith. Anois, lean ar aghaidh. Dea-scéal. Dea-scéal, níl aon scéal agat. An-mhaith. Paul Ó Cochlain is ainm dom. Tá gruaig dubh agus díreach orm. Tá Mary agus Claire is ainm do mo dheirfiúr. Tá seisear i mo theaghlach. Tá mé 13 bliana d'aois. Is duine an-an-seirbhíseach, ciúin agus cliste mé. Inis dom fút féin agus do theaghlach. Mark is ainm dom. Tá gruaig donn agus gearr orm. Tá Lorna is ainm do mo dheirfiúr. Is mise óige. Tá ceathrar i mo theaghlach. Tá mé 14 bliana d'aois. Is duine spórtúil mé. Déan cur síos ar do scoil. Tá mé ag freastal ar Pobalscoil na Gaillimhe. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, Eolaíocht, Creideamh, OSSSP, OSPS, Ceol agus Miotalóireachta. Is maith liom Eolaíocht mar tá sé éasca. Bhfuil tú caint tú féin ar Paul? Ní maith liom Creideamh mar tá an múinteoir crosta. Cé atá crosta? Cén múinteoir atá crosta? Tá creideamh múinteoir crosta. An múinteoir creidimh tá sí crosta? Well, níl sí crosta. Tá tú ag magadh, an bhfuil? Tá sé crosta gabh mo leithscéal. Ceart go an-mhaith. Tosaíonn ranganna ar a naoi, críochnaíonn ranganna ar a ceathair. Déan cur síos ar do scoil. Tá mé ag freastal scoil ar Tá mé ag freastal ar Pobalscoil na Gaillimhe. An maith leat Pobalscoil na Gaillimhe? Taispeáin don ceamara ansin an rud an suaitheantas. Seas suas, seas suas, féach agus Mark, féach ar do gheansaí. Pobalscoil na Gaillimhe, sea, Pobalscoil na Gaillimhe. An maith leat Pobalscoil na Gaillimhe? Is breá liom Pobalscoil na Gaillimhe. An-mhaith ar fad, iontach. Ceart go leor, leanaigí oraibh, maith sibh. Déanfaidh mé Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, OSSP, OSPS, Adhmadaíocht agus Miotalóireachta. Is maith liom Béarla mar tá sé éasca, ní maith liom Gaeilge mar tá sé leadránach. Mark! Dúirt Mark go raibh Gaeilge leadránach. Ní chreidim é. Tá sé leadránach, an bhfuil? An bhfuil sé deacair? Tá sé beagáinín deacair. Tá sé beagáinín deacair, an bhfuil? An bhfuil sé deacair? Agus an maith leat Béarla? Maith leat Fraincis? Ní maith leat Fraincis. An maith leat spórt? Is maith liom spórt, an-mhaith ar fad. Ceart go leor. Anois, an chéad ghrúpa eile, abair slán. Slán. Slán leis an gceamara, slán leat. Agus an chéad ghrúpa eile, maith sibh. Agus ar ais arís. Slán, An-mhaith. Anois, abair Dia dhuit leis an gceamara. Dia dhuit, an-mhaith. Anois, Cian. Conas mar atá tú. Cian Mac Aodháin is ainm dom. Tá gruaig donn agus gearr agus catach orm. Emma is ainm do mo dheirfiúr. Tá mé an duine is óige. Tá ceathrar i mo theaghlach. Tá mé 13 bliana d'aois. Is duine cainteach, cróga agus ceardúil mé. Déan cur síos ar fhocail. Anois, an bhfuil sibh fós ag labhairt Gaeilge ansin, an-mhaith? Iontach, maith sibh, Jenny. Tá mé i mo chónaí i Srath i County Tá mé i gcónaí i mBunreáis. Tá mo theach suite faoin tuath. Tá 12 i mo theach, seomra i mo theach. Tá lampa, cathaoir agus i mo sheomra suí. Tá leaba agus teilifís i mo sheomra leapa. Tá cith agus doirteal i mo sheomra codlata. Tá cistí Tá cistine agus cuisneoir i mo chistin. I do chistin, an-mhaith. Agus cén sórt, an maith leat an chistin? Is maith liom. Cén fáth? Céard atá sa chistin? Tá? Tá bia sa chistin, an-mhaith, nach bhfuil? Céard é an bia is fearr leat sa chistin? An bia is fearr liom pizza. Ná pizza, an-mhaith. Agus cé, céard atá againn san Fhear Bán, sa siopa san Fhear Bán? Tá? Apache? Pizza againn, nach bhfuil? An maith leatsa Apache pizza? Apache, pizza, an-mhaith ar fad, iontach. Os ard anois mar ní bheidh muid in ann aon duine a chloisteáil, ceart go leor? Maith. Maith sibh. Is aoibhinn liom mo theach mar tá sé fáinleach agus compordach. Déan cur suas ar do chaitheamh aimsire. Ceart go leor, Tá mé ceart go leor. Agus Ciara agus cabhair do Laura. An-mhaith, iontach. Anois Cian agus Lauren tá sibhse chun briseadh a thógáil. Suíonn tú suas ansin arís. Abair slán. Slán leis an gceamara, slán libh, iontach. An-mhaith. Anois. Anois, ar dtús, féach sa cheamara. Féach. Abair Dia dhuit. Niamh. Abair Dia dhuit. Niamh. Abair Dia dhuit leis an gceamara. An-mhaith ar fad agus Nicole. Dia dhuit. An-mhaith. Seo í Nicole agus seo í Niamh agus tá siad chun caint faoi fút féin agus an scoil agus caitheamh aimsire, nach bhfuil? An-mhaith. Cén chaoi a bhfuil tú? Tá mé go hiontach. Aon scéal? D'éirigh mé. Inis dom fút féin agus Tá cónaí faoi ghlas ainm Tá Ruth, Jonas, Paula agus Ciara orm. Dean, Dan agus Sean is ainm do mo dheartháir. Darren is ainm do mo mháthair. Mary is ainm do mo Is duine tá mé i lár an chlann. Tá sé Is suimiúil páistí ar ainm fad. Agus céard é an clár teilifíse is fearr leatsa? Seisear i mo theaghlach. Tá mé 13 bliana d'aois. Is duine spórtúil cainte agus cairdiúil mé. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, Geolaíocht, Creideamh, OSSP, OSPS, Stair Ghnó agus Tíos. An bhfuil sé suimiúil? Tá sé suimiúil, an-mhaith. Ní maith liom Fraincis Ach mar tá iontach. sé le Anois, an chéad cheann eile. Thosaigh na ranganna ar an 15 Nollaig ar 4 agus ar 4 tar éis a 1 ar agus Sé tógadh, tógadh bog é. Bog é. Tá seomra ranga, seomra ríomhaire, halla spóirt, leabharlann, leithreas, gym, tionad cluichí agus baile Tá Tá mé i cónaí i bPullach i gContae Uíbh Fhailí. Tá mé i cónaí i lár na 3. Tá mé i cónaí i Tá mo theach suite faoin tuath. Tá sé seomraí i mo theach. Tá tolg teilifíse agus pictiúirí i mo sheomra suí. Tá leapa agus doirteal i mo sheomra leapa. Tá leithreas agus cistine i mo sheomra codlata. Tá ríomhaire agus bord i mo sheomra i mo chistin. An bia is fearr liom ná chipí. Is aoibhinn liom mo theach mar tá sé spéisiúil agus spéisiúil. Tá siopa bia, siopa éadaí, oifig an phoist, páirc agus dán Scannán, cad é an scannán is fearr leat or? Is breá liom mo cheantar mar tá sé faoin agus síochánta. Síochánta. An maith leat d'áit cónaithe? Sea. Tá tusa i do chónaí i bPullach, nach bhfuil? Sea. Agus tá a lán, an bhfuil a lán áiteanna i bPullach nó an bhfuil sé ciúin? Níl. Níl sé. Tá sé ciúin, an bhfuil? An-mhaith ar fad, iontach. Anois, an chéad ghrúpa eile, an bhfaca sibhse thuas ansin arís? Abair slán leis an gceamara anois. Niamh. Slán mór, Niamh. Slán. Slán anois. An-mhaith. Shane agus Pádraig. Anois Pádraig, abair Dia dhuit leis an gceamara. Dia. Dia dhuit. An-mhaith agus Shane. Dia dhuit. An-mhaith, tar isteach. Maith, maith sibh. An-mhaith agus an chéad phíosa ansin. Conas atá tú, a Shane? Tá mé go maith, buíochas le Dia. Buíochas le Dia, iontach. Agus conas atá tú, Pádraig? Tá mé ceart go leor. Tá tú ceart go leor. An-mhaith. Gaeilge anois, maith sibh. Tá tú i mo scoil. An bhfuil Ó, ní maith liom scoil tá sé. Judo. Cad is ainm do Seán Ó Coineáin? Is ainm dom. An-mhaith. Tá gruaig donn agus gearr orm. orm. An-mhaith. Cén sórt súile atá agat, Shane? Sea, Gaeilge anois, sea. Sea, go maith. An-mhaith. Sea. Anois, caithfidh tú ceisteanna. Wayne is ainm dom mo dheartháir. Cad is ainm do do dheartháir? Cad is ainm do do dheartháir? Wayne. Wayne is ainm do mo do mo dheartháir. An bhfuil aon deartháireacha nó deirfiúracha agat, Pádraig? Aoife agus Kayla. Is ainm dóibh. An-mhaith. Ceart go leor agus iontach. Agus inis dom anois, déan cur síos ar do scoil. Cá bhfuil tú ag dul ar scoil? Tá mé ag freastal ar Rinneamar an ceann sin. Déan cur síos ar do scoil. An-mhaith. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. Agus cén sórt áiseanna, Shane, atá i bPobalscoil na Gaillimhe? Cén sórt áiseanna atá ann? Cén sórt seomraí? Tá. Cén sórt seomraí atá? An bhfuil cúirt cispheile? Tá cúirt cispheile, nach bhfuil, Pádraig? Tá cúirt cispheile? Tá gym. Tá an tIonad Cluanaí, an-mhaith. Tá balla dreapadóireachta, nach bhfuil, an-mhaith. Tá ceaintín againn, nach bhfuil? Céard iad na hábhair a dhéanann tusa? Cén sórt ábhair a dhéanann tusa? Cén sórt ábhair? Sea. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, Eolaíocht, Creideamh. Creideamh, an-mhaith. OSSP, SPS, Staidéar Gnó. Adhmadóireacht, Miotalóireacht agus agus fís. An-mhaith. Anois, stop leis, fágann sin é agus déan cleachtadh ansin. Jenny, Jenny, Jenny. Stop agus déan cleachtadh leis an bhfaoi. Fág an liathróid ag an an-mhaith. Is maith liom Béarla. Cén fáth? Mar suimiúil. Tá sé suimiúil, an-mhaith. An maith leat mata? An maith leat, is maith liom. Ó, is maith liom mata. An maith leatsa mata? Is maith liom mata. An bhfuil sé deacair? Tá sé? Tá sé suimiúil. An bhfuil sé deacair? Nó bhfuil sé éasca? Tá sé éasca éasca, an bhfuil? Éasca éasca, go maith. Cén sórt caitheamh aimsire atá agat, Seán? Cén sórt caitheamh aimsire? Cén sórt caitheamh aimsire atá agat? Caitheamh aimsire. An maith leat spórt? An maith leat spórt? Is. Is maith liom. Cén sórt spóirt? Iománaíocht. An-mhaith ar fad. An maith leat spórt, Pádraig? Spórt. Cén sórt spóirt? Is breá liom peil. Peil, an-mhaith. Agus. Is aoibhinn liom iascaireacht. Iascaireacht, an-mhaith, iontach. Agus an dtéann tú ag iascaireacht ag an deireadh seachtaine le do dhaid? Le d'athair, an-mhaith, iontach. Agus an bhfuair tú iasc mór riamh? Iasc mór millteach? Cén, cé chomh fada is a bhí an iasc a fuair tú ag iascaireacht? Cé chomh fada is raibh sé mór? Beag. Mór. Cé chomh Agus mór? beag. Mór agus beag. Agus an itheann tú an iasc? Ithim. Ithim. An-mhaith. Abair slán leis an gceamara, slán libh agus ar ais go dtí an tús arís. Agus Shane agus Pádraig. Slán anois. Bail ó Dhia ort. An clog céanna ortsa, aon scéal? Déanaim scéal. Diabhal. Déanaim é? Diabhal scéal. An-mhaith ar fad. Iontach. Déan cur síos ar do scoil. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. An-mhaith ar fad. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, Eolaíocht, Creideamh, OSSP, OS OSPS agus Staidéar Gnó. Is maith liom Is maith liom Staidéar Gnó mar tá sé suimiúil. Ní maith liom Gaeilge mar tá sé leadránach. Tosaíonn ranganna ar a 9 a chlog. Críochnaíonn ranganna ar a 4 agus ar ceathrú tar éis ar an gCéadaoin. Is maith liom ag críochnaithe ar ceathrú tar éis ar gCéadaoin mar tá sé go maith. Déan cur síos ar do scoil. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Creideamh, OSSP, Ealaín, Ainm agus Airgead. Is maith liom amadóir Ní maith liom Gaeilge Tosaíonn ranganna ar a 9 a chlog. Críochnaíonn ar 4 agus tar éis ar a 1. Inis dom faoi d'áit chónaithe. Tá mé i mo chónaí i i County na Gaillimhe. Tá mé i tá mé i mo chónaí i mbungaló. I mbungaló? Cé mhéad seomra atá i do theach, Jenny? Ceathair seomra. Tá ceithre seomra i do teach. An-mhaith. Tá teilifís agus dallóg. Dallóga. I mo sheomra suí. An-mhaith. Agus céard é an seomra is fearr leat? Is fearr liom seomra leapa. Cén fáth? Céard atá i do seomra leapa? Tá? Tá leaba agus coill i mo seomra. Agus an bhfuil sé go deas compordach? An bhfuil sé compordach? Agus an bhfuil sé te teolaí? Tá sé te teolaí, an bhfuil? Iontach, an-mhaith. Agus céard fútsa, Katie? Céard é an seomra is fearr leat i do theach? Is fearr liom mo chistin. Cén fáth? Mar tá bia i mo chistin. Agus cén sórt bia is fearr leat? Gach bia. Gach saghas bia? Brioscaí? An maith leat brioscaí? Is fearr liom brioscaí. Is aoibhinn liom brioscaí. An maith leat sicín? Is aoibhinn liom sicín. An maith leat cabáiste? Ní maith liom cabáiste. An maith leat cairéidí? Is fearr liom cairéidí. Is aoibhinn liom cairéidí. An-mhaith ar fad. An bhfuil sibhse ag abair, abair, Dia dhuit ansin, tá sibh ag iarraidh teacht isteach arís, maith sibh. Anois, an-mhaith. An bhfuil sibh ag iarraidh leanúint ar aghaidh? Tá nóiméad amháin fágtha agus ansin beidh an chéad ghrúpa eile. Maith sibh. Cén fáth, ar labhair sibh faoi caitheamh aimsire go fóill? Caitheamh aimsire? Cad an caitheamh aimsire? Déan cur síos ar do Déan cur chaitheamh. síos ar do Is aoibhinn liom a bheith ag imirt peil. Ag imirt peil, an-mhaith, iontach. Déan cur síos ar do chaitheamh aimsire. Is aoibhinn liom a bheith ag damhsa. Cad í an ceol is fearr leat? An ceol is fearr liom ná Ag imirt? Is fearr liom na popcheol freisin. Cad a cad a rinne tú ag an deireadh seachtaine? Thar anseo, tá Julia ag imeacht. Caithfidh sí dul abhaile. Abair slán leis an gceamara, Julia. Slán anois. Slán, Julia. Slán, Julia. Tá mála álainn aici ansin, nach bhfuil? Go maith. Iontach. Tá sibhse ag labhairt Gaeilge ansin. Tá cleachtadh. Tá sibh ag iarraidh dul arís. Is fearr liom Harry Potter. Now, anois, Beirt eile. Abair slán, Sinéad ceann eile, slán, ceart go leor maith sibh. Anois. An fear fad, cailíní, cailíní, fan ansin. Ó, fan isteach ansin, Jack, déan Anois. Inis dom fút féin agus do theaghlach. Tá 3 nóiméad fágtha ar scoil. Iontach. Tá 3 nóiméad. Buíochas le Dia. Shane. Buíochas le Dia. Tá tú saor. Sin sa bhaile. Dinnéar. Teilifís. Obair bhaile. Tá mé ag freastal ar Phobalscoil na Gaillimhe. Déanaim Gaeilge, Béarla, Fraincis, Mata, Stair, Tíreolaíocht, Creideamh, OSSP, OSPS, Staidéar Gnó, Ceol agus Chess. Is maith liom chess mar suimiúil. Tá ní maith liom Fraincis mar deacair. Tosaíonn ranganna ar a 9 a chlog, críochnaíonn ranganna ar a 4 agus an ceathrú tar éis a 1, ceathrú tar éis a 1 ar an Chéadaoin. Inis dom fút féin agus do theaghlach. Tá sé ceart go leor. Haigh, an imríonn sibh cluichí? Imríonn sibh cluichí. Cén sórt cluichí? An-mhaith. An-mhaith, dodgeball agus cispheil. An-mhaith. Céard faoi cluiche boird? Cluichí boird. Bhí tú cosúil le Guess Who nó Monopoly. An imríonn sibh na cluichí sin? Ní imríonn sibh na cluichí sin. Agus Twister. Maith leat Twister. Is maith liom Twister. Tá sé go maith. Tá sé an-spraíúil nach bhfuil? Tá sé go hiontach. Céard é an bia is fearr leatsa, Shane? An-mhaith ar fad. Anois, bogfaimid arís. Abair slán leis an gceamara, táimid chun Dia dhuit a rá le. Slán Cian agus Lauren. Slán Cian agus Lauren. Tá sé ar siúl. Dia dhuit. Oh no, tá sé ar siúl. Tá sé, sea, go raibh maith agat. Ceart go leor, go maith. Tá mé go hiontach. Diabhal. Diabhal scéal. Inis dom fút féin agus do theaghlach. Anois, ag teacht isteach, abair Dia dhuit cailíní leis. Dia dhuit. An-mhaith. Cad is ainm duit? Dara is ainm domsa. Dara, sin Dara. Táimid beagnach críochnaithe anois, Dara. Yeah, seo.